Stamm in diretta 'ncopp a Uà sta pure Peppone. Guagliù stamm 'ncopp a YouTube, zitti. Aggio fatto un esperimento. Stamm 'ncopp a YouTube, 'o giuro 'ncopp a Dio. T'o giuro. Peppe, Maro, Peppe è grandissimo. Mamma mia Peppe, su YouTube sei sbarcato, Peppe. Bannato, eh. No, ma stiamo qua, non ti preoccupare, bello, sta a posto, giù, eh. No, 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 fra poco ci fa dirette, eh. Ah, da fare diretta E non bene con lui. L'hanno invitato. Oh, ma amici, fuimo. Amici, mia, vabbè, scusa, cioè, viene a mangiare e poi... No, No, il 9 e mezza ci fa diretta fino a 10. Ah, e noi... Sta liberato, no, sta liberato, ci posso credere. Liberato. Guagliù, no, ci sta liberato. Cosa gira la telecamera? Ci sta liberato, guagliù, non ci posso pensare. Mi fanno piacere. Dici, dici. Ma invece qua soldi perché... No, da, eh. soldi, Non Ah. chiede sigaretta a Anzi, dammi una sigaretta. Parla un attimo con mia mamma perché la roba che sto Oh, chiudi quattro freschi. Passa a tua mamma, però la c'è luce, voglio che sennò... sennò... Fanno una cortesia. Chiudi pure su finestrella, ci Fanno una facci. cortesia. Ti fanno molto onesto. A me, quale ora? Ma io ci vediamo un attimo, comunque avvisate se... Ci vuole il sugo, metti la cintura. No, lui, se la dà aspetta. Io, tu, tu. No, non c'è no. Voglio, avvisate che siamo su YouTube, sul gruppo Telegram e gruppo abbonati, perché sennò rimaniamo 50 euro in Se vedono poco c'è, se no è la linea qua che non prende, ragazzi. Poi ci posso Sono con Fabrizio qua, se me ne ha mangiato, ti presento io, ti faccio parlare un attimo qui. Che sei impressionato, eh. Signora, buonasera. Oddio, ma perché ne parlare tu? No signora, non vi preoccupate, state serena, perché sta noi lo conosciamo oramai, sappiamo, siamo anche noi con dei personaggi molto così, insomma, particolari, quindi non vi preoccupate, cioè nel senso buono, siamo persone... Avete ragione, signor, uno va bene a... Beh, arrivederci. Grazie signora, grazie. La signora, Wow, la signora felice, che onore, voglio. Mamma mia, che onore, che grande onore. Cena, tra l'altro. Come a cena? A cena? La mamma. Che non sapevo. Ah, a cena con Fede. Liberato, mamma mia, che emozione come stai andando. Poi dite a Flora che sono qua, su YouTube, perché lei non sapeva che ci che sarei riuscito. O poi ben contento, sì, io a posto. Ma meno male, l'ultima cioè, ci 5 minuti, fammi provare, eh? Bello, bello, dai. Purché siamo in diretta. Cavolo, si può fare una donazione. Sì, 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 fatto libera, time travel. Servirebbe ripristinare un attimo la squadra di moderatori. Anonymous, Anonymous. Anonimo, avvertite anonimo, avvisate tutti, insomma. Si riuscite a spammaccare l'abbonamento, voglio, è meglio cambiare il futuro. Però le donazioni sono ben accettate. No, è che YouTube, scusa, vanno a pavare, tanto vale che torna. Comunque, oh, che mi Chiama Migliozzo, no Domenico Maracquano, spero che tu hai sentito quello che ho detto. Scrivete nel gruppo notifiche Telegram, l'ho detto anche a Daniele. L'ho detto anche a Daniele, scrivi sul gruppo notifiche dirette, solo che a Daniele la famosa super chat, non donate con super chat, casomai voglio, perché in sapita sono sotto vanno a finire proprio. Sì, sì, con bravo. No, vanno a finire perché io su YouTube non tengo manco collegato più la monetizzazione, passa manco faccio mancare one, i 4 spiccioli. Un ritorno al passato, eh. Però non è avvisato a nessuno un coppo gruppo notifiche, eh. Ci sono gli alerts, no? Ci sta proprio niente, voglio, non stanno coppa a Twitch, figuriamoci, non credo proprio. Oh, vabbè, comunque è importante che siamo in diretta, però fatelo sapere a tutti, che se no è inutile. Ci segue liberato su Twitch, pensi sì. E come fa chi l'altra sera un coppa? Oh, c'è stata Zil, Christian. Solo che i nomi che ne riconosce tutti, perché è un nickname diverso. Non puoi riconoscere tutti quanti, eh? Chi è, chissà chi è Boccanfuso, come si chiama qua a Twitch, eh? Siamo qui perché, insomma, siamo qui, stasera siamo qui su YouTube. Tanto si può streamare ora su tutte le, su tutte le piattaforme, capito? Sì, ma come Twitch, le stesse regole? No, quasi siamo un po' più, sì, un po' più leggeri. No, fatto, no. Quasi, ma dice, no, non lo so, però ma io, tanto noi, a lui ragazzi ci è scappato. scappato, ieri c'è scappata una foto col culo, con le orecchie, fotomontata e penso che Twitch come fa? Che hai fatto? Hai capito manco Sono chiuso un po' alle mail, te lo codice verifico. Ok. Qualcuno ha condiviso il link su Verifica. notifiche dirette Cerone perché vedo che ne state entrando tanti. Siamo già a 124, dai. Sì, ho fatto ricorso e io credo che me lo accettino, ragazzi, perché penso che ieri ci sia stato solo un equivoco con Twitch, insomma. E sul rancore, ovviamente, ci mancherebbe. Ho saputo che si possono fare le dirette anche su altri siti, non c'è più l'esclusiva di Twitch e quindi Cristian ha condiviso. Non lo so se si vede peggio rispetto a Twitch, non lo so, lo potete dire voi che siete a casa. E Peppe è dentro anche lui. Caro. Benvenuto su Twitch. No, maronna, mi Peppe su Twitch. Ma non starta stasera perché sennò. Non startiamo stasera, Peppe. Eh? Non facciamo concorrenza. No, appena può startare proprio perché io non posso combattere in Coppa Twitch. No, no, la Siamo a io la diretta. No, mo no, con Twitch, certo, per permettere perché mi fai. Ma no, è che No, allora c'è stata diretta. Vai giù. È stato un grande piacere, non posso comparire su Twitch. No, Aspetta, aspetta. Non posso comprare su Twitch. Come funziona? Ah, ok, tu la tua immagine. Sì. Ok, a posto. No, ma a te mica te pigli. No, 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 vai giù, no. è stato un piacere. No, ma no, ma roba dopo. No, no, ma il pozzo di schiavo qui là piccio. Va bene. No, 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 no. No, ma il pozzo proprio schiavo. Che cosa stai facendo mo, Peppe? No, è 9:30 la Ah. Ah, bah, come però, vabbè. La cagata sì. No, no, non preoccupate, no, la fa dopo, dopo. A posto, tutto a posto. Vabbè, ma vabbè, vado ma me. Ma poi fare un pesce, tu ti lasci per un coppa a Twitch, fare diretto coppa a Twitch, Ma tu un quarto d'ora poi, lì chissà mezzo. Diciamo Arriva a mezzo. Arriva a Bangarella. Ma chi? Ma chi la fa diretto con un quarto d'ora da Lomami sa questo. Ah, no, ma io pensavo di la fa un coppa a Twitch, ho fatto cagare sotto. Eh. Ma che c'è che cagare sa da Twitch, sa da fare diretto coppa a Twitch? No, se voleva anche un account. Ah, ok, ma non hai fatto cagare sotto l'account di Twitch. No, no, ragazzi, avevo capito male io, pensavo che pure fare diretto coppa a Twitch e io posso comprare in coppa a Twitch. Ma chi la può fare praticamente? No, a parte che è una può fare. No, Io ma può entro come ospite. Tra come ci voleva fare l'account così, per scrivere, capito? Ah, non vale se lo fanno terze parti, ad esempio se ti riprendono mentre cammini per strada su Twitch. Vabbè, ma se cammini per strada, ma se tu, se tu mi che non sa, c'è una diretta coppa a Twitch, ovviamente, capito? Comunque vabbè dai, ci siamo, ci siamo, dai, ci siamo. Piccoli, piccole tre paure come ieri sera, alla fine. Volete condividere questo link YouTube? Vuoi condividerlo? È che so può fare. Può fare incoppare un due ed è anche più facile entrare. No, facciamo una storia come sta. Anche. Si sente robotica per colpa dei vetri, perché? Poi ara Ciao Diego, e mo finisci parola, finisci tu. Ma sponna Chiudi su sfacci i vetri, va. Sponna tranquillo. Mi sentite meglio mo? Dico state presso, non sta No, Diego? no, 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 non vi oggi c'è, no, vi Ma no. sto sereno. No, no. Non lo vedo. Ah, sta pure Esposito, ma non c'è la Stasera oggi è proprio. Stasera Esposito, Felice. felice, Peppe che non ci Peccato, capisce. peccato però, Oh, Peppe, ne è potuto venire, eh. Ait. Signor Esposito, appuntamento 21:30. Spero di no, Giuseppe Federico, che quella live non venga cancellata perché se ci accolgono il ricorso e la live è quella là, la live incriminata, credo che ce la debbano ripristinare. Lo spero che ieri è stata una grande live con Peppe, ci siamo divertiti. Ci siamo molto divertiti. Ultima serata di Barone, no, non proprio ultima, però cena diciamo di. Tornerò. Sì, un semi addio. Stasera è un semi addio. È un arrivederci. È solo un arrivederci, è solo un arrivederci. Come le grandi leggende. Sì, bravo, la stava registrando la diretta fulmine giallo, quindi probabilmente verrà salvata. Probabilmente la Sì, si metteremo. va Ma poi la maglia, figlio di Io perché non ci voglio far portare la macchina qui? Sto Ma stiamo chiedendo tu? C'è la bocchina, Mi piace. c'è il Ma che dico? Amica, amica. Questa è una macchina mia, questa è una Stiamo macchina mia. chiedendo. Non pensavo che- Ma che li lavate? Sì, che stavo. Quello è sempre stato. No, Eh. dai, sta nella macchina rossa. Peccato che con YouTube non si possa vedere la live in background su altre app. Su YouTube non si può vedere in background mentre sei su altre app. Ah. No, vabbè, ma YouTube, ragazzi, per carità, io sono stato tanto a coppa YouTube, però vedi, non lo so, insomma, non lo so quanto. Poi magari si è progredito, è diventato un sito che le live si fanno bene anche dal cielo. Siamo diretti dal cielo, eh. Aspetta, ah, boh, pure Twitch è diretto dal cielo, però non so con Streamlabs per far sentire le cose, vabbè, ma comunque tanto pure un po' Prism non si deve manco cazzo, quindi è la stessa cosa, voglio qua manca solo la Daily Sub, poi cambia proprio niente. Ne manco in coppa a Prism sta la Daily Sub. Poi è un posto dal vivo esce. Se la foto mi fatta a casa. Come te la foto pure? Ah, siamo in 2K su Teleagri. Oh, uscito. Oh. Ma c'è sta Flora? Per Flora secondo me non È megawatt. si riesce a rapire l'account Flora secondo me per scrivere. Sono sicuro. Sa qualche vecchia guardia di YouTube che ancora, a parte Liberato che in ci sono anche gli abbonamenti a 1 euro, no? Ne voglio non è facile questo abbonamento, lo so, l'ho detto, non li fate gli abbonamenti qua sopra, ragazzi, veramente. Ma abbonato 2 o 3 giorni. No, ma va abbonato che ancora è inutile. Cacchi spamma il link di PayPal, bene. E magari vi contate le donazioni casomai. Lo fa qualcosa, se no non vi preoccupate. Fa impressione Peppe dalla diretta. Peppe pure senza diretta fa impressione, posso. Ma perché Peppe oramai c'ha questa faccia spaventata, che è ancora per l'aiuto di dire, no? Vabbè, o no? I fantasmi si sono venuti a trovare? No, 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 fortunatamente no. Fortunatamente no. Bene. Capito? Ah, ci sono però io piglio questo, ad un io bello rozzo. Questa è la regione in cui viviamo. Quello che pigli. Poi ma l'autopatia fanno in coppa qua. La fanno in coppa YouTube l'autopatia. Non ho mai visto live, vabbè, live non è mai in coppa YouTube. Ma di ludopatia le fanno. Ho mandato un messaggio a Nef su una scuola abbandonata. Vai giù. A 100 euro di donazione. Ah sì, se appariamo 100. No, sta fuori. Se appariamo 100 euro di donazioni, abbiamo coppa scuola abbandonata. No, io non so, ho curato da contare però, come ai vecchi te va su All'inizio ci ma così, vai giù. All'inizio è contava mi sono. Mi segniamo coppa foglio, vai ricordare. Mi segniamo coppa foglio, tipo. L'abbonamento ci seguono però. Ma c'è una roba però. Roba c'è. Però le usiamo così, ma alla fine fa donazione. No, no, però se super chat, però c'era super chat, super chat. Se super chat così bits, i bits di Twitch, eh. Arrivano in super chat, una volta arriva la settimana arrivano 1200, 1500, 500. Ma sera storia, qua io mi vengo un champagne, sta ancora diretto, vabbè. Mamma mia, quanto esagerato. Ma Flora perché ne ha fatto? No, è stato Cristian, non è buono. Sto bene ragazzi, sto bene. Vabbè, oggi è capitato questa cosa, però ma sinceramente la prendo sempre. Ci sarà quel tratto che non prendevo. Ci sarà un tratto che non prende. Bravo, quando ti donava quello della Svizzera, Vallone. Ci sei nel caso, fanno super chat e ci cucinate. Vallone. Meglio che fai con papà e Vallone. Mo torna Vallone Pennacchio, Pennacchio. Ah, ieri passai manco a fare apposta a Qualeane, si una macelleria Pennacchio si chiama. E chissà se riusciamo a collegarsi qua sopra. Ma quello quando è? 9? 9:30, si voleva, tra 5 minuti. Alle 9:30 quello è con lui. Viene lui e... Hai visto quel tratto Ah, che non pigliavo pure. Perché oggi è San Diego? No, Allora ci fosse San Diego. Ah, è passato già San Diego. Oh, a chi lo posso fare il test senza fare. Ah, per vedere, ma non offrire una cosa. Mamma mia. Oh, sono arrivato a 99 centesimi. Grande! Grazie dei 99 centesimi. No, ho detto non donate su super chat, puzza la bocca 99 centesimi. Pascalo di Midora, ah, ma eri tu, io vedevo uno male punto. Dice, ma chi sei coccheruno? Non volevo sbagliare. Dice, mamma fa finire che sbaglia, dico una cosa per l'altra, faccio una figura in me. Era Pascal, oh Pascal, felice. Felice Ambrosini. Kite! Sì, sera. Felice. Senti, ma mo che andiamo in questo locale, mille casi non prende, tu puoi attaccare la wifi. Sì, sì. O di Midoro, Pascal di Midoro. Oh, Pascal, ma Pascal, ma che faccio? Ma coppa Twitch ci stai? Oh, chissà appena avessi YouTube c'è. Oh, e giù. Ma abbiamo fatto la storia con Twitch, ma è stata ancora in coppa. Oh, siamo andati avanti anni luce. Anni luce. Quando scendiamo col telefono con compagno? Oh, ma sto buona, sto buona. Ti vedo, ma che cazzo di fine hai fatto? Cazzo dove a perdere? sta facendo un tatuaggio rosa, ci manca da fare solo le spine. Fabio, come info per l'intro per YouTube metto il nome di questo canale. Info, intro, che significa? Sì, comunque sì, sì, sì. Fatelo sapere. E l'ho detto già Massimo, l'ho detto prima. Emozionante vedere la live. Uè, Pierluigi, emozionante vedere la live su YouTube. È strano, è proprio strano, non lo so, boh. Io spero solo che la Flora sa sta, sta prendendo, anche se non riesce a commentare. Pierluigi, scrivigli sul gruppo a Flora, vedi se hai detto Fabrizio da stai prendendo la live con YouTube sei riuscita. Peppe sta andando avanti. Ecco, stai giù telefono. sta. Fammi sapere per lui quante ne abbiamo passate qui. Fuori, tu si va ancora in da. E chi ti conosce, Fuori? Maronna, Vaglia, no, ma chi sei scemo? Vaglia. Ma che stai buttando? Tu vai, cioè, Tu stai facendo capire, ma che dire. su 218 come ti faccio morire in parte. Ma non so, mi 218 218 euro, tu. E non rompo cazzo qua. Mamma mia, Mamma mia. ma culo culo in macchina. Mamma mia, mamma Ehi, mia. vaglia. Cioè, mio- Baru, no, Baru, no, ma no, Baru, Baru. Baru, no, vaglia, Baru, sei scemo. No, Baru, vaglia, eh. Vaglia, Baru sta correndo a mare, Baru, vaglia. Mamma, mi fai cagare proprio il culo. Sta andando la diretta. Oh, e poi no, bravo, poi da diretta pure, non si può fare, eh. Ma pure YouTube è vero, non passa con culo. Mi si inquadrava stato la ci fa. La ci banna pure qua in coppa. Comunque, va. Ciao Maggie. Ma non voglio America, se volessi suscitare che belle buone dell'America. Guarda, volete suscitare come facciamo un film Massimo Troisi. Vai già. Vai già. Ah. Incidente in diretta, bravo, incidente in diretta, boh, boom, boom, coppa YouTube, incidente in diretta. No, no, non ti guardare così. Non fare un incidente per fare il boom su YouTube. L'ho copiato questo link, ma dove lo devo mettere? Mo? Ma Peppe non ci capite da tutto che sta, lo stiamo portando a Peppe. Ah, ma vengo con lui però ha da fare sta cosa. Peppe stasera mi ha da Tu c'è ieri che la fa diretta. No, da questa piccola diretta. Ma da parlare con questo guaglio. No, ma io a Peppe però lo posso tenere vicino, veramente, sulla diretta. No, ma Peppe faceva uscire fuori, la wifi. No, ma non può mi fa rischiare. Voglio io quando Peppe ha cominciato a fare la live in coppa, in coppa su Twitch, così, le cose mie. No, ma io non so, però Baru che ci faccio. Eh. Ah, mamma, ha potuto manco tu sapi. E a mannaggia non lo sapevo e non lo sapevo. Ma che la così è? A te Flora non sa fare l'account, chi lo pure A chi si aggià le foglie, ma io mo so Ah, Flora non so fare l'account di YouTube. Poi c'è donazione poi 99. No, no, non so fare, fatta aiutare Daniele, amo. Blocco nodo del telefono. Blocco nodo del telefono. Ma poi riattacco, riattacco, certo che riattacco. Tempo che chi lo finisce con struzzo là in coppa. Sapi che si cazzo. Ma lui sta fuori, non te... Se si trasa, mi fa a finire che non si può mai sapere, lascia stare, non posso buttare la cazzo. Abbiamo deciso con Fabrizio. No, ma lascio stare. Lascio stare, stasera voglio, stiamo sempre in coppa al filo del rasoio ogni volta, cioè, sta sempre una tram, sempre una cosa. Stasera la tram è che chi sta da fare diretto là in coppa e mi ha dato cazzo a me. Qua Peppe fai che maron. A chi ci facciamo veramente? Ma non sapevo che la fa. Lo sapevo, mica sapevo sti cazzo che faceva detto coppa YouTube stasera. Regola, non si capisce, non si capisce niente. E che c'è azzecca, non fa, c'è azzecca. Ci fa da turco, ma. Come, mo te lasciamo mi sale, eh? No, mo che lasciamo, ci facciamo parlare con mamma. Lo lasci pesare a Peppe. Come, ma tu hai 100 km a messa, eh? No, vero, no, me ne fotto. Ma stasera di mamma, fai che già passai. A la sera mi mangiare la pizza. Ultimo capito, sto fare diretta a Peppe. Ok, una volta che ho premuto, poi che devo fare? Si apre una domanda. Ah, per lui. Le riconosci. Ah. Mi sembra poco, riammiamo. Ah, basta così. Allora, Peppe, cazzo piglia buona linea. vieni con me. Ma va in. Si piglia buono proprio. eh. Vino l'angop. Ma si prende. Non so ragazzi, come si prende? Bene, male? Abbiamo Che devo fare? Stato là. diretto, mo trungo mi te le fa là diretto. Ah, sera mi voglio una vicina. Altrimenti vieni qua, eh. Vieni qua, ma se non passa anche tu. Un biliardino, non so, un bicchiere di vino. Lagga, si vede male, aspetta, metto wifi, metto wifi. Ah, wifi, eh. Si vede male ragazzi. Sì, una chiave. Aspetta. Andare sul ristorante, voglio se una chiave. Si deve ristabilizzare. Ma chi l'ha trasuto? Vieni, vieni. Si vede una chiave. Ma chi si pub? Chi si pub? I don't know. Ragazzi, devo cambiare la connessione, ragione. Meglio da Don Franco. Ui, Metal. Meglio da Don Franco se voleva. Non sta Sì. prima, guarda. Ma parla? No. Oh, beh, dammi una sigaretta, moi. Oh, no, mo me la dà. Di tanto Ma è che vero. non piglia qua? Oh, beh, dammi una sigaretta, perché mo mi hai fatto proprio spostare tu sistema una sigaretta, ya. No, ya, ma mi scorcate le sigarette. No, Peppe, una sigaretta me la dà perché mi hai fatto spostare i nervi. Ya, dammi una sigaretta. Dov'è? Non sto spostando perché Ehi, ma dammi un attimo la sigaretta. Ah. Ya, upe, ya. Dammi una sigaretta. Uno me la dà. Non sarà sempre Ah, boh, ma dammi una sigaretta, mi catta. Non mi sto fumando io, devo sparagnare. Mi catta, ma da chissà Oh, dove. Oh, quanto è ti cazzo cattivo. tu? Mi catta di, così, la me due sigarette. Vabbè, ma fammi sicuro fare si sta tratta, diretta però. Ah, da chi? Chi è? La segnato nuovo? Stavo su gambetti pallone. Ah, perciò. E da break. Vabbè, due partite di pallone. Fammi appicciare, fa. Oh, ma la data vuoi fare? Oh. Qua ci metto la fa, prendo converti pallone. Come si faccio? Sì, rimango cazzo. Cosa fa Se vai giù, la linea si è ripristinata un poco. Come chi fa? Si è ripristinata poco la linea. Entra, Se vede meglio, già metto qua fa. Oh, fammi appicciare. No, penso che sia meglio. Fammi appicciare. Chissà, te ne stai Io tengo Eh, io tengo questo, tengo la banana, diciamo. Oh, era se vede buono. Là tengo, c'è che buono. Poi vediamo ne poco accendi. No, Fabri, ma può fa fa o no? Ya. Sta cominciando, eh? Poi vediamo se accendi fan press. Madonna, chissà. Peppe. Fabri mi fa fa diretta. Ya, però, ah, voilà, di- e fammi appicciare un attimo sto cazzo. Va, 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 va. Già, eh. Poi fa sta sfacci. Oh, andiamo qua. Andiamo Passa- sì, Andiamo sì, andiamo, mi andiamo, che chissà è tutto. Spero che povero. Ma che andava, oh. Lo poteva solo, lo poteva per Sta là, oi. Penso a me. Oh, guarda. H, studio. Penso. No. Ah, pre. Mannaggia, vada turco. Ma io non ho fatto, ho piato anche, ma da questi soldi a pedo. Allora, anche a te, visto? Comunque, comunque sia la tua sera, infatti, buonasera. Ma stanno proprio l'arancia. Il mandarino. Se vero, vai giù, siete meglio. Tornare. Stasera ci troviamo coppa nuova di pallone, belle e buone. Ora si messa in Oh. Ogni tanto lagga, che già fa. Anzi, la russa. Lo sono andato a stare. Eh. Qua Twitch vero fa, cioè, coppa CT cosa vero, mamma mia, esagerazione. Poi un culo. Questo è nuovo bagno, ma questa cosa. Sì, sì, come no, come no. pure benissimamente. Sì, sì, sì. Adesso mi già mi è arrivato pure l'email che dice Mandale mail è uscita un'altra cosa. che cosa? Dalle mail, ha detto generale è uscita un'altra cosa. Che cosa no? Cioè, un altro motivo è uscito. No, chi lo può dire? Cioè, no, più io penso che chi lo può dire. eh. Ah, ok. Quanta calcio. Capisci, insomma, è pornografica, è l'unica cosa. A meno che o è che la faccia culo è felice, o è un culo che ha fatto a un certo punto barro in due telefoni che è ricco. Eh? Cosa che pensavo quando tu chiamavi su Schiaffa Felice? No, no, se tu dicessi c'è stata bolliccia, eh. Devi mandarci questa cosa. Poteva, Otto. accendite. No, io sono un attimo. Ah, quella è quella là che si fuma 100 di là, 800 di. Come che siamo 90 euro? Come che siamo 90 euro, vai giù. Fai entrare Diego a porta. Oh, fai entrare Diego a porta è bellissima, è la cosa più bella che, senti, che ho sentito fino a mo'. Come video Domenico Dama, oi Salvatore Forbicolo, va. Forbi pure tu, mamma mia. Si snerva YouTube, mo ci sente, ma potrebbero ridurre addirittura Ma potessi pure toglierlo. un coppo computer, ma come diretto fai un coppo Sì, di- sì, sì. Ah, è Sì, normale sì, sì. alla fine. Tu cavagno la detta fuori. Sì. Ah, lagga, tanto lagga. Diretta old school. Oh, cioè, stiamo qua. Non ho no. Ah, venuto kill. Chi lo manco gioco? Ah, sta, oh. Sei nascosto? Ma vero? Qua. Ci farà una poca password del wifi però. Oh, ma io sto pure da giù qua qua, quando calcio. Ma l'arancia già male. Ah? Già me l'ha data. Ah, si può mettere? La vuoi mettere? E mettilo un poco qui. Chiamala vicino. Vicino a Peppe, vero? No, Pep sta là basso. No, ma chi esce fuori, la già la sparò. No, no, sta là fuori. La Allora. spara a Peppe Peri. Tu fai spara. Allora. Pure si attiva la Ma fotocamera. fammi un buco scritto. Gli test di barone, voglio. Ma barone, mamma mamma, anche da ridere. E mo si sente. Sì, Voglio sì. si sente. Sì, mo sì. Madonna, è pazzo. Oh, hai calato in dini, non so ci fai. Buono. Va. Brutta. Panoramica. Mo stiamo con wifi, voglio. Eccoci qua, wifi. Sì. Oh, Eh sì, magari i mondiali sono qui. È pronta una, no? I mondiali sono qui. Wifi sta là. Oh, O vai a stare là? Buono, mo io. oggi che signora, Bruninho non siamo. Ma io ci stiamo, si vede buona. Stiamo sempre al... Buonasera Marco Rossi, voglio però identificatevi con i soprannomi di Twitch perché sennò qua non vi riconosco. Ora sì, ah, meno male. Si vede bello, Ma si è pigliato. si vede buono, ah, meno male. Come si chiama? Si è pigliato un bel allenatore. Da uno che ha fatto la storia del 4 Ma chi siete qua in coppa, chi lo sa? Mica mi posso ricordare non 3 anni fa. Per ora va bene. Oh, Mariano Scelpi, grande Mariano. Anonymous. Ah, per lui site solo Anonymous. Oh, per Luigi hai ragione che mi fai ridere, guarda. Per Luigi mi fa ridere, della sua borghesia. Io chi sono? Ecco ne saccio. Buonasera slow gay, vale. Sono io scapocchiato 88 su Twitch. Barone da 1 a 10 quando mi manca sbrodo Roma. Qui Astral, grande, io sono Niall e ci proprio. Io sono vecchio. Metà basta, io sono vecchio. Come ho detto, come ho detto, diceva sulle pure sbrodo Roma, stasera. Sono Mario Champions League, pure sbrodo Roma, eh. Sono Mario Champions League, è bello. Fa la l'Imps. Mamma mia, che sei. Sono Francesco Schiglione, ti ricordi delle nostre scorribande? No, mi ricordo solo di quell'altro nome là, che non mi ricordo come si chiama. Ciao Cristiano. Sono felice, giuro, guarda le bottiglie a terra se le bevevano i fantasmi. Sono ex Hobbit. Sono la donna di Felice. Tommaso Forestiero, guarda, se la ricordate Tommaso Forestiero? Guagliù, ma come si può fare? Ce n'ha mai in Coppa OnlyFans comunque, è l'unica. L'unica è che ce n'ha mai in Coppa OnlyFans, ci ho pensato. Da oggi in poi voglio ma OnlyFans e facciamo le IRL solo su OnlyFans e basta. Voglio. Senza sub cose. Però in Coppa OnlyFans per vedere le dirette dovete essere forza abbonati, voglio, ad cacciare 10 euro un mese e buonanotte. Vi comprate le IRL, ve le comprate. E dirette facciamo, si abbonano, non si abbonano, ce ne fotte però. Nessuna sub donation, si abbonano è bene, senza abbonano non fa niente. E poi bene poi ci scendiamo in IRL e in Coppa OnlyFans, se volete vedere in Coppa OnlyFans, che santo. Io moravo questo profilo OnlyFans, me lo apro. Cioè, sono che giro mi devi dei soldi. Sì, e poi là si esce, in Coppa OnlyFans esce un culo, non fa niente, eh? Non fa niente. A me non va fa un culo, potremmo dire pure nulla in Coppa. Coppa Twitch facciamo le persone, diciamo, rispettiamo le policy, rispettiamo le regole e in Coppa Reel facciamo il cazzo di me. Se volete abbonare, voglio. Sapete che la Coppa lì facciamo il cazzo di me. Chi di voi seriamente è, oh, è abbonato a OnlyFans? Cioè, serio, ditelo, tanto siete guaglioni, non fotte a me. Chi c'ha l'abbonamento su OnlyFans? Chi di voi si abbonerebbe al mio OnlyFans? Voglio, da qui si inizia, da qui si inizia. C'ha la tavola ci stai pensando. Ma mo la sa da fare e basta. No, quale contenuti 8? Ma che tenga avere? Ma che tenga avere questo contenuto 8? Però almeno si potremmo stare, potremmo dire una cosa, può scappare una parola, la fa mo, stiamo con OnlyFans. O logo e ciao ma O logo e così Ma tua? C'è un barone. Perché no, non è colpa di bello. Guardate che boh faccia, ci spezzo il telefono. Chi? A chi la piscetta. Buonasera! Ciao, voglio. A posto, potete bere questo match premondiale. Lo... Comunque. Stiamo Lo fai tu? Ah, tutto bene. Coppa diretta. Ehi, comunque guarda che ci soldi che io tengo la carta. Eh. La carta, mano. No, no, che te lo la carta, no, tengo la carta. La carta, pa in natura, No, no, lasciate i soldi, lasciate i soldi e poi mi... Dai, chi sa buttare di spiccia prima. Sì, sì. Oh, visto giusto parcheggio, giusto qua che fu parcheggio. No. Perché era un parcheggio. No, Marco, andà buono a Cangop, andà buono a Cangop. Ma sono regno, su. Che cosa? Ah, niente a dire, no. Guarda, io con questo maglioncino russo, bellissimo comunque. La maglietta. Proprio a livello proprio... È una maglietta. Bellissima. Sei pure abbronzato, ma hai capito? Oh, ma sei bella, esci, oh, mamma, di. Ma secondo te stai innamorando di me? No, esci, Devo lì l'attacco, questo visto? ma... Ma No, un non mi cazzo. fa vedere, ma che cazzo è buttato a fare? Dare un Ma perché a ha me? fatto sta diretta a Twitch? Su La robe- No, l'hanno invitato in Coppa Twitch a fare una diretta, però io è meglio che non Io ce l'ho vado. fatta la sigaretta con Napoli però. Vuoi buttare la sigaretta, proprio? Easy e tecnico, Ah, non c'è posso- la c'è cercare. No, dai, no. Qua dai, qua dai, qua dai. Una un E bozzi la Vorrei vicino. pigliare culo. Bravo, bravo, fai bu. Ui, mo, ce l'hai fatta, vai, c'è il sapore d'amore mio. C'è il sapore d'amore in Coppa YouTube, meno male, eh. T'ha aiutato Daniele, t'ha aiutato, mo. Buoni, ah. Ui, fammi la batteria ogni tanto, voglio, t'ha già collego power bank, ricordatelo perché mo sto 84%, voglio. Ha venuto sicuro? Ha venuto per fetish. Comunque tutto a posto. No, da sola, oh, grande, chi c'ha fatto? Voglio ricordatemi ogni tanto di mettere il power bank mosso all'84%. Eh. Uff, che ci fai qua? Voglio, che ci faccio? Mo mi volete pure un coppa YouTube, bocco. Capè cazzo. Quello qui. Ha venuto. Ha venuto kill. Il lato poi 5 minuti la fa. Ah, ma fanno bing. Ma io vinco. No. A me era un bingo. A 100 euro di donazione andiamo a bing. Su cosa là? Su Ma PayPal. scusa, troppo TikTok, non era meglio? No, guarda, No. no, ma fanno passo TikTok. Fa? No, TikTok che mi fa, no, meglio Non YouTube. ti piace? No, non mi piace. Buonasera, sono Ciro Ciro, sì, sì. Sì, vabbè, ma che... Ah, E sposi non è che si può sfugare a coppa, però se sposi ci può partire qualche parola, no, partire non si può dire che... Può dire. Cazzo, può dire? No, non si può dire, è meglio che non si Ah, dice. no, è Però, però, Vabbè, poi si dà da non- scappare, non c'è ma fa, si scappa che non mi fa niente. Da fa scappare però, da fa scappare. Io controllo questo YouTube. No, e caccia solo culo a forca, in Eh. Guarda manager come parlo con... Sì, ne fa che festa. Io avevo contattato una festa a Catania, 1000 euro, i bulletti perché... Come? E l'aereo, cioè. Bulletti a Catania per 1000 euro. Cioè, Ma tu sei tutti scemo però. Ma io mo ce l'ha già dice proprio a chi che è tutti scemi. Stasera faccio. Ma come ti hanno offerto. Vabbè, mo ti sei ancora, HD. Ma Tutti non c'è scemo, una Barù. diretta troppo Twitch. Sta cena diretta o no? Allora, ma Barù è tutti scemi. Sta cena ancora diretta l'ancora. Meno male che non riesci minuti. Vabbè, ci balla, eh. Stasera fanno sta quello. No ragazzi, non lo so, ma forse sono anche stato sbannato, eh. Anche stasera potrei essere sbannato. Perché Twitch presumo che abbia sbagliato stavolta, capito? Ogni tanto in coppa Twitch da controllare, che bello... Va a vedere in coppa Twitch. Capace come hanno accettato, no? Ma hanno Non arrivo con notifiche, fa... No, mi sta arrivando l'email, ma sono un po' No. Ancora bannato, eh? Potrebbero ridurci i giorni di ban, insomma, non ancora. È pure una ludoteca. Pure un'autoteca? Non fanno cosa che credo. No, fanno il festa del cadrucco. Bello. Ma che fa magari? No, non me lo porto. Non sono lignolo. No, no. Il cane è temporaneamente disponibile la vabbè. Devi accendere la fotocamera nella diretta. Che vuoi dire, Ciro? Intanto vorrei controllare l'email, ma non so se qua si può controllare l'email, se mi hanno risposto su Twitch. Lo so Astral, in realtà io dovrei, i VOD li dovrei ricaricare su YouTube poi ed eliminarli da Twitch, perché poi quello che le Vabbè, di solito quando ci mettono per controllare? Allora ci mette 3 ore. Mo... No, poco, diciamo, non è poco. che ci mettono. Io La pensavo- voto 3 ore. Pensavo tipo a botte ore, no? Capito? Guida. L'altra volta 3 ore ci misero per dirmi vabbè dai 7 ai 3 giorni, insomma, ridussero. Eppure secondo me oggi c'è più poco alla fine, poi perché non è niente. Ma se, se è che la cosa che GTS una proprio dice vabbè tu levo proprio ban. Mm. Però adesso diciamo, no, per esempio che l'altra volta, no? La parola che era stata detta non era stata detta in italiano. Allora chi sta vicino pure un dialetto, per esempio. Boh, perché no? Perché no? Vabbè, ma quella è una parola che oramai è diventata... Non è solo napoletano. Sì. Uè, Toro Martinez, Diego Caccia, mi ricordo che eri Toro Martinez. Basta, cosa banale, come è buono. È incredibile, perché se mi può pensare, un coppa gruppo stanno tutti quanti, un coppa notifica di diretta cellulare, avete messo che siamo Sì, in sì, sì. diretta. Come facciamo a essere 150? Cioè, esagerate, visto? Saltare da un sito all'altro, ragazzi, è sempre una cosa particolare. È stato quando hai guardato la pelata di Peppe. Ma sono 2 o 3 giorni di diretta per fare la trasnata da 100 coppa YouTube. 2 o 3 giorni, ci sono 2 o 3 mesi, che minimo 2 o 3 anni pure, boh. No, No, addirittura. sì, è così. C'ho tempo per farmi Ha capire. scritto pure Floro quando gruppo. Stavo in live su YouTube. Sì, è presto, infatti che ore sono? Che ore sono? 10 meno 10. 10 meno 10, vabbè, pure un Infatti è corto. A mare più tardi, a mare. Ma che adesso fatta la Polonia, pure oggi visto questi missili. Poi un po' si vicino a tenere esatto che il c'è. In molti che stanno su Twitch non sanno nemmeno dell'esistenza del canale notifica diretta. Bravo, infatti, è vero. Bravo, è vero. Oramai stiamo in coppa a Twitch, stiamo in coppa a Twitch. Sanno che io sono con la coppia. No, chi l'ha detto, chi il piace, c'è c'è fu tra la guerra, facciamo di scherzo, così che... Qua non si tagga manco. Boh. Perché molti già sono su Twitch e poi vengono da te quando starti, è vero, la notifica di Twitch. Fabio, posso donare 1,99 dollari? Dona li manni, però Cacio chi spammasse PayPal, capi? Se spammereste PayPal e ci contiamo le donazioni, facciamo un po' come facciamo con YouTube. Stasera potessimo fare una sfida, qualcosa. A meno che non arrivino le super chat potenti, Per beh. no, così, no? Io sono ignorante, io che sono ignorante. Ma Grazie, c'è amo. scritto, ma c'è scritto, no? Ma perché a te, per esempio, a me non mi fa aprire la chat? La chat chi preme la coppa? Qua. No. Ah, iscritto. Oh, era, Diego perché non gli fa leggere la chat, Io mo ragazzi? c'è scritto, per Mo c'è esempio. scritto. Forse li rapi a schermo. Come Può vero? essere pure un coppa all'applicazione YouTube, che mo sono un coppa a Google. Forse proprio un coppa a YouTube, bro. Ma prova un coppa Bravo, hai detto una cosa brava, hai detto una cosa buona. Che magari qualcuno non sa proprio. Non sa come si Però, fa. quando io guardavo vecchi streamer, no? Tempo fa, che io donavo pure. A me non... Cioè pure la coppa Google Chrome faceva... Ma proviamo a fare in coppa sua. Però... Aspetta. Ah, sono bloccati i commenti. E scorrono più veloci quei commenti qui rispetto a Twitch. Chissà cosa. Ma mo Sì, sono uccello, bloccato. è arrivato Uccello. uccello. Ah, è arrivato uccello. Ma Samuele è l'ultimo commento, ma sono bloccati i commenti. Ah no no. No no, scusa. Kite. Hai visto a Joker hanno tolto la parte. Oh era. Manni, a Joker hanno annullato la parte dell'affiliazione. Faccio su cazzo. Ci siamo? C'è bro, c'è bro, c'è bro. Fammi video, c'è bro. Un video saluto. Ah, via, hai Ciao. questo video saluto. Ma vengo a cucire ma Alessio che non agarra mai a venire. Babbo, mo me la fa fare video saluto. Ah, La fotografia, la sciassa fotografia. cazzo. Ah, venì. Ah, tengo una sfaccimmi fame. Alessio Romano. Ma chi si, ah, ma chi te sa Alessio Romano? Ma manca da a fare una chiavata in bocca a chi t'ha muerto. Ma chi c'è tutto qua? Credo non è questo. Sposo sempre tu da fare Sarri. Manco solo Fumi meno però, fumi meno Sarri. Manco solo sigario mo. Ma voleva la sigaretta, c'è detto che voleva la sigaretta no? No, me l'hai detto. Non ce l'ha di più. Un po' per una chiave. Non te la ce Ah, l'ha no, di più, no, non ce Ce l'ha l'ha di di più. più, vai, droga, una Oh, sigaretta. si sta rompendo la panchina. No, va, no, no. Dall'altro. Tengo una mazza a culo, Si sta rompendo, oh, che si sta rompendo la panchina. Oh, stiamo scassando la panchina io. Io. La mazza a culo mio. Vabbè, a te, ne- ah no, a te non ti piace, Non mi te c'era. Oh, guarda, fa vicino. Che boh tu, che boh. No, io tengo amico, cazzo tu. Fa Adesso finto c'era- fa- Guarda là, visto c'era. Oh, almeno sì, c'è- una- Ce la metto pure un mucco. Fabrizio fa finta, metto un bocchino. Quello qui, la chiappa felice. Oh! Oh, mi la mucco pure. Oh, ma bravo. Oh, logo, Bravo, non Stiamo so. coppa YouTube, signori, eh. Bravo. Ehi, coppa YouTube sta. Ci credo. Ma Ma non ci credo, da chi sta? Come? Coppa YouTube. Aspetta. Ma io uccello non ci credo che stiamo coppa YouTube, TikTok, Instagram. E com'è dal vivo? vedi? Perché non l'hai visto? Ci credo. Ma coppa YouTube. No, ma è Ma capo uccello, tu alla fine, uccello. Fai lì che ci hanno fatto mezza due ci hanno pannato. Ehi, Perché non sapevo recitare, era talmente eccesso di recitazione da cane. Là sulle vi quando ero depresso. Se eri quando ero depresso là di ma Ma Fili, mi hai fatto mangiare cazzo ma ci sta diretta, mamma mia, differente. Oh, come va a Come Ma fa? 3 euro fai? Sì, 3 euro fa. C'è una diretta un Oh, ma che è? Perché 3 euro fa a te? No, ma che le in un minuto, cavolo, manco a quello dal vivo. No, non Io ce so. l'ho fatti Non lo so. Io ce l'ho fatti per fare, mi sta facendo aim. Ah, c'è la diretta, l'ha dato uno in coppa a Twitch. Ma che chi lo può Ah, sì, accettare adesso buono. fatto? Ma mo sta qua. In pozzi in coppa a Twitch perché sono bannato in coppa a Twitch. Posso manco presenziare. Non può fare. No, è chi lo modo in macchina. Oh, pausa che. Oh, vai, ha venuto kill. No, Sì, amo, sì, è chi là, è Oh, chi là. sta settato, eh. Questi mi stanno bene. Oh, abbiamo finito di posto. Prima date i soldi più che altro. Sì. Ah, a posto, a posto. Che fai? Ah, pure passa, Allora, allora. una cosa, Eh. dire che cosa come stanno? Oggi l'onomastico tu. Ui, variale. Faccio le proprie. La situazione quale io. Ui, ma dai per questi soldi a me, se no mi pago a prendere. No, tu eh. prima partimmo che ci prima era sempre 500 euro. Ah? Ma di solito dove... Ma qua no, sto dicendo, soldi veramente sto dicendo, poi lì è la capocchia. Se poi io lì. voglio che spiccio. Non era un parcheggio. Ma che spaccino. Ma sì, non verrà ci. Ma la cosa bella, no? Tenere sempre che le 200 euro arrabbiata sana, eh? E ne va mai cagnà. E stasera ci faccio cagnare. Casa magna. Adesso 200 euro sana, c'è tranquillamente. Fa mangiare, fa mangiare. Fa mangiare. Ui, ma dai per questi soldi a me, eh. Sa pure senza soldi. Eh. No, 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 ma pa ognuno suo, però. No, no, ma pa ognuno suo. Tu, Ma come? mi apri Che ti per manda? fare Ci abbiamo. Dai, 10 euro, oggi. Felice, ma parlaci del tuo diploma di teatro. Oh, scusate, fate dire come sta messo. No, no, lascio stare. No, mo lascialo fare. stare, facendo finire. E amo non lo vedo, no? Allora, se vogliamo lasciare a Peppe là, ci possiamo pure spostare sul tavolo là basso. No, non è un problema. Tanto si sta inquadrando Eh, sulla Ah, eh, Chi non sa come neanche c'è Chi lo mangia? Cioè, devi non Ha invitato un canale, i canali sfacci. La gente che fa domande, la gente, ma chi c'è soldi a Sicilia? Ma c'è che soldi a Fabrizio? A rovescio, a rovescio. Ah, gente, poi mannaggia Ma rovescio, il destino pure a chi lo scemo. No, c'è tanto, ma quando loro c'è cercano anche lo scemo coppa Twitch. Tu puoi dire scemo, ma andiamo qua. Scemo, sto dicendo, mi sto allenando a dire. Sta allenando, bravo, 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 che nonostante tutto, Mi bravo. sto buffando in scia. Dai, la luto, io pure luto, è bello. Perché no, luto. Ui Martina, buonasera. Quello. Quello pelato. Ho detto che fatto male all'improvviso. Ma Che? che non fai? Fatto male all'improvviso. Fatto male Diego. Solizio, metà mica. Fatto male Diego Solizio. Mamma, mamma, la cosa. Fatto male Ci Solizio. metto quello così. Ah, non chi va Pascale passava. Pascale passava. Oggi volevo fare Ma c'è un una letto chi si coppa di può andare a dormire. A chi? A A chi? Si se sta mo. Ma chi si Oh, va c'è a c'è dormire? Qual è? A No, destra o a chi sinistra? Non ce l'ha dentista. Che tiene? Sinistra. Papà, era il dentista. Oh, ma di cosa è dentista? Era il dentista. Era, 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 bravo. Niente, si va a casa lupata, da pinza, cada Non tiene a pa. Quando hanno fatto? Uno sangue. Non so io. Veramente, devo tengo studiare, certo. sì. Oh, era. Certo. Ti posso no, metto porto. C'era, c'era. Quando c'è, a me C'era. Oh, c'è, ma eh, va. sì, c'è, non lo- Eh no, è che sei scemo. Ah, boh, ma non devo dire in affitto. No, c'è la paura. una fitta a mano. Sì, amo è chi? Lascia su fumo. Un quadrato. Che già guarda. A chi? Non che c'era, che no, la ruba richiamo. Pep, la rovescia. Ha già tenacchissimo sotto a me. Comunque le battute su Fire Live ovunque hanno preso una brutta piega. Cioè no, ma non è una battuta a me, non è stata una battuta, ragazzi, è stata un'immagine photoshoppata di un culo con le orecchie. Probabilmente. Scimita per su Twitch, la fotografia. Già. Ah? Ah, biliardare. Un biliardino. Barone, tenevi spicci. Oh, io tengo 30, guarda. Ben a ca, l'ho fatto sì, sì. Tengo 40. Va. Mette il barone, sai qua. Ci mette la cena. Va, che sono? Sto. Ah, non ti porta su Streamlabs? Amo, non sa, ci fatti una gita. 4. Ah, squadro su, vai due, siamo. No, sai Eh, e te, lì è capocchia. Mamma Già mia. non ti neanche. Ah, ma Felice Felice abbia perché sai. No, torni qua. Vai, ah. Dai, dai. Giù. Io che fa? Ma magari ti metto in mezzo senza la capa. Oh, ma chi se ne viene? Guarda che aspetta. Oh, faccio. No, con me, fa lì. Voglio aprire, voglio aprire poco la palla, va eh. Ma molto Eh sì, io. Ma come ne ne viene? C'ho l'ortopedica. Come, vabbè. Eh. Zanardi, ah, Zanardi. Zanardi ha detto. Guardate, è bellissimo. Se dici cago, perché la Se se dici zana di cago. Ma come ci giallo, vado Mamma mia, non si può più niente qua. Ha paura un Ma siamo forti, felice. Oh, vai. Ma ci vedi che sto felice? Bebe via in campo. Ma mai, oh, dai, mai visto via così, eh? Ma siamo forti. Mamma mia, addio, quali uccello? Ma roba, ma roba metti? Ma non l'ho parlato da sti Da si a si scorsi java. Adesso distrutto, proprio che sarà distrutto. Beh, proprio distrutto. Esposto aspetta, esposto. Oh, bubu, espo, ma non faccio. Vediamo quanti creature avete, andiamo. Rispetta, mamma mia. 3-0, mamma mia. Almeno cosa ci fa? Domani su Badu, domani siamo. Esposto è felice che coppia. Mamma mia. Coppie fuori. Sì, dice, no, io rosso o leone proprio più bello, ma mo no. O leone più bello. Pubblico delle grandi occasioni. No, aiuto, i calci di cose. Questa è creatura. Creatura anzi, pubblico assurdo. E sposa che tu mi fa ridere tutta gente. Poi immagini se sono un po' OnlyFans, fate che cioè, fate sì. Piccoli. Oh, guarda là. Quasi già esposito. No, già l'ho visto. C'è due. Stai facendo E chi lo sa vedere? No, busso qua venire. Ah, Però si stanno a uno Sono e squarzi. blu stanno a due. Bravo, bravo, bravo. Hai detto che che ma quella bambina nella mia cantina che ci fa là? Damer. Ma che Cioè, bill. ti capi perché è più 90 centesimi Io Il biliardino 90 che camma fa. Io 40 turca di su. E che mi sa fare su 40 centesimi? Un biliardino su 40 centesimi non l'ho mai visto. La bambina sta per dire chiaramente ci guarda la voce. Vedi? Buona, ciao, vado Vai. Soli, fa diretta. Soli fa diretta, fai ma raccomando. Oh, ma è un partito però. Ah, porta a me. Ok, fatto fermo, ok. No, ha girato zuppi. Che vi hanno zuppa, vi Fabrizio col doppio tanto. Ma pure senza la capa sta chi? La creatura, cioè, non fai scherzi. Falli, ma faccio male i capi, che io mi ho gustato le gambe. La creatura, cioè, non fai scherzi. Faccio la casa, faccio lavare bossa. La bambina ha detto fa due Bravo. La capa. Ma sai, proprio qua, ci hai E tu mattinavo. Mai saputo giocare, tu c'era Rovesi. Mattinavo. Quanto tempo restate là? Molto, Ma secondo me una fame esagerata. Oh, se non è perfetto, non riprendete come uscire a foto e fate giocare a Mugnano. Hai Arriva perfetto. Cambia piglia a fare partita, non si vede niente, arriva e faccio, si fa una camera. Ah, ecco. Ma cosa vede la partita? Poca la partita, poi faccio nostro, poca la partita. Salva, rovescio, poi lì, mamma, ma. Ma come vai blu? È rosso. No, io dico Quello. blu, io voglio per il blu, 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 blu. È meglio due. Ha fatto l'autogol. Ha fatto l'autogol. Fatto Ragazzi, Fabrizio ha fatto l'autogol. Poi guarda che sto Sara tu facessi una partita con Cerrone. A caramba. Oh, bellissimo. Non sai giocare. Allora andiamo a fare l'utopatia, La rotonda, la pallina. io non bevo la caffè. Non posso leggere, non posso leggere. Ma lui ce la faccio proprio, Ma che stai pensando a fare che sposa? Non ma dici, bambino. I bambini che ti tifano prendendo felice perché pare un pesce. I bambini che tifano per il blu, cioè contro Cerrone, piccoli innesti del team Lazio. Piccoli laziali che stanno. Picchello, Diego. Vola. Una guida nel cielo. Bravo. Capisci bene. Ma posso subire di 3. Dai. Scusa, non si dice. Dai, non posso stare nel Allora. Attenzione. Mamma ci stanno, sta, Sta a livello sta, poi ci sono bene, stanno creature la per diretto Mamma mia! I bambini, i bambini, i bambini hanno, hanno Amazon Prime. Ma no, ma chi sta volendo a vedere TikTok in mamma? Chi sta a vedere parole? Ma stanno Siamo arruinati, allora non hai capito che stiamo guardando. È finito un mondo. Stiamo inguaiati. Forse sta pure qualche dito là vicino, eh. Facciamo avanti. Come si fa ridere? Non capiamo manco pallone. Ma se fosse solo serio, Ah, non faccio io il barone. C'è le è vero serio, Me ne fotto papà, così si vogliamo. Tra un tatuaggio e l'altro. Cucchello. Tra un tatuaggio e l'altro. Ma chi si ma quando Vogliamo, vogliamo, accattiamo un ping pong. Ah, Uccello, Uccello, ti saluta Lignolo. Ciao Lignolo. Guarda come Hai scotta capito? qua. Nello studio ping pong. Lo studio ping pong. Sì. Ping pong. Ping pong. Vai, vai, No, fa. chi le sa ping pong? Gioco ping pong. Poi Ah, ma io gioco ping pong a occupare. Ci va messo. Ah, barone. Come so? Guarda come scotta. E tengo anche so. Kill Bill fa ridere anche su YouTube, dicono. Ah? Kill Bill fa ridere anche su YouTube, dicono. Va dappertutto. Allora metti Smettere di farmi scherzi! Ui, però Ma fai scherzi. Fai scherzi, tu gli Ma che lo so dove hai pure di scherzi? Che ce lo fai di scherzi? Oh, allora mi fa Peppe. Bibi, Bibi conosciuto per felice. Schiacciala un po'. Oggi, ma come si fa? Come lo faccio fare? Ah, schiaccia. Ma ti pensavo proprio qua per giro, no? Faccio solo cangiare i stick quando sta a casa. Ma io volessi sapere quello, quello che stanno dicendo lì mi Oh, ma mi ne piace con me. E si viene a te, sei tu pigliare la partita. Ma rovescia, ma che faccio noi? Guarda, ci si eh. Gol di Cerrone. Non Va a vale. sfondo, Ma va. le pigliate? Non si può fare mancare il toccare, poi per esempio, non si può fare il toccare, no. No, che non lo fa mai. Quando fai Mi sembra, non lo so. Mi sembra, lo sai, ma- mi sembra. Mi sembra un'aggiunta. Wow, dico ma andiamo Kill Bill, Kill Bill, non è vero, non è segnato, non ci sono prove. Che sono un voto. Eh, Pizza a tenere un danno. Ah, poi tengo a Cosenza, tengo un po' più. Tanto il bambino arbitro E che c'ha di grande. dicono Cerrone non infastidire mio figlio. Ah? Non infastidire mio figlio, dicono. Qua c'è la parola che lui, ma guarda che Mamma mia. Ma come oh sì, guarda qui, Metti la mano qua, grazie vedi che come mano a scotta. capire. Marone è proprio anti tutti i social. Chi mi fa in tutti i social, chi si è pericoloso coppa tutti i social. È inutile, non è Twitch, va bene Barone che è pericoloso. La mamma sta. No, ma mi devi smettere. Bambino senza Ah, noi adoriamo. Bambino, Pure! bambino senza vita 3, 2, 1. Mamma voglio. Pagavo da buono 7 8 C'è mia che si chiama mamma. Comunque sono contento che sono in America, Barone, per un poco, per una parte sono Per una contento. parte Ah, È sono meglio che contento. siamo in Ma manca come persona Manca fuori da in diretta. manca. Ma in diretta no, va va. E va. Ah, lo pesce, beh. Chi le sta parlando ancora? Qua c'è una città. Ma mi posso anche assettare là perché tengo a chilo là. Tengo a chilo là. Vabbè. Ma voglio un attimo sulla bascia. No, ma come sa se chi sbaglia a prendere? No, voglio ma da là là. Ma mettere qua, eh. No, mettilo qua. Ok, ok, ok. Stavo lì a sì, a a pavo chi anzi posso sentire. Come fanno il paga a me se sentono la voce con Patticci, ma fanno il pago questo. No, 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 Ma poi si è esagerato però. eh. Ah. Alle pure c'è un telefono di barone e faccio staccare la chiamata. Fai pure, no? Vabbè. Già sta succedendo, sta andiamo. Oggi ma che c'è mangiare, che non la famo? E stracciafatica la pacchia e pane. La capoccia. Ma sei sicuro che c'è posto? Sì, sì. Ha già visto un video a TikTok. Qual? Ah, perché ha detto Ah? Si chiama in macchina, si chiama. Ah, ho fatto madonna, mi salva una vita. Oh, c'è mangiare? No, non lo so. Ah, boh, io già lo so, come si mangia. Che ti mangia? Bello salto in bocca, salsiccia, provola, Ah, bella idea. melanzana a funghetti e patatine. Salsicce, provola, melanzana a funghetto e patatine. Tranne il melanzana a funghetto, ma sono d'accordo. No, ce lo metto in mezzana. La salsa. Stanno pure bianco, tempo fa. Che mi sta a fare? Oh, salsicce, patatine. Provola e melanzana a funghetti. No. È buonissimo, credi. Pizza No, che una cosa leggera e te me da mangiare. È leggerissimo. Sì, sì, è leggero. C'è tu che ti mangi a patto locale. Fai tu ridi, cazzo di Pizza kebab. Si mangia pure il muro, Felice. Kate, Pizza kebab, mi spizzica. pizza kebab. Vedi, ma cosa bere, però, ma volo. Prima, appena Barone! Pia, piglia vedi se una tendenza, la tendenza, la tendenza. Felice, prendi una cosa grande e una tendenza, vai. Piatemi una margherita, vengo pure Matti Napoli, eh? Ma falloni, c'ha già detto, ci stiamo... Oh, era Matti, pare un pesce. Ma il sapere Matti Napoli. Bene, No. vai giù, ci vogliamo dicere prima. Ma faccio sempre che su Matti Napoli, eh. Io voglio Ma la Barone, pizza ma kebab, oggi ci vuole poco antipasto. No, l'antipasto. La pizza con l'antipasto. Ma no, mi sono capo visto. Sì, madonna. Ma pure l'antipasto e poi mangia, E poi mamma mia. mangia... Chi si mangiassero solo. Ah, mamma. Ma no, mezzo che non Ma la mangi. pizza mia. Guardate, ma come si fa a mangiare antipasto? Ho mangiato tutto in cavoli. Bravo, Antipasto. non frutta a te, tanto guarda che pava tu. Sì, Dopo fatto in cavoli. per 400 in casa. Ma papà, no, veramente. Ma che da papà, che da papà. Ma i soldi come da sì. Faccio pure partire a Quanto andrà a Quanto? C'è 500 euro. Faccio pure partire all'America. Cioè, Faccio partire da Bustramo mezzo, dove sa che. Faccio Grazie ne ho tanto là, e grande ora. Dai tu no. Oh, ma sta pure la pizza con i pesci. Il pesce. Vero. Ah, oh. Ma pizza. Sta venendo Matteo, veramente. Matti stai venendo pure tu. Oh, era, otto, e metti, vedi muovere, che mangiamo, Matti, ti aspetta. E che non fa messaggio, non aspetta nessuno, voglio. Ci pensi che belle buone vengono tutto quanto in locale. Vai tu, io, lì, Caro, pochi posti ci sta ancora. Un ci stanno, un uovo, po' di posto c'è ancora. Dico, Sto guardando, c'è un dolce di dopo, guarda qua. Io tengo una fame. Oh, via da birra. Wow, per... Fai tu su. Poi li mangi il... Mamma, ma ma aspetta sempre, ma aspetta. non ho avuto prenotare, stiamo secondo. Ma che da prenotare, non penso a Barone. Oh, Barone è incredibile. Ma non penso. Ho visto andare a credere a Barone, voglio. Ho fatto la buona Ah, oh, sette si sente a PAB. Oh, guarda PAB, ma sta... Va, va, fa lì. Ah? Fa lì, ma in cielo, ma mi ne sei? Io non mi sento. Da chi so? Ma fa bene. Ma dice, ma voglio bere a... Da chi sa, tu? Dice, chi ma voglio bere a così sa bene. Ma sta portando? Ah, vai tu! Ma va, fa lì, ma fa... Ma non mi ha fatto i cazzo tu! Ma non mi ha fatto i fatti... Perché non parte rimane in mattina? Ma no, era un bel loro, guarda. No, io non mi un bel loro sono. Ma... A che ora? Ma vai tu, ma lascia stare però, ma chi sei? Ma vengo pure io, va! Vai, mo vengo pure io, vai! Ma guarda, vieni! Ma che mi aspettava, fammi breve, va, mo, sì. Hanno pare, fatto pare ancora. Ah, ma che mi pare, ma... Ya, fa lì una B. Vai, è la tendenza, fa lì, è logico. A volo a volo, no? C'è la tendenza a volo a volo. C'è sta là. Ah, non c'è sta là. Ma che capita una tendenza? Ah, vedi, io lì, ma ma devi arriva. Ma non l'ha detto a Baruch, mi dà. Ma non ci sta. Ah, c'è sta la tendenza. Vabbè, si può aprire qua, casomai che c'è. Visto, fa lì, ah mamma. Ma chi si mette scuola, pare che sta rubando, mamma mamma. Grazie, grazie. Qualsiasi cosa ti viene a chiedere, dice no caro, non mi mettere in difficoltà, non posso. Ehi, voglio cucciole, scimità, dai, bi. Vieni, dai, felice, vai lo pesce. Felice. No, felice, scimmi felice, a me mi credo. Ce lo voglio dire a tutto, se no mi pagano ai 10 minuti, no? Mi fa un bonifico a preparato. Già c'ha 100 prima. Ma vero, Mazzino? Sta venendo. Ah, chi volesse venire, ristorante e pizzeria il falò. C'è ancora. Vediamo pagare la birra in culo, eh. Oh, state fermi, state fermi. Adesso è brutta esperienza. Si dà un lido non sotto a me. Nei bechidoni pure. Metti un pezzotto là sotto. Eh. Oh, ciao, finito questo telefono. Vai, felice. Poi la kiss. Ah no, dammi però, cioè, sei esagerato. Stiamo a tavola. Sempre con sto telefono in mano, ah, mamma, manca di guarda stasera. A pizza stiamo venendo in 5, wow, stanno venendo in 5. Aiuto, 5. 5 persone, eh? Stanno tutte che voto proprio per lavorare. Stanno capito? 5 persone? Stanno venendo 5 persone. Sicuro? Eh. Ma va bene, aggiungiamo un tavolo. Aggiungiamo un tavolo. Aggiungiamo. Appena No, casomai aggiungiamo un tavolo. No, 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 non lo so, può essere che ci esci da. Perché può darsi che stanno scherzando e non vengono. Quindi va bene così. Uno chi Sì, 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 sì. Uccello ha appena finito di vedere la sesta, la decima puntata della sitcom Il supermercato con Enrico Bertolini e Angela Finocchi. Mattina si mette là. Chi si mette là? Fetish sta là a fare una tua cazzo lo su. Lui rimane solitario. No, è paro dopo pigliamo No, più no, gli ho tardi. dato l'autonomia 9 minuti. Ma da 9 minuti? Ma da telefono. 29 minuti passare. No, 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 allora, Non lo ti ho so. detto che alle 22.20 mi ha dato Eh. Ma sarà portato i soldi tutto là. Ma chi? Ma ci scende Ui, bravo, it buono, eh? Ma seria, ci manca un euro cazzo più, eh? Allora, dopo. Io non faccio mangiare, no, ma non faccio mangiare, non faccio mangiare. Non sto ma qui. Sì, ma fatemi da per sei soldi a me, uno. Per me sono qui, cacciate i soldi ma da per sé. Oh, Il vedi. problema ci stava posso offrire pure io a te. No, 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 io ti parlo di Don Garop, no, no, no. E 26 euro ce l'hai, date attenzione. Come, già già, anzi, lo, stai andando dietro per testimone, anzi, già già i soldi, eh. Guarda, due Prima ci sei, perché tu cazzo, quando salti ti chiedi i soldi da sacco. Ma non sboccamo, va a finire che sarà della capumba, ci mettiamo quasi. Andiamo a vedere. Sì. Va. Come ti fa orecchio? No? Ma dato 500 euro, vai. 500 euro. Chi l'ha detto no? Un sorpresa, sì. Chi l'ha detto no? Manda- Ah, boh, tanto chi se ne va rimane notte, ne ancora 24 per recuperare. No, voglio, ma... 7 minuti. Poi, Baru, mi piace, quello che non ride manco quando, Poi, quando gli ho fatto dicono... l'amore, Ma perché già ti danno? Ah, ho fatto l'amore? Ah, meno male, non so che, che era passato. La macchina, la volevo. No. Rida a fare, rida a fare, rida a fare. Oh, ma fate una... Fate una... Oh, la conosci a chi si qua? Fate una Noki. Fate un antibiotico. A chi si qua? Allora sapeva Ma va essere da macchina, guarda, va essere. No, vabbè. O tiene? Ma pare sì. E paperi. Ma non lo- Aspetta, fallo Da cenare chi? prima. È ovvio, però va preso tiene. Non l'ha piccato. Ah, boh, ma mangi pochi pane. Buono, pochi pane e tu piglio, va. Tu li appena pochi pane. Va qui, si baffa. Allora, non ti posso inquadrare, se no ti tutto a pezzo. Oh, da Zillo mo vengo così mi dai 26 euro, alla verità è buttaccio, con papà e parlo su buciato, mi fai Anzi, passare. contattami in privato e fammi sapere, ti faccio fare. No, c'è c'è, con papà e parlo, buciati da Zillo. Oh, ma. Facciamo subito un po' di figli sta andando nella coppa telefono, sta chiamando. Oh, c'ha girato, guarda, sì, la bucchina di mamma, dai, ci ha detto pure grazie. Anzi, dai, ci grazie. Come grida a Tanzila e grida a me, guarda grida a che sta. Tanzila perché è una persona Quando ti tengo vai parlo il canco, però quando io te faccio il mucca a mamma. Ah, c'è 26, buciati Tanzila. Chi è? Oh, scrivete pure io in Tanzila. Ah? Ah, me li ha dati? Ah, ok, ok, anzi in modo credo, ma io sono contatto prima. Ah no, questo, questo. Lo sciacco di... Ah, è bravo, lo sciacco di liquore. Pure la con Lucino. La grappa. Oh, ma la grappa... Ho provato. Oh, c'è, ma dove veramente c'è due cose? Ma stai, stai aspettando? Sa, tre mesi, si muove. Ma dove? Beh, ma allora, chi lo fa una serie in tutto blocco? Manda la posizione a Mattinapoli. Posizione a Mattinapoli. Ah, boh, ma si chiama il falò, comunque. Ma mi ha contattato a Telegram, perché il falò, va, la pizzeria il falò. Ah, dov'è? Pizzeria e ristorante, Paolo Natale. Paolo Natale. No, Anastasia, che fa? Ah, ma non è che succede. Successo. Ma che non c'è sta scritto, non c'è. Se non avevo mangiato li aggiungevi, vai tanzi. Anzi, via. Ma così devi pure, te ne pure 26. Guarda, eh. Santa Anastasia via Dante Alighieri. Pizzeria il falò. Vabbè. Ecco qua. Ma pare i memi gratis, non prende pubblicità. Ma non è vicino a Ho pensato. Ah, te? Ma dico, ci facci. Matti appena vedo un ristorante con tutti i posti disponibili è subito sta là. E come fa? Si sentono le solite frasi di Peppe in sottofondo. Sono strunzate. Ah, mamma mia. Ma non si fa serio, dice il maestro. Adesso che si muove Nazareno con la crew. No, ma chi? Tu fai strunzato. Ma che andava, io sto in diretta. Fare i soldi, non si fa. Eh, mi faccio dare i soldi. Ah, sai, Ah, boh, in diretta no, però in diretta là, c'è sì. Cosa così bella per una Di meno. Addirittura. Ah, boh, ma mangia e poi, Felipe, non c'è a chiedere se tengono anti... No, sto pazzendo. Chi si ride sempre? No, era un pesce, ah. Dice un antibiotico. E c'è la morte, chi lo ride sempre? oh. Felipe, serio? No, chi lo mo, barone, c'è ogni cosa dici sempre no. Madonna, mi barone, mo c'è... Madonna, San Barone, guarda, è una cosa... che forza, ma fai la quattro proprio. Ma ero mettata dietro il capo, mamma mia. Dici proprio cose senza senso. Madonna, quella faccia di I cazzo. panni bruciati sono stati accesi, un ricetto, fatto i panni bruciati. No, ma c'è Eh. quando dici sto fatti i birra in terra, no, quelli Ah, che no. hanno fatto l'assassino fanno la festa. Ma Gissi è scemo, guarda, ma. Ma Gissi è scemo, ma chi è il numero? Potene? Sa fa, die, fatta una cosa boh. Così, eh. Si scamazza. Cosa dite? Su questa felice ci sono i birra in terra, che ci fanno queste birre, vero? E tu dici no, quelle dopo che hanno fatto l'assassino qua dentro facevano le feste. Madonna. Ma poi cara, io faccio la cosa. Il futuro che le ciusciamo che te credi. Io faccio finta che uno mi spinge un fantasma, chi si mette a ridere. I motto in terra proprio, io mi sono chittato in terra, chi si mette a ridere. Perché ho fatto lo walkie talkie. Poi mangio finito i pre oggi, ma è fino alle 4. No, quando, quando tu Fino alle 4. Anche la Perché così. fino alle 4 mangio riuscito a bere tutto. quando tutta Ma sei arrivato tu? Ah, tu? Ma ci Ah, sta tu. qua. Ma che sai sta quando? Quando la dorme, eh, domani pomeriggio. Oh, ho fatto ma pure la mamma, guarda, più felice. Ha fatto uscire la mamma. Non volevo sapere chi stai queste cose. Però la femmina. No, ah, mamma, mo ce l'ho più domanda. Ma che toccare poco telefono che subito se. Che è? Ma dove ci sta? Lavorato nei negozi dell'Emporio. Quando si era a battere a questa? Ha fatto il coglione la spesa, ha fatto il fraudo, Peppo Frangatù. 70%. Peppe, cosa La sacchetta mi successe io. cosa ti esce ad alzare? E mo è A merda. Ho messo io sempre senza la sacchetta. Senza la sacchetta mi si fa la spalla. Oh, ma l'ho domandata la posizione, io Ti presa la posizione? Ciao Catello, buonasera. Non ne so, non so. Siamo 175 se non sbaglio. Boh, che. La guida fa una storia coppa Instagram. quindi. Ma ci fatta così, la casa prende chi il barone ma bussò. Zushi sa così è. Facci Ah, una no, storia ci- coppa Instagram che tu facevi segui stasera. Ah, me ne fotta a me che Instagram, a me sapeva la gitta fa. Ma ci coppa a Telegram, ma ci coppa a Telegram. Pure coppa Instagram, dai, c'ha ragione. Ha fatto proprio a volo, li fatto. No, buon fanno. Alla prossima. Tu si popolano di social. Fabri, Ma- ma- nel 21, Peppe Iugni, al di là che ha annullato programma su di Coppa TikTok. A chi? A... Papuscello. No, a Vita Sacchetti. Ah, poi, che ma che ha da vita? Ormai un vanno altro innanzi i rumore. circa. Io personaggio non muore, scusi, senza... Ah, giù. Personaggio un momento. Grazie. Mica c'è. Ma quando lo personaggio un momento. Andiamo pigliamo però, eh. La gente stanno di Mo da stai pigliando. Mo. E dai pochi va. Ah, lo si tu, se fa ah, lo si tu, spino pochi va. Come ero piglio pa, in cielo pochi va. Sta da pigliare un attimo a medicina. Io chiesto fanno il pane. Mamma mia, chi lui. Se su sei una cosa è su dentro, eh? Cosa c'è? Parla di una donna di pacco, felice. Mamma. È su 8 ore. Sta da dire, sta. Sta Fa correre, eh. Allora, per Allora facciamo fare una corsa, e felice. eh. E felice e papà felice. Io sono ti di coppa TikTok filmato. Fatta Io no? felice coppa TikTok filmato. Mo la porta, boh, felice, ma che domanda andiamo a fare là? Ma com'è che ha fa? Ma tu non puoi prendere, vai lo Poi pesce. non è a faticare qua. Serve un personaggio. Non è a faticare qua. Lo sai venisse a fatica qua, ma sto facciamo. Come va a vedere venisse. Ha fatto 6 km prima di muovere. Perché è lontano. Quello qui, sta arrivando lì, aspetta, uccello, aspetta. Non c'è l'uccello, eh. L'unico cosa è quadrato. Non c'è l'uccello, felice. E te ce l'hai. Hai un'altra cosa innanzi a te, hai mangiato cosa tu? Sta qua, te sta qua, chi le sta barone là? Ah, E chi io lo so. E ci mettono poi fate. Io ti ho portato due tre, Ma devi su bicchiere la mano, che si piglia cose senza mangiare. Ah, mamma folì, ma tu pensi a nessuno? Ah, ah, Lo stiamo a bere! Ma ci vuole a due felle, guarda, guarda, dico, bravo, eh, guarda. Questi sono i compagni, i compagni. A sta fa maronna, a mamma. Vabbè, ma stasera tieni i soldi, vabbè, fammi sentire. Oh, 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 sono ospite. Sono ospite. Ma di chi? Ospite di? Ospite, no, non esiste proprio sta cosa. Ospite di? Ospite di? Di chi? Ospite tu. Ospite chi? Peppe? No, beh, io ti saputo dire 50 euro. Mo... o no? Parla. No, Peppe, vedi come te... Si già sta mangiando, senza sapere niente. Lascio sta, lasciato sta. Ospite tu. Ah, vabbè, allora, è poco. Vabbè, oh. Ah, porca. A zippolò io. Aspetta, mi fa fuoco. Oh, oh. Ospite dello Stato al massimo. Che te cavolo? Ma che devi pigliare già l'occhio? No. Guarda buono. Vabbè, sei un po' ragno, però. Sei un po' ragno, Peppe. Un dopo ragno. Ah, mamma. Guarda l'intervista, aspetta, poi. Oh, volevo su qui una corte. Posso fare 30, 40 euro a chilo. Ah, che si fa tra noi però, come si fa, si fa ospitare. Questo gliel'ho detto. Ah. Oh, beh, però parlo, cioè, di la tua. Quando mangi un paio, quando finisci di mangiare sul parlo. Quando arrivo uno. Dario uno, ti parlo. Ma tanto pigli i soldi subito va. Io mi parlo quando ti i soldi, dove? La morte in persona. Stamattina sera chiamato un gruppo mi sembra dietro. Oh, ti può dare i soldi? Eh? Ah, non già visto, dentro. Perché? Sto facendo anche tu. Ah, Ma perché? Ho fatto Ah, noi, ah, ah. Voglio dare i soldi! Che hai saputo fare, vabbè? Che cazzo, abbiamo capito pure a te, eh? No, ma quella è la sua vita così. Io sono bravo, quasi. Quella è la sua vita. Ogni tanto. Ogni eh no, vabbè, ma ci sta, non è che. Beh, ho detto grazie. Fa abituare, eh. No. No, amo quando manco a parte TikTok, no. No. Ma perché? No, a solito ah, solito a parte TikTok, è facile di come no? Sì. No, ma io sono per chi mo avevo sapere che stiamo in diretta, punto, me ne fotte, non è che mi può spettatore, stasera. Ma tu non puoi fare niente, dici. Ah? Stasera non puoi fare niente, dici. Che dopo? Già sai che sto facendo questo. Ah, sì. Mi stavo il cazzo di me. Anche. Ma infatti anche il non è bello. No, come? No. No. Già ti vengo perché mi ci piace il barone assolutamente. Poi la diretta non ha detto me lo fotto, faccio per questa cosa, ci sta buono sempre. Ma di una forchetta, dai, Ma come cosa sto cosa, mamma? Forse vogliamo. Uguale no? Che in mano. Come? Come cosa sto cosa? Ma no, mamma, no. Ah, grazie. Ma gelato, ma eh. Ecco qua. Bravo. Bravo, i buoni già sono qua. Ma ora alla fine deve fare un discorso. Ma quanti la costa? Ah, sì. no, no. No. Va bene Marti Napoli. Anche qua. Ah, boh, ti immagina a Peppe. No, ma che sbaglio? No, boh. Non lo fa, no. Ecco, bello. Poi rimasto a posto. Bello, ecco, non deve niente. Lo fa mangiare il forchetto. Può mangiare la forchetta, no? Ah, va bene. Lavate in mano. Adesso si mangia a mangiare in mano. Anche le lodze, ma. Mangi che mani, no? Ma fa lì, ma mangia la forchetta, ma che stai combinando? Ah, ma mangi la forchetta, ma che sono queste cose a, a primitiva? Già capisci, cioè, un 2 3 mila capisci questa. Ah, boh, beh, tu ci aspettavi, ma te mangi ma. Ma pure sul dolore non volevo dire. Ah, ma non ce l'ha di però. Ma io stavo nel no. E guarda. Ah, qua di ballo. Io voglio ballo, eh. Ah, A mezz'ora. No, Ai. ai, A mezz'ora on the leg. ma pare che, come si chiama chi lo, chi lo chi lo parla e chi lo capisce, ma io non si capisce. Su South Park là. Dico da no. Ma che è una cena della comunità, non scritto. Dico da no. Oh. Stiamo parlando. Guardatelo come si mangia un tantissimo pa' uscire. Sta affogando troppo tutto. Ma pure allora. Uno solo. Ah, svolge è come il gentleman. Oh, L'ultima cena, possiamo fare una foto. L'ultima cena. Ah, di una macchina della settimana. Ho staccato la vostra Ma che da carella Erika, che non è neanche Gesù Cristo, ora vanno a chissà. La mamma l'ha mandata fuori, apposta là per solo, non si via. Le danno una ora. lo vuoi un caffè? Andiamo. Eh. Una ora, fa come? Torna a casa Alessi. Ho guido la barba. Se senza mozzarella, Ma Esposito vorrebbe piangere. No, non- se senza mozzarella mi piace. Le mozzarella cosa? Lo crocchè, senza mozzarella. Sì, sì, sì. no, non aspetta, no. No. Eh beh, ma che ti basta stai? 4 euro pezzo. Stando a barone ha detto questo. 4 euro pezzo, eh. Appunto. Vuoi, ma se tu mangiare. Eh. Però 50 euro delle Cada prezzo. Apla ma spenda. Vabbè, già sta a 10 euro. Ma chi l'ambita? Ma chi l'ambita? Ma non l'ambita? A posto. Eh. Non potrei proprio mangiare io. Sullo crocchè sta 1,30 euro. A 5 euro fermato lo tieni. Eh. Che si ti mette in mano tu, quello No, ma chi ti chiama e ti piglia i soldi in sacco. Mi chiama polizia, eh. Qua scena che si può fare qua. Dice tutto. Vuol dire i soldi in sacco. La vogliamo questa scena, accendo sub. Cappottamento di. O sotto i coppi, poi io mi capire così. Scena, scena madre. Però. Cioè, dritto fatto la benzina come da mettere a me, per. Pure. Tanto sì, cioè, mi dice sì pure tu. Rick, no? Tu sai io ho fatto la benzina. Ma questa è una cosa tra te e Barone. Eh, No, il, con Peppe tu ti lauri. va. Tu le pigli con Barone, non Peppe. Infatti, mo, mo pigli giù Peppe, mo pigli Barone. No, A poi da c'è sai Barone. no. Non preoccupare, poi ti faccio salire. Bravo, sposo, uomo di giustizia. Eh. La mamma quando andai la mamma? Mi sa che Gira. Non ce l'ha. Voglio, ma pensavo Peppe con 30 euro se ne esce. ah, sì, sì. la pizza stava 50 euro, io sa, scusa, 30 euro. Poi 50 euro sa buttare, eh. Ma se se cosa pagamento Ah. di potere. Eh, C'era il pagamento per il Barone. è bella fa puttana con un là, eh. Baro, baro, ducezza, guarda. Forse c'hai la ducezza, no? Ah? Chi? Ti hanno invitato io. No, quando va? Ah, bravo, tu ti invitiamo pure e tu ci sei no, già fa diretta in coppa a Twitch. All'anima chi te vive, e noi mo adesso ma va a te. No, va bene, è giusto. No, ma sì che si peggio chi stai. Cazzo. No, no, sposo. Sì, ah, no. Bravo, senza capire ti ho Tu capito. fai il diretto con l'altro, non ti pigli i soldi, fai con lui. Ah, boh, manco con lui, però se l'ha pigliati, boh. Se l'ha pigliato solo in occasione speciale. Io ne uso ne avevo usato. Chiama a di. Siamo Ah, già, già gli ho portato un punto. Altro punto Oh, queste cose sono troppo Ho fatto buone. una domanda. Eh. Nella pizza pescatrice, come si chiama quella pizza? Pescatrice. Che Se non pesce con il riso, pesce. Però penso che questo oggi non ci sia. allora fammi quella là con la zucca, con l'aggiunta di cipolla. Bello sto blocco, eh? Ecco la cipolla. Buono, vediamo. Allora. Chiedi. Comunque dopo vuole anche il numero, eh. Chi? No, Leone. No, il numero del locale. No, guarda, chi lo ha faticato, voglio. Sì, ci sta. Oh, ti ho fatto la Ma sta felice pure però, comunque. Felice è. A fare l'assaggiatore. Bravo, l'assaggiatore sì, lo fa. Un po' di diploma 80 alberghiero, oggi facci di se. Magari tu. Ma ci portiamo. Mi sono qua per Ah, e pizza tu? Non lo so. Tu pizza pizza che mangiare. Solo kebab? Eh, patatine oppure cipolla? No, no, kebab completa. A me wurstel e patatine, quello mi piace a me, mangia Ma che vai tu? Anche usa se ci wurstel. No, ma come non importa, quella è leggera come pizza. È un bambino. Leggerina come pizza. È fatto usare in bocca. A me porti una penna No, no, esatto. Ah, questo è Penna, proprio... penna a a pomodoro. Oggi prima. Veramente. Ah? La penna al pomodoro. No, perché c'è il primo fatto che ti hanno visto 5 euro e ti davo Ah, occhio vicino. A me mi fai un salto in bocca. Piatto cotto. Salsiccia, prova. Ah, già, ma già. Ma l'ha pigliato prima. Ah, dici che non si può fare. O prima non si può fare. No, ha chiuso la cucina. Non può chiedere. Facendo un gnocco quattro formaggi, bello rapido. Fatto bene. Un gnocco lo mangia. Oh, sì. Ma via chillo. Così è favorito. Per metterla bene. Pizza ma no. E beh, Va bene, scusa, mi tocca. che pizza vuoi beh? No, boh, beh, fa. Vuole la pennetta al pomodoro. È un da Ah, Peppe, il primo piatto non lo fa perché il ragazzo non c'è. Ma che fa la posta? Ma che fa la posta? Ah. Pizza, provola e patatine. Come pizza? Bella margherita. Ah, provola, salsiccia, provola, patatine e me ne sa. Divisa a metà. 8 euro costava la cosa. Ma niente, non è un problema. La faccio fare la mignonna. Ecco. Allora fai una marinara mignon. Mignon. Quella che costa di Il più. bambinone lì giù. Fai una, una marinara con provola. La marinara con la provola. Ma perché? Per mo sta buona la mangiata. Ah, marinara con la provola allora. Allora sì, una marinara con la provola di Casoria. Di Casoria. La provola di Casoria. Di pianura, però di pianura. Felice, passami due zeppoline, no, le piglia che in mano. Passami l'olio, invece, passa. Ah, no, Oh, ma se ne chi. Oh. Ma che sei nella Ah, che- Guarda là. Vabbè, ma c'è la frutta. Guarda qui. Ma con me? Io a 3 ore sai tu, siamo nell'ultimo barone, si è a E poi non lo sta dicendo. Ma mo Boris che stanno i zeppolini, ma guarda chi si che egoismo. Ma che egoismo che sì. Si è nascosto, oh, si è nascosto i zeppolini. Siete nel sacco. Ma guarda chi lo ha, penso solo a mangiare. Usciamo e felice la pizza, ma dai. Oh, Qual è la pizza dove qual è? Mi salto bocca. E come? Allora, hamburger, prova. Hamburger. No, basta, fermi. ma tu come stai che la stai Parmigiana facendo? bianca. Stai facendo la bausa? Sai che era appena del piatto, che 5 euro che ti la sacca. Già Matteo Oh, sono 40 euro due e 40 euro per. Allora volete non giardino. Che è buono. No, ma esci una Ah, ah, no, visto Allora, però. chi non te ne soldi volete un giardino, eh? Per un po'. Perché te la lavastoviglie, il piatto neanche si può no. Allora sta a posto, allora lo aggiungo stasera. Allora poi ti perdo un senso di fare un caffè. Hai detto, ma La pizza su, eh. Ah, pa la pizza tu? Anche le giostrine di là. Hai detto che la pizza sui Peppi? Ah, buona. sta. Beh, io chilo un minimo, In beh. mezzo che la mignonna, si crede che sta 5 euro. Ah, non può dire ma, non può dire ma. Ma che si sta bene, scusa Peppe. Sta bene. Bravo, oh. Tutti abbiamo scelto. Sì, ma una poco l'acqua di puzza ci sta. Poi lì, ma Peppe non paga cosa. La Coca non paga. C'è una poco l'acqua di puzza, pure la Coca-Cola c'è Oh, sa buttava. Quello sta qua. Ma che ne sai, ma che ne sai, ma come fu che ne sai quando queste cose? No, dai, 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 5 euro. dai. Tu 5 euro. Peggio te, allora poi da lui pretendi i giostri di chiadura. Ah, in scarpe. No, i giostri di chiadura, voglio un po' di. Devo ancora spazzare, lavare. Sta ancora spazzata, sta da là. Le giostrine di Non ti là. preoccupare, dopo ti Si deve buttare la a due loro spazzatura, tieni sicuro. Se volete. Ah, ballo tappo, state parlando stasera, eh? State parlando stasera. Due loro tieni. Altri due. A posto, a posto. È su Ecco il Oh, guarda là. Un applauso, un applauso a Mattina. Dimmi la pizza. Grande Matti. Proprio in tempo. Margherita. Manzatti mangia Matti è sempre in prima linea, sempre. Miliano, di che soldi ti fatti? Ma volessi vicino a me a Matti però. E fai la scala di chiaro. Vai. No, vabbè, eh. Non ci sta problema se stai alzando, eh, vabbè, se sei stato. Ma quindi i primi non si possono fare. Ah, beh, No, dai, è tua, è tua, è tua. È tua. Mettete in mezzo, eh. Attacco a Peppe perché... Senti, ma due panzerocci rimasti a mano. Niente, bravo. Sta dietro. Vabbè, sta dietro, sta dietro. No, no, infatti. Comunque qua c'ho una grande sigaretta forse, fra poco però, fra poco. Ah, porti, porti due tenne. Oh, giro Peppe, mo una sigaretta. Peppe, mo prima sigaretta da tu. Dove? Ma com'è? Chi lo Boh, ma va! Allora, prima che No, cazzo i soldi per no. Peppa, faccio una paliata, ma faccio Oh, Ma perché ho chiesto quando arriva a me? Ma Ma com'è? Tu mo mangia, si ospite nostro, manca una sigaretta ora. Ah, io ti ho fottuto 50 euro senza fare un cazzo. Tre me la ci pigliata, dai. Tre me la ci pigliata, tre. Nelle amicizie la sigaretta si dà. Ya, l'amicizia sarà la sigaretta. non è che ti approfitta, non è che Ma quando. Ah, ma pure perché tu no? È perché tu che dici che non vuoi, non approfitti. Non lo so. Guarda cosa, come sta a dire, schiatta ancora fatto quanto. Metto un pacchetto di sigarette alla coppa, pigliate un pacchetto. Bravo, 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 bravo. Guarda qua. Però si assetta a tavola con 5 eh. Con 5 sa che si assetta a tavola però, eh. Poi si muore che approfitta. Mo si la sigaretta, mi pigli la sigaretta a mano. Sigaretta e sigaretta, mi la sigaretta. Mo si c'è due sigarette, guarda No, Peppe, la ci va. sigaretta la da accattare. Ma come? Ah, dai, l'ultimo me la darà, l'ultimo me la darà, l'ultimo. Ma è l'ultimo, ah, L'ultimo. in diretta è l'ultimo, non l'ultimo. venire a roba che non lo rango Bravo, bravo, bravo. Se io devo fumare quando tu che Eh, mi fumo tutti quanti, andiamo, fumo tutte le sigarette secondo te. Eh, certo. Ma quando una sola, scusa. Che lo vince, accattatela, come fa, come fanno tutti i cristiani, no? Ma io mi ho scattato, io ti da sacco, mi scordai. Mi da sacco. Io non lo so, però non è giusto perché c'è, scusa. Non è giusto. È un'amicizia, vabbè, Eh, scusa. Io non me ne posso Se stasera sei ospite nostro, e allora una sigaretta la cerco, o no? Scusa. Non lo so. Tanto 5 euro da sacco di rimando State qua facendo un casino, la pizza, la Ma quando mai, ma quando mai stiamo facendo? Si scherza, Peppe. Si scherza, si scherza. Oh, che bello posto, stiamo solo. Allora, Barù, bravo. Tutto ciò, tutto ciò, caro è. Ah, è San Giovanni a Teduccio. Ah, che è da chi si chiama porca. Ti ha dato la sigaretta? Ah? Kate. Non c'è Parli italiano. Ti ha dato la sigaretta? Chi? Sì, sì, no, io Peppe figurati, me la sigaretta a me. E che mi piglia, Peppe? Non, mangia gratis. ma ha mai rifiutato, non ha mai Mangia rifiutato. gratis. Era busca 50 euro da 2 euro. Ma tu? A Peppe non ha mai rifiutato a me quando c'è una sigaretta, ha mai fatto storia, io pazzesco. Quando una sigaretta, ma no, so. Che i sigarette né si incide se sigaretta. Ah, l'ho un grande caffè a internet. Dopo un bel caffè in un bar. Ah, sì, c'è stato. Ah, c'è stato. Stato che lì. Che pischello. Peppe, ma tu su fatto, scusami, su fatto che Barone se ne va in America. Cioè, non ti dispiace un po'. Ah, boh, ma che non mi può tornare. Torna e poi sono andato otto. Poi torna una volta. No, vabbè, però fa tre mesi, no, avrà ragione Secondo però. ritorna è Cioè, sei lungo. Vabbè, tre mesi però. Ah, boh, tre mesi, avrà ragione Peppe. Tu torna da otto, avrà La ragione. primavera. Mi seguirò, mi seguirò. È una cosa Mi seguirò da saggia, è lontano. una cosa saggia, in la primavera. Mi seguirò da lontano. Oh, però. Oh, era Barone, poi davamo come una morte che sono a Barone. Sono a Barona ci fatti matin festa. Tu, tu sei prima che chiami quando sono a Ma Barone. sfoga, quando mi sai. No, ma tu lo sai che io sono fortissimo. Sì, tu sei un gigante Barone. buono. Sei un gigante buono. Te credo proprio, eh. Eh? Proprio perché ti dispiace per così, proprio perché ti dispiace. No. Vabbè, sei mesi a noi ti scordano poco, però. È un gigante buono lui. Sì, io so. Sì. È meglio non lo perdere. Ah, perché da smucine. Fallo Allora, consiglio come compagno. Vabbè, ti piace o lo vuoi? Sì. bello posto, ja. Lo so, Ma che tu qui si chiama a Twitch? Se mi si si Invece con lui si nata persona, ci mi c'è, eh. Invece si fanno sempre i piedi, si si Ah, ma no, non deve fare pavanni Ah, perché stanno quattro a fare poche pubblicità, se ne fotte. Ma è una cosa fissa, posso fare. Ai miei amici, questi sono i miei amici di New York, andavano con me. Ma tu però quando vai là mi fai fa diretto con chi? Chi c'è un coso là, come si chiama? Piero, Piero Armento. No, no, Piero Armento, chi là? E chi dice? Killer Non sta, non sta, No. non sta, non sta A Boston, no, sta sì, sta Che a il Boston. Feppiz là. No, no, no. No, ce l'avevi gli stili. Piero Cioè, come si chiama? C'è nata pure questo, no? No. Poi là era uno strano personaggio. Rich là. Come si chiamava? Tu, tu contattavi te, non No, chi siamo andati qua? Ma era un amico, si faceva pure il diretto con Scecche faceva. Bravo, Oh, Scecche. faceva pure il diretto. O chi lo nipote, sai chi? Cimone. Gimone, è bravo. Cimone. Ma chi lo sa lo nipote chi è? E io. È Jimmy The Watch. Jimmy It's The a fake. Jimmy The Watch pack. Sì, va, va là, io chiamo. Ah, Simone! Simone. Amore, oh, oggi, capito? Peppe ha detto quello di Twitch, ora ti fa mandare le foto fake dalle ragazze della chat. Che tu, ma com'è? Me ne accorgo che foto fake. Bravo, Peppe, mica è scemo. Ne facciamo i buchi. Fumagliare, va a fumagliare. Guarda felice, va. Eh? Barone. Eh, ma non piglia, cosa non capisci? Ah, fuma già, va a fa. Lui ci va a fare ambulanza, isso. Andiamo a vedere. I corsi. I corso. I corsi di strozzologi va a fare. Oh, ciao. Sì, sì, sì. Ciao, ma è bella di pasta, oggi c'è da. Bella, eh? Oh, che te ne lasci, facci mi fa, ma non ne mangiare. Ah, è buono, è buono, te si mangia buono. Ma perché ci sta nessuno? Perché oggi è martedì. Lo sabato è la gente. Beh, meglio, stiamo più grazie a Dio. Infatti, siamo solo noi ce ne fotte. No, lo sabato è pieno, no? Lo sabato pure i succhini, si mangiano, diciamoci anche questo. Vabbè. Solo che poi va pure tutta la settimana. Che è bello che ridi sotto i baffi. Ciao, sono Zerbino, alcuni figuri mi mandano qui perché sono ricercato da Fabrizio Cerure. Comunque si stavi a ir a i fantasmi, eh? So portavo. Ah, boh, con te sei più sicuro secondo me. Peppe. No, so portavo. Ah, boh, ma ieri succedono cose, ma alla fine furono cose paranormali della normalità. No, no, Peppe. Capito, non sai. Niente di che poi alla fine. Ma poi è cominciato a Ma certo poca merda, Peppe. È cominciato a sentire un po' che rumore a casa, cosa. No, Niente ancora. Però ma c'è divertito, è stata una bella Voglio dire, esperienza, tu una cosa fate i nuova, limiti, ho fatto, fatto, eh. Ho fatto una cosa nuova. Allora poi non fa nada. Un No, no, Peppe fa- Fetish fa- qui. solo la poter Allora, fare. su questo canale, Peppe, tu sei visto come Peppe, no Peppe Fetish, Peppe, sei Peppe. Eh? Sei, no, ancora no, però devi diventare Peppe. Persona che non ha a che fare nulla col Fetish, quella è per un'altra cosa da tu. Che ognuno ha le cose sue, però boh, quasi tutto quanto. Le cose sue. Poi lì, ah, ma lo pesce. Stai facendo? Ho parufrato Eh, ti maciarde. Ho parufrato cazzo, se che Allora, rimasa. Masarda. Mannaggia, mannaggia, ti svidare. Allora ha fatto Poi il TikTok. ha fatto buono, ha fatto buono. Faglielo vedere. Ha fatto buono, ha fatto buono. Sarà 3 mesi che mi hanno una richiesta coppa WhatsApp. L'hai fatto pure Domani esce. Sì. Domani esce uno. Cazzo. L'hai fatto pure Anche pure il mio qua. Che hai fatto tu così? Vi ricordo che siamo in live su YouTube, ospite Peppe Fetish sul canale Frank e Cerrone. Oh, ma si gusta. Cioè, Ci fa sempre un cazzo, però. Sono dentro. La passata. Ah, ma sardone. Perché ragazzi facciamo un po' su Twitch e un po' su YouTube, ragazzi. Facciamo anche qua. Quando vi Fabrizio manda una maglietta a casa Zerbin. Oh, maglietta Zerbin, il mio sogno. Ma che la compagna era dove, Claudio? Anzi, può venire in coppa all'email si manda risposta. Vivo, sono sempre vivo, sai perché? Vado ci tengo. Aiù, voglio cenare venire a New York, trattata alla buona. Che se no vengo fino all'ora. Dimmi, non mi manca aereo, mi volete pigliare l'aereo. Oh, è rete però. Canale. Ah, vedi, canale. Come da loro, porto come da loro. Unica canale. Sono 6 mesi di viaggio. 6 mesi di viaggio. Canale sono 6 mesi. Tu pari in coppa no, però. 6 mesi per coppa no. Oh, s'allecca pure, s'allecca pure. So che lì non tengono pure un casino la coppa e cosa. Penso un po' che non arrivasse. S'allecca e scialuppo. Dopo 3 ore me ne è stato un anno. Mi ho comprato pure a mamma e papà. Perché sono brutto. No, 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 sono di casino. Ah, io Mi ho comprato baronaca. A nudo coppa no, tutta coppa. Sai com'è brutto? Oh, Vedi stanno quelli da nei soldi con con dress. Guarda, qua pure. Sequestrare, ma mi pare in macchina. pure i campi. Ah, c'è tutto film la coppa. Distrutto proprio. No, madrugo. Mi sto dicendo Madre mia, madre. Però per Beh, con 1000 euro in coppa una nave, un viaggio di 15 giorni, quando durasse? Peppo, se lo torna a casa con 1500. No, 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 tu devi capire, su una nave. Ah, c'è capito, gioco personaggio. Bravo. Allecca là, allecca là. No, è un business in coppa. Oh, chi le Oh, coppa nave. Peppe tiene i soldi in cuore, sai quando loro in coppa in piscina che i bikini e Peppe già Oh. a bordo piscina, Peppe. Oh. E guarda Peppe. O costume come fai, vabbè. Wow, lo vedi Peppe per uomo. Vabbè, Peppe a mare, Beh, ma si mai aiuta a mare? Sì. Oh, Peppe fetisce a mare nel suo habitat. Sì, ma due volte. Ti aiuta una volta a mare, una volta a piscina. Però non ti piace il sole, secondo me. No, non mi piace. Non ti piace. Ma manco solo ci piace tu. Costume che Questo è fortissimo. È fortissimo, Che usi, questa. mutandina o pantaloncino? Pantaloncino ha detto. Pantaloncino. Pantaloncino. Perché l'hai vista? No, vero? Oh, Peppe in costume. Madonna, immagina che nessuno, che solo su YouTube in esclusiva qua c'è. Però è accorto che adesso ci va a fotografia. Ma c'è stata cosa dei commenti, voi vedi che poi nei commenti. Bloccate i commenti, metà ammazzi l'ultimo commento. Ma tu ci coppa Instagram era meglio. No, meglio YouTube, meglio YouTube. Vabbè, ma da chi lo spazio su Poi mamma mia, eh. No, ancora sono pronto, ancora lì. C'è stato Marco? Un altro profilo. Vabbè. Eh? O pochi che erba sintetica, là quando metti. L'erba sintetica. Oh, Peppe centro Fetish in Turchia, mamma. Ah, ma portato a In Turchia. Turchia, qua c'ho. Scusa, hanno 100 Ah, sì, sì. TikTok, non buttiamo a mettere i capelli. Marco, c'ho quando loro va in Turchia? Che è qua? Peppe Si può Fetish. fare questo? Ma che è? Sa, Peppe. Sì, come si Fare, può fare? fare, voglio dire. Oh, ma fatto il culo del retto, non mi- Oh, vabbè, puzza passa niente. Oh, beh, mamma, ma che è? Passeracci costume. Vade retro, Satana, vade retro. Mamma. Si cadete dall'acqua con una pilla cava. Mancava la cosa rossa. Oh, vabbè, ma che era la fotografia, oh, eh. Io metto solo la fotografia. Mamma. Tu ci sa palestra, secondo me facessi No, niente lo ma- stesso. Oh, ti stessi soldi a te, a te, No. come invece. No, no. Mamma mia, No, eh, sto buono, mi sento Pizza buono. Peppe, Stai pizza, buono, pizza, almeno. La creatura di 13-14 anni a Fipese e Peppe. Oh, no, Peppe fu la barra, la cosa che la sai. L'asta. L'asta, da, l'asta che la là. va. Oh, mamma mia, ok, ma disse a mamma, sta, noi siamo in confronto. Quanti video fai YouTube? Coppa YouTube, che ne sai? Ah. Oh, beh, ma come due tendenze piglia. Mamma mia, folli però, guarda, c'è una cosa. Pesca io. E ora una tendenza a me. Non venivi, faccio. E pigliare. E io lo so. Non me la Una giga, chi sa piazza tendenza? mo? L'hanno portata. Come hanno dato tre tendenze? E chi cazzo si piglia? Peppe, ma io ti voglio un Peppe andava lì giù, pam. Andava lì. Ma che giacca sai già Peppe però, eh? Elegante, eh? E come cazzo c'è? Una foto. Fatta fare una foto. Sorridi. Vado a fare una foto. Mm. Allora vado. Guarda che eleganza Peppe Mo Fetish, metti eh. Instagram, mettilo come storia. Faccio re. Ya, che ci metto come storia chi Ti scoppa faccio vedere una Instagram? cosa. Ti faccio vedere una E cosa. come hai fatto a fare? Faccio una cosa, metti Instagram. Ma non è che condividere la live. Allora può condividere, scusa, allora può condividere. Per un'ora in on. La condivide. Piglia direttamente YouTube. O link. No. Sì, sì. Ti faccio vedere se fai la storia così. Non fa niente, ci E poi metto il link, capi? Che il sai c'è il barù. Fagli una foto. Fai Instagram direttamente. Fagli una foto. Apri. Oh. Oh, anche c'ha una foto. Ok. Vado a fare Fabri. Da là. Ma va va. Ottimo. Mo adesso vai su YouTube, salva sta foto. Ah, faccio due cazzo, ma dove non è io. Ok, no? Boh, eh. Vai su YouTube, prendi il suo Vabbè. link, quindi copialo, mettilo su Instagram sotto quella foto. Con il tasto link. Ma in Coppa Group come siamo messi? Voglio hanno condiviso che stiamo su Telegram, notifiche dirette c'è tutto. Ogni tanto sta scrivendo che siamo in Kite. No, boh. Comunque Ait, ci siamo sul gruppo Telegram, ragazzi, stiamo. Sanno che stiamo in di su lì. No, ma 11 minuti Ambrezzi. 11 minuti. Ah, è condiviso. Ambrezzi, Ambrezzi. Ah no, 11 minuti, diciamo, mica Ambrezzi. Io non condivido niente, dopo le tue chiare minacce in chat sarei querelato. Comunque posso fare le clip? Ah, vedi? aspetta, Ah, quando fai il clip? Come si fa? Aspetta, guarda. Fa lì, ah, ma... Ah, mamma, mi vieni qua, mi fa truculiare. Dice, c'è dove non muore mai, ma se... Aspetta. Fa lì, a capocchio. Vai. A posto, in guarda a me. Aspetta, vai. Sto coso però. Vai. Dalla chat? Il tasto delle forbici e si fa clip. Ah, si fa clip così, tasto forbice. Fammi vedere da volta. Ah, si fanno fuori il clip, ah, boh, qualcosa l'ha fatta, ah, su YouTube. Perché io sapevo che l'era convinto, mi sta fermando. Oh, aspetta. Un commento che ha fatto Peppo Fetish, com'è la sua di qua? Fallo 2004. Ok. Allora, ma ci fa Mariano può portare. Bravo Manni, bravo. Ma pure se ci stanno non si riconosce. Oh mamma ma. Quando ci telefoni? Boh, stanno Allora, è la pizza. Stanno chiusi e bis, sono chiusi quando ci telefoni senza No, questo stare. non Grazie, aspetta. Questi sono pizze. Questa è la pizzeria, e poi capisci mi tu salti in bocca, le boh. Eh, sale paradiso. Eh. Ma era meglio la pizza mai. Ma ora andare. Ok la. Ok. Bravo! Ma sì. Ascita la mamma, leggi tu. Una cosa, un amico mio. Leggi tu gruppo. Secondo me solo a Napoli si dice, eh no, che è creatura, mi stanno qua. Sì. E ogni volta mi piglio come cazzo che è creatura. Ma ci cagato, cazzo. Ma aspetta, Ah, sì, Ari. Infatti tamburo, ah, sì, è un cavolo, che cazzo, una- un posto di questo da carta. Che volevo una macchina. Ah, anche tu? Ma però un motorino. Dacci la pizzichina. No, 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 ah, questo vale. Ma tu stai a casa? Eh, sei una cosa passa. Ah, ok, ascita la mamma. No, è ah, il barone. Hai fatto quella cosa che Hai fatto quella cosa Ah? che ti ho detto? Kate. Hai detto che la da chi? Mangia pure i scorzi semmente. Oh, boh, amico, boh. No, ma rispetto te la gelo a te. ma- Ascita, come li saputo che siamo in diretta in Coppa YouTube, scusa? Se non sei in Coppa Gruppo. Vabbè, mi è arrivata la notifica. Allora ti mando un messaggio. Mi è arrivata la notifica proprio di YouTube. Ok. Se no, pure, cazzo, mi stanno mandando, Lo fa capire. Sa la pizzeria, falò. Mi sa, sa risposta. Ah, notifiche c'erano Telegram. Ah, ok. Coppa in notifiche c'erano Telegram, mi dici no. Ah, notifiche YouTube. Però in genere mi escono quelle là su YouTube. Ah, Twitch, su Telegram. Quando bisogna andare a fare quello Vabbè, 126, visto? Lui l'ha commentato il posto di Angelo. A chi sta tu, sai, dai. Wow, frate, ma sei proprio a domiciliare, sì, proprio... No! No, ma no, no. Ah, boh, Ah, boh, ci state però i domiciliari. Vieni da un brutto passato. Ah, precedenti penali, voglio capire un attimino. Vabbè, allora. Sì, no, che non sa che lo cosa fa così a tagliare la pizza. Cosa del cucchiaio? Che mi rompo cazzo, se tengo in mano. Ma chi sei? Ma lancia la capo. Aspetta, Giuro a chi l'ha felice. No, vedi, vedi, la tagliamo noi. Qual è la pizza? No, si fa freddo. Non so, ci Però che tu cosa? Si fa freddo così. Aspetto, aspetta allora. Il pizza ne sta e se nasce già tagliata. Vabbè, lo aggiungo perché. Perché Ah! Ma fatti cazzo, due furia C'è fatta sotto all'olio. Possono uscire. Sì. A chi dai che non possono uscire? No, sempre sul bullismo con la sua giù. Dicevo mangiare. Fabri, dacci una patatina felice, sta guardando il Guarda, mattina. Già, la patatina. un attimo. Stanno anche le scuole. Oggi dammela a me, io. Mangiare. Ma cosa ha fatto il cielo? Madonna. Guardate la pizza di cioccolato. Ma Luce, ma fai ridere. Guardate là. La pizza insalata. Guarda là. Era un panino. Domani si alza la tacca. Ma ci visto stronzata, ma che sei proprio la... Io però ti dico che carne, che tipo di carne c'è sotto. Kebab. Che babbo, vabbè, ma sta male, Luce. Oh, però così posso pigliare tutto quanto. Ragazzi, non so se mi spiego. Oh, devo guardare la pizza felice. Oh, hai su piatto. Peso 8 kg sta cosa. Ah, mamma ma esagerato. Da chi là, da felice, ma mamma felice, ma che sei un che... Bellissimo. È assurdo, felice. Ma perché ti scufrana che la Non si passa niente. Non si passa niente. Uccello che la coppa, felice, ma che... che vuoi? Non provare questa cosa, non mai provato. Guarda un po' pigliamo Mo, mo quando aveva io poi distruggevo. Ma che quando? Guarda. E tu guarda un mappia, ma che quando? La grande zozza. Quando aveva io l'uccello non è chiuso. Con quello c'ha fatto la fusella. No, era La pizza? Aiuta in fame. Un 5 euro una vita. Vabbè. No, non era no, era divisa. No, la tua sta arrivando. Poi me l'esposito, spamma Streamlab, è moderatrice. Lui un bar, non ce la vanno a fare, insomma. Appunto cornicione. Io ci posso dare pochi rugo. Che, che le rimane. Ah, rugo. Prima si chiude. Piazza barbecue. Dimmi, da basta, mamma ma che schifo. Mamma mia. Sai che babbo mai più. Oh, altro Peppe. Oh, Peppe ti aveva ordinato la marinara, ma ok. È la margherita. Ha fatto il contrario. Dammi qua, dammi. La margherita, sì. Dammi qua, dammi qua, non è un problema, dammi qua. E Te la mangi tutta o la vuoi metà? È metà. Allora ascolta, cara, perdonami. No, portami, portati quella pizza, me la metti in un piatto per piacere. Se no Peppa per fare un quelli bei cose. No, ho capito una cosa. La devi tagliare. Portatela, metà gliela porti a lui, metà la metti qua in mezzo. Ma com'è? Barone è poco sebbiato anche un po'. Come metà pizza? Perché si mangia metà pizza? Perché non la mangia tutta Peppe. Ah, Il vero ma la ciupa sana, eh. esatto. Ti pareva che non sculpa? Tutta la maionese. Altra danza, eh. Sono via disposti. Dispositezza. Ma più porco. ah. Mamma mia, come andava si ingorda, non basta. Tu mangiato cosa, tu mangiato. Pezzi da Danilo. Da ieri sera non mangio. Mangia. Te lo giuro, altro te lo giuro. E poi se ne ci siamo mangiati una. Altro te lo giuro. Ma satta sì, con l'occhio chiuso bucia, quando chiudo l'occhio si non bucia. Non sono buci dice, Felice. Tu non mangi in tavola che sai perché si mettono troppo il fondo. Ma che buciato così? Ma la piglia di qua secondo me. Ah, pigliamo di qua, se io. No, sapevo io che mi voglio È cinese Diego. Fate che combinata. Un cinese lo capisce a dire. Ci attraverseremo via Savizza. Oh, tu sta mettendo ancora la munizione in coppa, qua manco mangia. Oh, e va. Oh, Come si spray? no, che sono una paliata, mamma mia. Ti fosse figlio ma con babbo scarso te. Ora mi fa l'intervista alla mamma. Per si mangia o no? È bella fare l'intervista a ogni genitore. Ma tu tagli a fare, tu sei stu mangi. Tu tagli a fare. Oh, che bella cosa. Tanto si sta a mangiare. Oh, in musulato vicino avanti si ci va. In musulato si sono. A 10.000 like fece tutta la pizza. Tanti like che... Facci non mangia, di qualche Io donazione. sto proprio arretrato, eh. Che mamma. Quello qui. Ha dentato la preda, la stai chiamando, ecco. Chi se ne chiamato, ecco. Felice, sincero, mo, ti hai buttato una cosa sotto. Ti hai buttato una cosa sotto. Pure a Peppe, no? Ma poi fai la carne. Te la carne. Non ho combinato per fuori. Beh, sanso. Felice, Oh, sta Danilo. No, No. Stasera è nera allora. Ci sono nei sotto. ci sono le Aspetta. Sì, sono buone le pizze, posso dire una cosa, ma ci sono l'antipasto. Non ce la fai tu. Ma sei debole tu, lui. Ah? Sei tu che sei debole. Io sono debole. Un animale, lo fa. Dai, ci schifo proprio. Che che Come l'infinale. Ha fatto una quarto Ma forse mangia tutta la casa, Secondo me mamma. lui e Putin si capiscono. Io. Lui e Putin quando parlano. Perché ci fatto capire se andava patatine in terra. Cosa fa a mangiare una pizza troppo Ma lunga? ci ho trovata io a uno che parla come Dio. Ho fatto TikTok, ma ci scudate mo so. Quando mo ci andava Natale. Mannaggia. Quindi devi buttare i soldi. E vedi come cazzo devi fare. Ma che ci fa pagare? Paucella. Ce l'ho trovato. Stanotte. Capisci lo pago, con No, non ci capito. Pago tu. Poi sapere niente, mi tira il culo. Quando vedi cosa mi mette tramite live. A me mi foto proprio quando è un mio. C'è Rune da Un mio e voglio offrire a cena. Lui e Peppe Fedi sono venuti nel mio locale con una banda di loro, hanno precenato e sono scappati. Annunciate il bavarattelle. Troppo facesse. Adesso non Peppe. Cosa? Annunciate il bavarattelle sono io. Il bavarattelle. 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 Dopo faccio vedere come lo faccio. Ok. Stavo solo con me. E con me pure, eh, poi tu. A me non è un problema, lo posso pure offrire sto io. No, no. Tu te ne vieni. Quando cominciamo il tatuaggio allora potremmo dire mo scalare. Ah, vai dici. Voglio. Già ci siamo mangiati. Sì, ma quando volimmo A me l'antipasto. Quando volimmo piano appuntamento. Non lo dice mai. Cioè, è bravo, oggi, è bravo. Perché ma ci fatti il dito nero, mangiamo poi. Devo mettere me mattina, eh. Ma mi stava la mattina dormo. No, quella la mattina, la notte, chi sta a faticare? Perché la notte vuoi giusto da. No. No. La mattina, no, già no, è Manco chiaro, pomeriggio. Facci, ma pure che la bocchina tua nonna. Lo saccio. Lo saccio Carmine hai fatto buono, Carmine fulmine. Che succede? Ha salvato dietro io, non so come ha fatto. Ha fatto buono. Un grande. Non stato questo ragazzo. Io poco me l'ho visto stamattina quando siamo tornati. Ti giuro non arrivo solo in letto, mamma mia. Mamma mi arrivo scemo, ti giuro. Meno male Ma che sei stata. Così, mai riso così. La scena più bella qual è stata per te? No, ma ci stanno Ah, non ci stai tu. Ok, tu telefono, apri a là. Sì, ma non me l'ha goduto. Poi non È tutta riuscivo una a cosa, leggere i ma da via commenti. la casa è tutta una cosa. Prendete un video e prendete i commenti a fianco pure. È diverso proprio. Poi morivi con me. No, diamo Freddy, quando ma. È solo felice che sono Comunque è andato. una delle più divertenti che sta accadendo. Però. Però fratello, il fatto che accompagna quando porti una persona cristiana, quando la porti. So. Grazie. Mm? Oggi capito. In effetti è pericolosa, ha ragione. Hai visto quando entra una persona che crede veramente come Peppe e Ladino in quello che succede? Oh, però, là ieri, ieri è una cosa Poi ma non allucinante. sentito rumori a casa, niente. No? Qual è? Quelli mi hanno fatto tutti, si Ah mamma, Quelli quelli. fa tutta la E te le pigliate tutto quanto tu, mannaggia, vada turco. Come lo due? Ma poi sta ancora qua, mamma, ah mamma. Queste 3 ore non faccio il tigre. Ma quando avevo poco era difficile una parte. Quindi fa come... Ma lo so, intendo. Ma fa come chi? Oh, stesso guarda mattina. Ah vai, non sai cosa. Sapete cose. Sapete cose felici. Eh no, ma mo te vedi che una mano andata. No, no, io non. Perché lo piatto? Tutto in basso piatto. Comunque hai a così. Comunque è pericoloso, facciamo saccotte. Ecco, Si diretti, cose. i fantasmi. Bene, dopo passa, stiamo esagerando, stiamo giocando con le, con l'occulto. Non ci scherza così, va. No, non si fa più. Ti seguo, ci fanno, ci infatti, sì. Ecco. Abbiamo sbagliato la formazione, abbiamo sbagliato la formazione. Volevi un poco depresso, là dentro, qualche felice. Stavo tu quando abbaci. Ma io veramente non volevo proprio i fritti, io no, brava, io non volevo proprio i fritti. Se già vicino No, alla sì. PlayStation, certo, ma non mi Sì, è buono, sì, è buono. Non neanche a faticare. Diventa una bella cosa. Qua, fa lì, e che ci vuoi di fare tutti? Ah mamma! Ah mamma, che stai facendo con l'albero e stai una cellulosa? Da chi lo? E lei via. È una cosa un bel sempre, sì, e mette in mano in salata qua. Ma quindi tu puoi farti di una bello però. Mamma. Eh? E se già fai manco tu. Come state a sentire a me? Posso ridere fai i porchi Voglio fare sfaccini. i porchi in mano. Ci ma mica perché non sono porchi, mangia più io. No, loro ci sta prendendo addirittura la Coppa delle un compagno di bellissimo. Oh era? La Coppa di Vanettate, eh. Oh era? YouTube sì. Oh era, mo è una coppa televisione. No, io la live di Twitch la vedo solo Ma come si fa a vedere YouTube la coppa televisione? Ma stai dicendo? Come? Sì, sì, sì. Non è uno smart Ma io volevo TV. 3 anni fa. Sì, però non sto ora. Ma che ne so? Non so cosa. Che ne sai tu che Flora sta guardando che sto tutto? Ma oh, poi non so Ma idea. piano dovrebbe coppa televisione. A YouTube mi coppa YouTube si vede coppa, sta proprio incorporato in televisione, mo Madonna. Falli! Proprio arretrato con Ah, la televisione, ah, vabbè, ma quello pure Twitch, però. Ma c'è più bello. Cioè. Ah, prima era. Ah, ma non so neanche se mi ha fatto, ti ricordo. Perché Come come la fa così? forse Twitch, ah, boh, forse è la stessa cosa, con YouTube è la stessa cosa. Con il computer, ma là. È la stessa cosa. Felice! Allora, qui. Ah, mamma. Arriva, o Vietnam è uno. Oh, come? E tocca, magari mi dà a me. Ah. Guarda, era uno. Qua devo andare il corpo, come? Ah, mamma, rispettate pure 'o cazzo. Cazzo, s'ha mangiato Peppe 'a pizza, eh, però. Ah, è bavato. Non manco parlato. Zitto, zitto, neanche bavato. C'è pure quella da pezzo, Oh, ma che puntata mangia Peppe? La pezza, sì. Chi? Mi si mangia pure quella da pezzo. No, Sparter, non le fare le donazioni qua in coppa, ne fai inutile. C'è sta il pro caffè bellissimo, spettacolare. che- Qual è il tuo caffè? Quando tutto sto caffè con lì da macchina. Spettacolare. Oh, mamma mia. Ci volete dire il nome della pizzeria, Barù? Falò. Il falò. Falò, a Polena Trocchia. San Anastasia. Che le africane ci fanno fare. Ci appicciano. La sera. Ma piccio, oggi ballate voi. Bravo, eh, va a piccina. A tutte e quattro, e qua come si. Banana. No, chi le gialle. Ah? Anzi, a chi sti tre H. Tre così. Ho visto coppa, sto coppa YouTube, ce l'ho quando fai detto coppa Twitch. Ah, stiamo qua, ma su scema gente. Quando sono scema gente, non mi sceminato. Oh, oh. Ah. Mamma mamma. Calino. Come ne una parola però, mamma mamma, eh, che parlo sulle cose, eh, pure tu, eh. 10 euro su. Solo 10. Ah Peppe, hai che hai fatto? Peppe con la cenere demoniaca sulle spalle, che hai fatto? 15 euro di pasta. 15 euro di pasta. Te l'ha da cenere demoniaca. Ah, Eh, chi può ma le lavate, Peppe? 10 euro, mi sa. Che non ha da rimanere in da casa tua, eh? 10 euro da Nis, 10 euro KC. Oh, espa, fa lì. Succede, ricordo quando te la sette la, la cenere demoniaca quando è terminata quella casa? Non c'è la Peppe che è passato quando... Guai, guai. Non c'è lui, No, da da Guai nero, Peppe. non c'è lui. Ma tu devi fare una bella lezione, vai. La ragazza di colore. di colore. Dopo la porca... A Police? Eh, pa tu, voglio qua non arrivi. Sì, sì, voglio, io voglio sponsorizzare, 10 euro. Oh, era. Ah, dici, per Felice, non da voto. Eh, voglio preparare là Gianluca. No, là da signora sistemata. Bello, perché Ah, chi le tanto costa? C'è c'è. Eh, fallo. Lo facciamo fare una, altra, tutto una, una, lo facciamo la fare. ripetizione. Non faccio scorucchiare dentro l'occhio. Dipende, Felice. Felice, Felice scopa su tutte le piattaforme. Pure Argentina. Oh, oh, hai, hai una ha scritto in un commento che voi dovreste capire, non che ve lo dico. Avete capito, no? Ah, Scritto. Ah, ha scritto, ma com'è eh, eh, la cosa? Eh? ah, Hai, hai capito, no? Bravo. ah, io ci ho capito. Eh? Ah? Eh, capoccia. Matteo sa, Matteo ha capito, eh? Matteo ha capito. È quella cosa che invece non c'è non ho capito. Ma sei pazzo, eh, guarda quando ne è. Come si può fare, eh? Ma che ha scritto? Come che ha scritto? Mo faccio, mo dico in te orecchio, cioè- È bello. È bello, eh? Bellissimo. Oh, c'era da casa. Ah, eh. Il mo la capito. No, io non vedevo la cosa. Eh vabbè, non è facile fare. Sì, vabbè, ma piace che là là. Due parletti. Dove là là Sto leggendo i commenti, amo come, ne sto a leggendo. Gianluca. Gianluca. Eh. No, in da casa sistemato, pulito, pulito. No, boh, Mezz'aria. Una ragazza. Annanza, annanza. Forse arrivi in ritardo i commenti, non lo so. No, no, io leggo, voglio solo che ne leggo uno, io sai, Floro, poi sta Camine Guarracini, poi... Eh, mamma mia. Ah? Mamma. Io te lo che là come sta rovinando, anche se pigliano, no. Eh, Come sta rovinando, sta peggio di felice pure chi là. Chi? Mattina. Perché? La piccina là, prizzo. Ah, beh, perché... Andiamo a macchina, sono compagno che teneva la macchina, non gli tutto quanto. Allora mi fa mettere annanza la macchina. Avanza? Annanza la macchina. Eh, ma non la macchina mi però. Ah, ah, qual è la macchina? Che poi si portava a Peppe a Felice. Peppe non credo che sa. No, Però Peppe che è una sì. persona a giù, eh. Peppe Eh, un certo I piedi livello. sì. Come a dire, quindi. Eh, oh, tu Giacomo. Ma butto qua un poco schermo, ma che ci faccio? Ah no. Saranno le cose da morire. Eh no, se studio lo schermo qua. Ma come fai? Sì, eh. Pure a me. Eh, via, che non vuole che io. Oh, guarda qua, guarda qua. Ah, boh, fa buono, ma in Eh, mamma, è in buono. sta pizza, in mamma. No, chisto se magna 'na rucola, mica 'a pizza. Ah, ecco è una pecora, vabbè, fa niente. Eh, ma fatto... Comunque la- Guarda i commenti, guardate nei commenti. No, i commenti io sto leggendo, dice, no, legge ogni tanto, ma io sto leggendo come so poco, canco. O vanno, boh, ma non credo. Ti No. tolgono, no, quando arrivano nuovi ti, ti mettono di nuovo. Ma che ne Lei sai? posso chiedere un favore? Di far Ma stanno qua? Sono finiti. Oh, ma un bicchiere non ti serve a te? Ah, Ma- ma fatto pigliare una roba. Per Claudio Arpaia. Sì, da Baro, ma la tu c'è, c'è c'è Che la cosa ce l'hai. Quanto c'è? Oh, eh, oh. Se ne è accorto. Lo dici, lo dici, lo dici. Oh, uccello, uccello. Se ne è accorto che siamo nascosto qua. Non se ne è accorto. No, chi te l'ha detto? Allora io ne ho seguito il discorso. Detto, te l'hai mangiato? Tutto a posto? E tu ci hai Sai che era buono. No, allora Ma non se ne è... Ma no, no, ma non se ne è accorto. Non si accorge. Faccelo troppo. No, no. No. Eccoci un po', scusa, chi non se ne è accorto proprio. Anzi, metti giù, metti giù, che si mangia un No, no, ma tu non ce l'hai fatta trovare proprio, non ce l'hai fatta trovare proprio. Non ce l'ho fatta trovare. Ah? Eh, non fa niente. Guarda, di meno. Niente, è pigliano una rossa. Tanto Ma il bicchiere come? però non ce lo vimmo. Ma come? Sta ancora mangiando, cioè. Ah. Tutto via, via. Ha detto che su, su signore con la maglia rossa, ha detto su signore con la maglia No, ma no, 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 ma no, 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 non c'è. Tiene senso, non piglia, ignora puta. Muoviti, no, no, per fare No, ma siete proprio, guarda, scemo, vero? Mamma mia, mattina non può capire, che scimità, guarda. Chi l'ha mai fine è l'ultimo, sì, un... Ha messo due pizze di sotto in bocca. No, uè, uè, ti ingetto che sono la porta a casa e tu con la capita. Ma che stai facendo, Felipe? Ma che stai facendo, un cameriere? Ma siete tre mangi? Ah, perché sta 5 mo stai cercando... Sto faticando e Peppo no. Cadene ci Oh, vero. Ah, capito? Peppo ha un Ecco qua, ecco qua, ecco qua. Noi abbiamo mangiato sul giardinetto là fuori. Stanno sul giardino. Il prezzo è una... Sono voi prendere giusto Ha scritto, ha scritto una cosa che sta facendo su YouTube. Sta sapendo che ho fatto ci sta. Sta mettendo. Una terza andata pigliò. Mannaggia. Abbiate servizi. Oh, oh, dipende ti mangiate chi lupo. No, mi date la via di barone, là. Ma come si mangia? Mangiami, oh, No, ma no. Ma no. Ma no, lasciate stare, lasciate stare felice. È sempre un che fa. Ok, ah, finito. Ma ok, ma si cose pazzi, ah. Ho conosciuto ma c'è da lob. Finisci la barone. Mannaggia. Oh, Ma ci vuole su panno. Andiamo a Flora che dice? Felice, senti, ma gli vuoi dire a Fabrizio che sono stata silenziata in chat e ho bloccata, ho bannata, non ho giocato Dimmi. più. Dimmi, chi è stato? Gli vuoi dire La canna per roba, piacere, una come già fa? O se lo sai tu? Ma già bannata a Flor Cangop, e Cangop mo si sistema nel corpo. L'avrà ban- ah, che l'ha bannata che la grande puttana di chissà che era vista, però non era capito buono messaggio. Claudio Arpa, può sbannarsi su se fa Flor perché è stata bannata una grande puttana e dico solo che per non fare no, Fa ma, bannare pure ma a quella che la grande puttana mi ha capito a me, che ha letto è una cosa strana, infatti prima ci fatto culo a te sì. e a premere cose qua. E puttana, dai, dai, falla bannare, visto. la puoi far bannare. No, e vabbè, mo sblocca Ah, ma Flor. fa apposta. Perché quello che avete capito, avete fatto buono a capire. Ui, come? Flora Capuzzo, Flora Capuzzo. Vabbè, all'ultima sigaretta. Una cosa proprio. Adesso a fare risposta. Sta già fuori. Ma è dove? L'ultima sigaretta, vabbè. Comunque, va, come hanno fatto a bannare Flora? Ci sono ancora le mac- No, ci sono ancora dei vecchi moderatori su questo canale e sono anche stati visti da me. Sono anche stati visti da me. L'ho visti qua, solo che io avevo capito il contrario, invece no. Questo dimostra quanto siano bambini alcuni moderatori che non ci sono più su Twitch, ma erano qui su YouTube. Magari come stanno accisi. Ma fortuna che voi lo sappiate questa cosa qua. Mi raccomando, facete la clip questa cosa, mettetelo in un gruppo Telegram, che l'hanno sapere quando uno è muccuso e quando uno non sa campare, eh? Queste. Mamma mia, quando sono scemo, quando sono... Fanno pensare anche male, fanno pensare che se fanno queste cose fanno anche, fanno anche altro probabilmente. Eh? Quando siete, quando siete poveri, mamma mia. Quando siete poveri. Quando siete poveri. E quando hai fatto buono a non, a non vedere più qua in coppa. Anzi, lei la fa molto prima, lei la fa. Comunque. Vabbè, comunque siamo quasi 300 qua, in coppa, qua sopra, manco me l'aspettavo in realtà. Eh. Dopo delle coppa a Twitch siamo 500, eh, voi credete che siamo chissà quanto. Insomma, non è proprio male qua sopra, dai. Se si aggiustano alcune cose. Non è proprio impensabile fare qualcosa qua sopra, però stiamo entrando in parecchi e va così. Ma va. Però non si può vedere chi... Eh sì, quello sì è vero, quello è vero. Sì, le sub si possono fare ragazzi, ma non le voglio io onestamente, non le voglio io. Perché Cangop mo stiamo di passaggio fondamentalmente. Poi prima rimane, si organizziamo un poco meglio, mo vediamo un po'. Non lo so Giusy perché devo vedere se mi è arrivata l'email di... come si dice? Devo vedere se mi è arrivata l'email di Twitch che mi ha risposto al ricorso che ho fatto, capito? Sì, sì, Ida sicuramente. Vabbè, comunque, importante è stare qua stasera in compagnia per non stare senza diretta, poi va bene così. Qua, poi scrivimi su Telegram e ti faccio andare sul gruppo, andiamo qua. Ci pensi, ci pensi. Che penso? Che panza oggi fatto? Va a pescare stasera, va a pescare, no, che è sto maglione. È un maglione. Ho trovato un maglione. È sto maglione che mi fa panza. Grande Sabaco. Poi ci fare un grande meloncello, una cosa dolce perché mangiamo, non ce la facciamo. Ma pigliamo il caffè. Ma qua non ce la facciamo mangiamo. No, la mare c'è no, non c'è. La mare sì, no, purtroppo. La mare, la mare alle erbe. Alle erbe. Le erbe. Mi piace, ma ma bevuto la Buonissima la Le mare. erbe, sì. Buonissima la mare. La mare alle erbe, che sto. Oh, forse sono fissato che questo signore che mangia sta su mia Montevideo nuovo solamente che è chiucchiato. Ah, tu cazzo, chi è? Chi? Non so c'è. Carlo Angelo. Ne sa c'è sta gente. E vabbè Claudio, non ti preoccupare, torniamo, non è che è questione solo di giorni, forse anche domani, chi lo sa. Iscrivetevi a notifiche dirette Telegram, notifiche dirette Cerrone su Telegram, perché quella è una cosa che Claudio vi, chi è? Chi vi è tiene morto? informato. Ah? Claudio chi è? Chi è morto? No, non sta circa. Luigi pure mi ricordo, siamo partiti da Cangop, insomma. Cosa vuoi? Un meloncello, caffè amaro? Io? Amaro, domanda che amaro ci sta. A me una mare alle erbe, se no prendi l'amaro normale. Fammi sapere che amaro ci sta. Poi ripassa a fatica qua, quando era? No, Non lo so. Comunque un meloncello a me. Meloncello. Meloncello, ma raccomando, fuori il meloncello. Sì, erano bei tempi, poi chi è? Diego, che spacci, non si sciuta neanche. Oh, Diego, fai schifo proprio, fra. Mamma, ma che sei? Che amaro, amaro sorrentino. Ah, amaro Nolano. No, ma chi non ci piace Amaro. pallone esposo, perciò. No, non me ne. Invece- Invece... biliardino. Una volta. Una volta pigliavo 30 anni. No, via 30 anni. Ballerino, Te ne ballerino, ne 24, ballo. ne ne 25. Ma io non ballo, io non- Amaro Montenegro, a caso può dire. Comunque, vabbè. E l'audio qua a biliardino. Mi piaceva, quando ero piccolino, il biliardino mi piaceva. Oh, era? Ping pong. Sì, No, ho era giocato Amaro pure a Silano, ping ma pong. è Oh, era? assaggiato. Chi? Che cosa? L'amaro. Silano. Non è assaggiato. Silano. È pesante, guarda. Amaro Silano, pensi di sì. Pensi di sì. Pesante. Bello, no. Fa una Calabria. Quello là Ma l'amaro a me con- piace. Mica quello là con il peperoncino dentro. Mi sa c'è un questo che fa Napoli ci mettono un peperoncino dentro. Poi lì, allora. Oh, amaro del capo, Nardini o amaro alle erbe? Forse. Amaro alle erbe. Amaro del campo, amaro Nardini o quello alle erbe? Nardini. A Nardini, a Hollywood, Hollywood. Secondo te chi mi posso pigliare? Uguale. Ma tu vedi, tu Ah, che domanda su, Filippo, paro pesce. E poi Io ci caffè, io ci meloncello, ah, paro pesce, va. quando è fisso. Ah, nonna mia. Non stanno fisso, ma quello è il numero Guardate uno. pure l'amaro alle erbe. Sta fatto tutto a chilometro, da chi sta, sta cagando sotto. Amaro del Capro, ha scritto. Oh, al Camurto, c'è tu. Cintura. A cintura. Ah, pa felice. Ah, che fa? Mi sai aspetta. La macchina vostra, No, guarda ma. Oh, guarda, Mi sai felice. Madonna. Ci vanno pure un coppa di No, non No, però non fai inquadrare. Ah, faccio video. Ci mi vedi per noi. Il gruppo Telegram che dimmi manna, chi li vedi là. Fa felice, io ti Ci blocco pure coppa a Telegram, ci vanno. Se ci mi panino là niente, non se ne è accorto. Se ne è accorto il panino. No, hai detto come sapete barone. hai. No, no, poi c'ha mica, è mica gusto di Cristo. Sta zitto. Devi solo ascoltare. Eh, beh, va. Cioè no, fammi fare un... come si chiama? Una cosa... Una Peppa Felice, una Scarone, come si chiama? Scarone. No. Non cosa. Ma, ma non è- Clippate, clippate, vi prego, clippate, clippate. Signor Scarone. Ma Scarone mi hanno chiamato, clippate. Guarda, Scarone. Un coso. Guardate! No, è mettere lo capo, fa Aspetta, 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 aspetta. Peppa Felice, una Scarone, come si chiama? Sta nella radio, un magno... Da radio. Noi da oggi in poi ci trovate in radio, non siamo più su Twitch. Radio Christmas Network. Radio Veleno, Radio Christmas Network. Cerro. Della Cerro, madonna. Telescarone. Siamo su Telescarone dal lunedì a venerdì dalle 22. È tempo sì, questa passerà alla storia, eh. Anche qui. Sta proprio distrutto. Sta. Mamma mia, la gente sta male. Scarone, puzza passa Stanno niente. proprio distrutti. Ma mi hanno chiamato ma Scarone mi mancava, eh. Se si chiamava Scarone deve preoccupare. No, c'è avuto un anno per sostituire c'è Rain, o c'è Rain. O c'è Rai, Maurizio Cerruti, di tutto. Scarone. Mamma ma. Scarone era meglio che Scarone. Mamma ma. Non so la Scarone. A Diego che dice che Felice è fesso quando crede che eravamo 10k su Instagram. No, Io vero. sono stupido proprio. Penso- Stupido bu. Vabbè, l'ha messa, l'ha Oh, messa. guarda, è felice in coppa giorno, sono per felice. Oh Allah! Oh, che immagine, Dio! No! No, a roba assolutamente Kangop. No, a roba assolutamente Peppe Fetish Langop è un'immagine mai vista. Mai. Solo qui su YouTube. Mamma mia, io se state con. Dopo cavalluccio là, Peppe Fetish è nato. Peppe Oh. Fetish. No, coppa chi lo cosa fa po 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 chi lo cosa russe. Peppe Fetish. Che cavalluccio, che è un cavalluccio? Chi è il cavalluccio? hai detto? Esclusiva su YouTube, eh. Come da cosa di cafone, no? Ma che ci scazzato, Sta un cazzo. bagno sta un bel cazzo. Ma ci scazzo, cazzo. La mamma. la git chi sta rompevo cazzo. Mamma, Tu mi stai mamma. messo Antonio e Giuseppe Scipa, buffi di Mamma, mamma, ma chi scarone? No, No, Antonio è quello che ti dà 15 euro. Eh, chi mi saluta. No. Antonio Giuseppe Scippa. Ma eh, ci hanno fatto un Ah, c'è. buco. Ma una foto, Ti che è? sento bene, ci Ma voi ci avete fatto un bucchino, voi, barone. No, sposa, sposa, sposa. Che non mi sanno nemmeno. Vabbè, comunque è meglio. Comunque, vabbè. Guarda Peppe Fetish come scruda la preda. Acqua c'è un Sta Ui, ma è mule, ma è arrivato su Niente, me. ya. Ui, ma è arrivato su meloncello. Ancora ti arriva. Ah, che maro, schiama a Pressano po'. Ma come a Mattua? Ma come Pressano po'? Chi senza fare aspettare proprio? Barone fallo che vira chi sta con mangia la su. Ma da fallo qua. Quello qui sta arrivando. Oh, Ui. fallo qua c'è un che viene Peppe Fetish. Chi se- No, chi ci piacciono proprio tenere pure i vizi, eh. Anche te. le teni no. No, ma chi è andato nei piedi che eri morti, capito? Eri umano morto e ce li fa qua. Mamma che schifo. Mamma, mamma, come c'è mia? Tu pare tu, Fuli. Hai tu, scusate, ma questa live è una puntata di Gomorra. Vai, eh. Uccere, buona frasella. Ah. Quello era buono buonino. Buono. È bloccata, solo Claudio Arpaio può fare. A me no. Oh, chi lo mi? Ah, da chissà, no. Questa è la mano all'erba. Sì, io so. Sì, non lo so. Boh. Ciao. Scarone, da oggi in poi Scarone. Scarone, Scarone. Poi ma avete sbloccato a Flora, cioè è riuscito, ma chi solo Dani lo può fare, ma neanche moderatore, solo Claudio Arpai o Mary Esposito, amo, ti possono sbloccare. Perché qua solo loro sono moderatori. Scarone per gli amici. Amo, se sei ancora collegata, manda un messaggio a Felice. Bravo. Se ne è venuto buono. Mary secondo me non c'è più. Claudio Arpai non so se c'è ancora. Eh? Ah? Ha detto Daniele, vuole entrare qua in destra. Ma se tu scemo che hai su un coppo telefono, come trasi? Proprio la casa, no? La casa? E che fa la casa? È perché Daniele non vuole, non vuole parlare a fuori, non ti capito. C'è se che ne riesco con YouTube. E poi se trasi in coppa cerco Daniele ci può spiegare a Flora come può fare. Se Daniele spiega a Flora come entrare su N10. Daniele, ma Daniele, hai detto A rovescio, Daniele hai detto Fabio, non capisci mai un cazzo. No, c'è una paleata, che è felice insieme. Ma non capisci niente, guarda. Poi ci spiega a Daniele. La maronnella. Oh, ma fa... Che è? Era quando lo via. Stavo dura che non alla Quindi ma tu Io. Tu lì, va, va da chi. Tu lì devi buttare di co. Ma guarda, come sono? Da chi lo ha? C'è un trappo candino. Che là, là, sta candino, va. Va. Guarda, un picchetto. E qua, o ci porta. Felice tanto a basso, che ci esce a noi. Accedi il computer Daniele. Ehi, oh, no, sta CPCT uno. Ma non può picciare. Tu che sappi già. Con l'insalata. Tu sono un cazzo come. Sì, Daniele, sì, ma faccio che il computer è aspetta. Ehi, però la roba era quello Danilo, mamma. Hai che dopo computer ha fatto tre non so. Barbecue. No, sta fatto tutto cartone, noi pure. Porta la casa, sì. Cara, cara, cara. Sta conferenza. Ma che è solo, dai. Ma che è cara? Fa lì, ma tabò. Scusami. Ma chi sei scemo? Ma che è cara? Ma subito fa lì, eh. Oh, guarda, ma con luce a me, uomo. Che luce a me. No, non lo so, fa lì. A te, a te, a te, Felice. Felice, ma a te un altro limoncello. Ma come ti bevo il limoncello? A me non c'è. A me, ma ancora mi arrivato. Te le bevuto. T'ha bevuto chi? Felice. Non ha già voluto dire, non le fa. Ma se la... Ma dici non è un limoncello pure per me. Non me non c'è. Come dato? Io non lo sapevo. Ma tu se l'ha bevuta esposito, mio. A me te l'ha bevuto uccello, l'ha bevuto tu. E come non porta a me l'uccello saputo? Io me l'ha già bevuto sul limoncello, no? Dai, Feli, ma su su te ne può. Ma chi si è stato qua a passare senza peso? Oh, Feli, ma stai facendo proprio grave, eh. Ma fa niente. Non fa niente chi su. Ma guarda, sempre con telefono, ma sto parlando con Flora, E dicelo sì. Ah, allora, guardate là. Grazie, Wafali, mamma mamma. È singolo, è singolo. Sì, sì, è. Ah, ma pure il cannuccio, facciamo una cannuccia qua. Ma chi? Oh, ma che imbriacone, ma che è? Dacci mai. Dacci mai sta A me ne bocca, io sono più tutti quanti. Ciao miseria. Chissà se butto lì un meloncello, di. Poi per lo che meloncello. Ma bere, ah, un meloncello. Chissà da via su meloncello, ah. Non ci capito. A da bere un limoncello, sa da bere. Lo so, chi il l'ho letto. Ah, tutto a posto, Flora, tutto a posto, meno male, grazie. Va bene. No, questo no, questo questo. Dani, fai moderatore, mo che trasi, fai moderatore. Saluti per fetisti. Saluta fetisti. Che brutto. Che è? Salam. La 40, la bevuto. Come salam? Poi per ubriacarmi con meloncello. Guarda, ma stai dicendo? Ma come sono contento, posso bannare pure a qua, posso bannare. Oh, come sono bello, sto bannando pure a qua, sto bannando. Ah, da qua. Poi posso bannare qua, ah, che bellezza. Ah, che bella bellezza bannare qua, sì. Aspetta, sto bannando da poco. Ma che l'hai pigliato? Ma che l'hai pigliato la Coca-Cola? Guarda a buttare. Oh, guarda chi si è buttato a buttare. Ma una usato l'occhio, si è buttato a buttare. Ma che vicino a sto punto, cazzo. Ma che è lì? Ma che piace aranciato? No, ha fatto buono, bravo, Oh, ma mica tu sta buttando. Ah, zitto, tu in auto Ma che imbriacone, mamma ma. Ma perciò te ne avanza, perciò te ne avanza. Oh, oh, Baro. Baro, Perciò tene chella panza, ma è 'mbriacone allora. No, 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 no. Oh, e guarda, e chi nun magna, tengo 'a panza perché che bevo, bevo, Come bevo. esagerato. Oggi sto facendo buttare la bottiglia, va buono. Mamma mia. No, 'o proprietario te lo Ciao, la bottiglia. Guarda che pure. Solissa, solissa. Solissa. Soli no, io te la butto. Chi ha parlato mentre la butto? Ya, dici a me, dici la verità, Felice, dici la verità. Ma non ho bevuto io. Quanto costa, quanto costa sta bottiglia? Un bicchiere di 45 euro, qui si paga la bottiglia. Tra l'altro, tra l'altro è San Felice. Ah, auguri, auguri. Auguri, Felice. Bravo, grande Felice. Aiuto. Paga lui. Oh, trio, aiuto. Oh. Ma che è di? Ma com'è? È a posto, è a posto. Felice, è una mia bottiglia spumata, non io. Di pena. Che prendiamo la... No, ma quando prima si deve No, dai. Cosa economico la Don Marignon. Un bicchiere d'acqua. Sentite un attimo, appena sa che tenete la stoviglia. La giardina, stata pensata. A posto, allora potete fare quello che volete voi. I, ai insieme, non va niente. Oh, deve c'è sta, deve c'è sta bottiglia qua vicino. Ma è 20 centesimi. 20 centesimi, oh, ma non sta. E 50 centesimi. Viva, non abbiamo provato. 50 centesimi, sgocciolano. Ah, boh, allora. Oh, mo tiene l'abilità che davvero solo come non c'è e lascia un po' in. Tiene l'abilità. Senza morire però. O muore. Felice, Barone. Oh, è indifferente. Oh. Ma com'è indifferente? Cosa bevi? Cosa è indifferente? Mamma mia, per vergogna. Ne sono appesa, andiamo a sta bottiglia. Bravo, eh. Felice, fermati qua, da guidare, da guidare, basta. Ma chi? Felice da guidare, basta. Ti non te ne capo la trabici. Come, ma te non sa tutta la macchina. Felice sommelier. Oh, e qua si puoi applicare la mano. Io lo so, non c'è meglio. Boh, E non c'è meglio. che ne sai? No, no, lasciamo stare. Chi te la sei chiesto? Il bravo è. Oh, la patente! Ah, te è una patente. No, chi sta per la patente tu no. Ah, pensa un po' come stiamo là. Come stiamo a Quello, guarda che fotografica che tiene Felice con passa la patente, di. Mamma mia, fa paura. È corto mezzo. Ma questo è falso. È falso. Falso. È falso, sì. Non è buono. Falso. Falso, bravo. È falso. Ma che se l'hai pigliata Ha detto para al capone. Para al capone. Ma è un fratruca. Come si chiamava? Un frate al capone. No, no, non è chiamata anche con motorino. Sì, la patente lì. Felice Natale, felice. Felice. Mamma mia. Tu ti riesci a da sacco. Ah, felice, sboccia. Quelli a Roma. Sboccia, sboccia. Vai, vai. Per favore, quando ti poi, caccio portafoglio, non arrabbiare a buttare, c'è, sì. 9, 5, 8. Non arrabbiare a buttare. Ma vedi quanto costa la bottiglia? E domani! Oh! Mamma mia! Oh, ma sta contento, non stai Falla stappare a Peppe, falla stappare a Peppe! Appena mi è pagato, tanto subito l'ha pigliata. Subito. Da là, va, mamma mia! Felipe, però mi bicchiere puliti, le plastiche. Sì, sì. Va, va! No, è plastica. Felipe, ma mi stai già in culo! Calice per buono, per I buono. calice! Ma quando mai? Sembra bevuto che ha Ma se non mangiare il tuo piatto la cena 27. Ma sempre pure così, che male Che così! male così. Sotto la fondamenta. Date un bicchiere a Peppe. Ah, un po' più ciostro, ma io giù. No, felice. Sa, sta gente, Felice, è schifo. Felice gente, guarda qua, guardate, scusatelo. Scusatelo, scusate. Ma è uccelle. Ah, chi ne gente da fuori? E fa pure rupire, fa pure. Vergogna, Felice. Felice. Ma si vergogna, chiama le pizza a casa, poi. vergogna. Sei una persona adulta, gli dici qualcosa per piacere. Può essere un padre suo. Peppe, gli dici qualcosa. Ci vedi lecco piedi. Eeeh. Chi ha fatto il rumore? Oh, gioco io. Mamma mia, Non nessuna maniera. Cose da pazzi. Falli, mo metta a me fanno un bello brindisi, fanno un discorso. Quindi, falli fare un bello discorso però. Peppe, dopo sponsorizzi un po'. Ah, dopo fa La barone. pagina. Allora La fa. pagina lo puoi fare neanche sei anni. Aspetta, aspetta, falli, fa prima un discorso, aspetta, Il fermi. discorso di Felice e poi dopo di quello di Barone. Vai, allora silenzio, falli, fai un po' ti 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 ti. Con la forchetta, ah. A chi la mangia che in mano, chi lo vuole. Guadagna il silenzio. O scasso il bicchiere. O scasso il bicchiere. Bravo. Poi silenzio, ah, silenzio, ah, silenzio. Visto perché non neanche la bottiglia potesse stare qui. No, tengo la batteria poco scarico. Cioè, non so, c'è tengo in rete. Voglio ringraziare queste persone che nonostante esserci conosciuti da internet siamo diventati una famiglia. A chi le sa? A chi le conosce? Un frate come te già adesso è acceso. Vai, vai, falli continua. Comunque, ripeti, ripeti. Ringrazio soprattutto Fabio, ho detto, ringrazio queste persone perché nonostante esserci conosciuti da Twitch, da internet siamo diventati una famiglia. Ma chi te dà ancora? Ma che... Ci sta stronzando. Ma... Dai, c'è... Dici compagnia. Si tiene la 5 e 4, allora può dovuta parente a me. Vabbè, comunque vai, Felli, continua, continua. Ringrazio Fabrizio, ringrazio Cello, ringrazio Esposito, Barone, Napoli, Peppe Felice. A me pure. Il proprietario del offerto la bottiglia. Ciao, grazie. Vabbè, che stai? Ringrazio tutti voi per questo, questo amore che mi date. Mamma mia, che discorso. Amore, amore. Già, però. Amore. Un applauso a Felice, hai detto una bella cosa. hai detto- Ah, forte, fa l'amore. Oh, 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 Guarda qua, le convinzioni. oh. Eh! Ma Peppe, che non Vabbè, come Peppe. L'hai visto? No, no. Un capodanno ti voglio dire, ma sei buono. Stacca, mo, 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 Falli, ma mo fa aspettare, sono 3 ore, cazzo. Ma il vino ti piace? Guarda Peppo, anzi, ti rimane Il rete. vino a te ti piace? Sì, come russo però. Mamma mia, vorrei che io usavo lo 5 litri. Bella mangiata di carne. Mamma mia, come non Ma John... E staccata la live, non dico la verità. Qui, mamma fa un brindisi o no? Non lo so. Però voglio lui. Un brindisi. Siamo 300 su YouTube, non era scontato. 300. 300 su YouTube. Ma la faccia, alla salutavo. Allora signori voglio fare io un discorso al grande Barone che nonostante è molto pericoloso in live ci mancherà tanto, ci mancherà. Ma non è un addio, è solo un arrivederci a Barone, all'America. L'America sta qua però signori, diciamolo eh. America sta qua. L'America sta qua, vai. Che cosa no? Eh. Se ci meno. Io potrei trovare nulla. Beh, noi abbiamo i migliori, che solo i migliori qua. Leggia. No, lì, ah, discorso, ha fatto giù un discorso. Come, come l'ha fatto? Barone non l'ha fatto, Barone l'ha Un fatto. discorso, Barone. mica faccio mo. 7 ore un discorso. Ah, boh, non farà secondo me. Quando farò quello di noi? Lei sa fa però, Barone. Barone li sa fa. No, li sa fa. L'ha da fare. L'ha da fare, l'ha da fare. E valla a chiamare, va, Felipe, da sta. Valla a chiamare. Ma come vai? Valla a chiamare, se ne aiuta, eh. Ah mamma, è buono alleggerino poco, come mangia su. Di solito sono dolci queste bottiglie, ma. Ma su sempre amare queste cose, a me ma su me piace. Quando vedo luce, luce. È buono. Che? È struzzato di... Ma se viene un stortocco. Allora ne peghi tempo, morto. No, meglio dei traversi, capito? Meglio dei traversi, poi come l'acqua, sai quando l'acqua dei traversi. Aspetta, fammi ripigliare. Vedi, non morire in diretta. Hai detto che mi fosse pure finalmente. Mamma, ma si è affogato. Oh. Ma ci sta ancora la bottega, esatto, perché è più grosso, riesce a mangiare. 315 su YouTube, ragazzi. Arriviamo a 500 su YouTube, arriviamo a 500, ragazzi. Oh, eh. No, dico arriviamoci a 500. Ah, dica. Ah, devo farlo per forza io, Claudia. Vabbè, non fa niente. Vabbè, ma tanto stasera, stasera, poi rimane lì. Ma tutto quando corro, eh, oh. Oh, ci pensa? Ah, ci ha messo cosa una notte da leone, ah, bella buona. A Nola, una notte da Nola. Una notte. Una notte da Noloni. Ti faccio fare un prato in terra, sono lì. E fare una Bello, dicevo che in terra, no? Amo, ti messo moderatrice, io, amo. Di Nola. Amo, ti ho messo moderatrice, commentate i moderatori qua così mi metto moderatori, so, hai capito che posso fare con il telefono, no? Lo puoi fare? Sei moderatrice, sì. Oh, più Sì. punto, Posso mettere i moderatori qua a mano, questa è una bella cosa. Io in lascio qua. Andrea, vai. Bevi. Devi lo tu. Andrea, ti ho messo moderatore. Ida. Qua sta facendo pure il moderatore. Ad uccello, no, Fabrizio. Daniele. Oh, vabbè, ah. Abbiamo tutti i moderatori, vai, aggiungi i moderatori. No, no, basta. Bello, bello. Autostrada. Fabrizio, ad uccello, no. Ah. Ma voglio a me, non mi guarda a me, a me non mi guarda. Chi è Gennaro Carola? Vabbè, ah, mi bastano Flora, Ida e Daniele. Poi si tras con Crunate, Naif. Ah, è entrata lì nella Ma non è noi che canco. Martina Federico. Ah, Martina, Martina è moderatrice. Martina, mo ti metto pure a te. Aspetta. Credenza preme un po' a te, Martina. Ciao, Martina, aggiungi moderatore, vai, Martina moderatrice. Aspetta, a posto, vai. Oggi visto 4-5 moderatori, ci stiamo comunque, ci stiamo, va. Barun. Nessuno ci batte, signori. Barun. Ma fa una cosa. Sì, a Madmanita lo possiamo dire. Ma fa una cosa. Gennaro Baroni, c'è... No, Marita, amici si moderatore tu. C'è Cecchino. Mm? Stasera mi hai letto però. Stasera? Non mi hai letto. La coppa? Non Quando da ho fatto in avanti. No, è da C'era giocare. un parucaz. Ma come ti chiami Cangoppa? Paruca e poi si dà. Poi no, C'era un parucaz e non è il E non ci visto, la Tutto il commento di riconoscimento, eh. La gente un pochino può leggere dice No, la "Oh, giovane. ma- La gissa proprio. La gente Ma poi non lavoro con mia casa mia. Ah, cosa là? Troppo rimane, eh? No, rimane. Troppo rimane. Ma non va più. Oh, ma perché non facciamo il zero gravity a Roma? Non è tornato? Ah, giocando in manco una notizia, so, so, aspetta che, aspetta che ci sbloccano il canale, insomma, poi lo facciamo. Oh, ma mi piace quella cosa di Roma, mi piace. Però Hit Barone che te ne mollo fuori a casa su. Qua Flora mi so link. Allora a 100, a 100 euro di donazione, prometto, però volate con da voi, portiamo felice a Gianturco. Giusto. E lei è capace di faglia, eh. Daniele, non lo so come li contate, contatelo voi, ma tanto quando arrivano si vede, voglio dire. Martina. Martina in arte. Vabbè, esce qualcosa, no Daniele, ad uscire qualcosa esce quando uno dona, no? Non si vede. Come ti chiami Giacomo? Allora su super chat, ya. Su la super chat, chat. Come ti chiami Giacomo? Su PayPal non esce, giusto? Quindi coglia coglia. Grande. Ciao Bomber. Ma coglia coglia che dici? E allora stasera c'hanno. Se solo su super chat si può fare, ma super chat Oh, non mamma ci mi manca. fa scivolo, voglio. Ah. Daniele, domani dobbiamo fare una cosa, devo vedere YouTuber, perché io Google AdSense mi sa che l'ho già perso, non so perché dopo anni che sta da ripristinare Google AdSense il bordello. Se ne pa barone. Poi era. Penso che. Mamma no. No, saltando uno, che da Saltando uno, saltando. No, non va. La gente va, guarda, potevi fare ma fuori. Va, stai vicino no. Ma tu sei sempre dritto. Ma io sanno. Ciao Marosco. Ma sì. Oh, eh, mo siento, eh, mo siento, da Peppa, da Peppa. Aspetta, silenzio in sala, calma, calma. Amma fa nu Oh, aspetta, Quello che si allontana di più al conto paga il caffè adesso, poi usciamo. Ok, tutti però. Nessuno è escluso. 120. 120. Aspetta, aspetta, non dice ancora, aspetta tu. Io ho detto 120. Ah. 140, 140. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vabbè, aspetta un, aspetta un momento, mio. Ah, boh, c'è il conto. Ah, stiamo È totale. Non conto. Quando ne siamo? Ucce, scusa. 8. Quanto fa 15 per 8? 90. O era? No, 100, Oh, 120, 130. Quanto fa 15 per 8? Fa lì. 120 fa, 120. Aspetta, Matti. 120. Ma, vai Matti. 120. Strunzo. Allora io dico 135. No, io 130. No, 120 era il... quando Io ho detto 135, ho detto io. 157. 157. Psicopatico. Quelli ma ora come adesso fanno i virtuali. Ma fai sci. E se non lo dici, ma rovescia, ma fa sta bottiglia. Perché? Basta, ba, basta. Se indovini Il totale. il totale giusto. Qua 11 euro hanno donato in coppa a super chat, grazie a chi ha donato, ma non l'ho visto proprio, non so manco si sono da quando a fornire. Esatto. Io ho detto non donate Esatto. super chat. Non donate, Faccia non si scommessa. Marco 89, grazie, ma non so Guarda c'è un Romano. scommesso mette, guarda un scommesso Ma mette. soldi. Se indovini l'esatto conto, ti regalo 20 euro. Te lo giuro su mia mamma. Vai. 97. Sì, sì. Dio nel fede. Qua ci penso indovinato. Poi più sono arrivato. 125. 125, tu? Già da 140. Allora, che hai 150? I 157 sì. 157? E fa un caffè, frato. E quello posso roba. Aiù. Aspetta, Aiù. Il conto è molto più basso di tutti quelli. 127. Chi hai 130? Io agito 135. 130? 125, Gigi. 125. Cazzo, era tutte e due. E chi ha da pamo? Ah, da Diego! Da paese? 157. Oh, mamma, boh. Guarda, ti apri due esperti, ma ti davo lei. Ah? Ti apri due esperti. I rework, i rework. 27 euro faccio. 127 diviso 7. Sono 20 euro, no? Eh sì. Mamma mia. Marco, contare in che senso? Non ci manca arrivare a pigliare che soldi là, dico la verità. Non posso far sapere di mano perché tengo YouTube che non so ci vanno a finire. Fa 130, dice, fa 130, 70. Fa 130 diviso per 18 a testa. 18 a testa. Oh, non vado proprio niente. eh. Poi mettete un po' di tu, che? Ti paga più ancora poco. No, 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 no. Sposi mette i miei su, eh. Danilo, quella password del PC. La password del PC. Come dai? Non c'è niente, mi regalo la palla. Tarichi in orecchia. Oh, Battila là, dice l'off. E aí, va là basso. Oh, capo, tanto è lo sblocco qua. Ehi, ehi. Che Quanto è? 20 euro. 18 euro a testa. 40 euro, beh, faccio Isola la pizza mangi piglia, una pizza di 18 euro. Dopo, Resto a Monte Carlo. l'antipasto ne ha pigliato tu. Che? No, visto. Vabbè, fammi restare, ma io. Oh, chi la sa mai, oh, ma sa mangiata mezza pizza fa comunque 9 euro, 9 euro. Antipasto neanche, sì, l'ha mangiata, l'antipasto. Allora 12 euro. Tre bicchieri con Ma la pizza si porta a casa? 15 euro, Peppe. Vai, vabbè, fammi restare. 13, Peppe, 13. 15 euro. Peppe, te la senti? 13 Peppe, 13. Te la senti? 15. Sì, sì, voglio. Ah, scusa, sì, no, lascia stare. Vabbè, 15, ah, 15, 15, 15. 15 euro, 15 euro, 15. Già, già sapevo. 10 euro. 15. Vabbè, ah, 15 è accettabile, ah, 15 è accettabile. Ah, si può fare. Si può fare, 15 euro. 10 euro, 10 euro da cacciare felice. 10 euro felice. E perché? All'onomastico. Ah, Quindi 32. 32. Che è giusto. Fa 32 Ah anni. no, noi stavamo a metà. A metà. Chillo tene Felice 10 euro. Ma come ha cacciato solo 10 euro? 32 la bottiglia, Felice. Ma perché? Peppe 15 e per... Ok, la bottiglia la offro io, offro l'ho Ah, beh, va a posto, a posto. Eh. E caccia un suo. No, non ha sentito, non ha sentito, non ha sentito, non ha sentito. Ne caccia un altro 10. Ah, guarda come scava. Ah, guarda come scava. E trova. No, chi lo mo... Poi sa d'uccello secondo me, sa d'uccello, sa d'uccello. Eh, ma io, io ti ho 50 euro, Felice, andare con lo zainetto. Ca caccio 50 euro? Se mi sbaglio ti ho 50 euro. No, io pigliai, faccio finta che in casa. Eh, no, eh, sì, 50 No, euro. ma pensavo che ci volessi stare, se lo pigliai. No, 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 faccio finta. Comunque Felice ruba l'offerta in chiesa. Eh, guarda. Figura. Mannaggia uccello, è tutta ferma, mannaggia. Uccide piatti soldi Felice. E quanto c'è? Sta da lì, sta da lì. Non va bene, non lo fai. Te cacci l'altro 10 euro, non è inutile che scava, devi perché l'altro poi visto no. 315 siamo, eh. Oi, ollo, eh, va, va. Eh. Chiaro, chi spara a chiesa. Eh. Ha attaccato le sigarette. ah. Ma tu quando esci con qua ti dà presente che spicci in mano che si Ma quando esce qua? Ma quando esce qua? Ma Eh, ok, stai fermo. Minima, minima. Oh, oh. Adesso pure lui. La banca c'è il 18 euro, guarda là. Ma, Baru, ma ti tocca, Baru. Ti tocca. Pigli 2 euro. Ti tocca, ti tocca, Baru. Ma la lascio stare, cacciatrice, era volesse sparti menù. Quanto devi venire? Quanto devi venire? 10 euro, ah, volesse spicce. 16 euro. La buona così. Va bene così, ya, pure... È sempre un uomo suo, ya. Ma è a Baru davvero. Comunque la soddisfazione è che Peppa ha cacciato 15 euro, raga, no, quella è stata la sorpresa, eh. Bellissimo. Ma meravigliato, Peppe. Era lo schiaffo morale. Ha tosciato tutto quanto, eh, Peppe. Bravo, bravo, quanto è tempo, Peppe? Ma pure il sigaretto, quanto è da? Già visto. Ma c'è a Ma fumare. come era l'ultima sola, eh, per poter. No, l'ultima. Ah, della città Te l'ho già. offerto io. No, ma è l'ultimo, no, no, te Però, L'ultima e basta. No, no, non pazziamo, non pazziamo, non scherziamo. No, no, quale abbonamento? Ma non manco qua, no. Ma, volesse- ma se vado, voglio, ma aspetta, se vado sull'email posso vedere che mi ha risposto Twitch? O cara diretta si va in coppa all'email. Non Sono curioso. vuole fare sta cosa. Perché sono curioso. Mo, che te cagno? Sono curioso che io la 3 euro può essere manda Dopo risposta. se ne va. Falli, mo manda un attimo qua così. Grazie. Metto Che vuoi vedere? Lui a che sto bene, mamma, mamma. Aspetta, mettila così. Mettila così, eh. Ah, posso vedere, non cade la diretta, puoi vedere tranquillo. Non lo so, ragazzi. Sarà... Ma no, uccello, ti stai fermo. Fammi che ti piace, però. Non sta facendo uccello. Eh. Tengo un culo. Pulito un culo, sta. Aspetta, fammi un attimo. Ecco qua. Ah, detto, finito, posso fare una cosa? Ho buttato una pizza in terra. Attenzione. Va bene, sei un grande. Ragazzo con la felpa rosa sta andando a picchiare il posito. Chi? La felpa rosa. Uccello? Uccello. Mamma, ma Felice, è esagerato. Mamma mia, che... Il giostro. Ah, sì, grande Matti, grazie. Comunque... No, Salvatore Carpa, visto che dice bucito ban pure. Latrine. Allora. Pure fammi, già la mi sento come moderatore l'auto. Che la Lara è, è senza ciglia, non ce la fa. Ma, ma perché è stata qua? Che cosa? Non le fornite. Ma che non ha piati? Ma io non ho preso. Vai. Chiudolo. No. La puoi chiudere. Che cosa, amo? Che cosa vuole vedere? Amo? Su Anydash, che vuole vedere Daniele? Daniele che cazzo vuole vedere? Laggiù. Oh, Mm? Una sigaretta amica. Eh sì, perché chi lo fa finisce le sigarette, chi lo insertate, eh? Aspetta. Eh, mi dispiace la tendenza di lasciarla, ragazzi, ma io ne ho pigliato una sola, due ne ho pigliate in realtà. Feli, ma va a fare un quartoccio di pizza qua, che peccato. Ma poi non ti mangiato cosa, Feli? E perché? All'anima chi te vive, grazie. Feli, ma com'è? Tu vuoi lasciare roba a metà, ma è un peccato però. Feli, ma un caffè? Ah, ah, ma vuoi dire che a posto, ja. Amo l'email, sì, però l'email come fa a trasferire Danilo con l'email? A pigliare quella cosa, va, Feli. No, roba ti parlo. Ah, ho fatto l'email, ah no, io posso ricca, no, Dani. Ma poi ci Ah, sì, sì. No, non tengo a pesta a Danilo a avere l'email. No, no, Danilo. Non ci fa avere l'email a Danilo, tengono poco a pesta, non posso fatto. No, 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 no. Qui Nayaf. Ma roba anche forse. Non so se sei tu, Nayaf. No, non fa niente, amore, non fa niente. Ma non ci vai io poi. È per creatura, allora là. Ma non ci vai. Qui a mai in coppia giusto, no Peppe, a mai in coppia giusto. Giusto per creatura. Ma quale creatura? Ma siamo, perché siamo, che siamo rossi? Ah, siamo guaglioncello qua, stasera. Ma come ci ha... Guarda, lui è bellissimo qua in coppa. Mandini, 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 poi ce la pigliamo. Qui, fa lì, ah. Fa lì, tengo la tassa in coppa uscire, sai come si beve? E io la bevo! Mandini, non c'è, mamma. Allora fa, ya, decidi, ya dai. Felice. Vai, vai. No, felice, felice e Diego. Forza. No, pure Poi li facci si ci trasi coppa su scivola. Ma proviamo, proviamo, prova. Ah, mamma, Feli, come si pessimista e vo... Guarda, guarda come fa Enrico. Eh. Metti e pigli buono. Fate zitto. Ah, va, Diego, facci come si fa, va. Ci va, Diego. Ce la fai pure tu, va. Va, Feli, va. Dopo tre anni, no? Guardi è bello. Guardi è bello. Ahie. Che è la sorveglianza? O Spirz. Ah, oh, Felice, come può scivolare? Allora, ne tengo tutto sporco comunque, tengo tutto un No, tiene un po' che Felice e parà. Felice, felice, felice. Guarda là. Ah, clippate, clippate. Clippate, clippate. Devi chiamare. Lascia sta, fammi si oh, scende però. O piccolino, scende Guarda dai, che cavolo. Voglio clippate, vi prego, si clippa su YouTube, si clippa. Qui caro, eh. Ma sei borghese, daggi così. Clippa mo! Mo è clippa! Mamma, vai giù, mamma mia. Qua, vieni qua! Mamma mia, mamma mia, Peppe. Quello rosso! Ma oh, russo è più pericoloso. Vai, Peppe, Mamma mia. No, in due top nel. Uè, aspetta, roba, fai una cosa a volta. Da che da distrarre. Oh, aiuto, zitti, momento assurdo. Peppe Felice. Oh. Oh, eh! Ah, mamma, grande Peppe. Allora chi là, dov'è pure là? Il lato è bello, è più bello il lato. Oh, beh, è più bello. Oh, È pericoloso, dai. poi è pericoloso, beh. Ah? No, ma l'ha già piedi di tutte maniere, caspita. Vuoi stare da dovresti capire. Non si la faccia. Aspetta, oh, va. Oh, beh, ti pigli proprio così, va. Voglio guardare, non si aspetta, già via, proprio solo. Ma cuscino, no? No, Peppe, va. Vabbè. Che era una oh. Oh, oh no. Grande Peppe. Bravo, bravo. No, chi lo Felice e Peppe secondo me è il massimo. Felice e Peppe. Felice e Peppe coppa chi lo è il massimo. Ma secondo me. Natale. Mamma mia, è troppo bello. Che cazzo di Oh, Andrà la seconda. Uccello, guarda uccello com'è triste coppa chi Uccello triste. Guarda, no, Peppe, tu devi mettere, oh, Peppe, voglio bene. Eh. Vai Peppe, accanto, Peppe, vai Peppe. No, io ti faccio. Vai, Peppe, mamma mia che scena. Fate luci, luci su luci su Felice e Felice. Mamma, aspetta, aspetta, già guarda. Guarda qua, va. Mamma mia, clippate signori, guardate qua. Ma devo me contento, guarda come Mamma. Mamma mia, guardate là. No, lagga un po', peccato, però Ma spero. guarda mattina, guarda. Guardate là, oh, mamma, ma no, sta laggando. Sta laggando un poco, speriamo che si vede questa immagine è bellissima. Epica. Epica. Ma come già gira? Eh? Fammi girare un attimo dietro di te. Aiutami. Fatti Napoli. No, guarda là. Guarda là. Comodo però, c'è da... Bush phone fra 3, 2, 1. Qua stai a sta mano. Fa un video, Baru, cade come ti fa un video, Baru. Fa Baru, fa lui. Che scena. Guarda qua. Dico scemo, o se non paga perché non mi ospedale. È bellissimo. Baru, levati la nazza, Baru. Sei distrutto. No, stiamo proprio, sono due bambini, sono tornati bambini, guarda. Quando sono cresciuto. Mai. eh. Quando usciamo Vabbè. Che grandi. Poi Pop se l'Argentina sopra felice. Coppa all'altalena, Felice e Peppe. Mamma mia. Felice e Peppe, coppa all'altalena. Siamo 400 su YouTube, Con eh. la mano nella mano, Peppe è felice sull'altalena. Mo siamo 400. Oh. Peppe è felice sull'altalena con la mano nella mano. Mamma mia, l'altalena. No, l'altalena. L'altalena. No, l'altalena è bella. Wow, Felice. No, devi mettere là tu, Se si Felice. sfonda. No, devi stare là. O se no Peppe non si assetta, mettiti là. Quasi. Come ci va? Ma fallo giocare, ma non ci va. Non ci va, non ci va, non ci va. No, va, Felice, no, Felice, va qua. Ci va, ci va, Baru, Baru pesce, ci va, no, No, ci va. Peppe è qua. Peppe è su questo. Dai, Peppe. No, Peppe non ce la fa ancora perché chissà che è una bella altalena. Questa è una bella. Felipe, però vai, si sfonda tutte cose, eh. Felipe, qua si sfonda. eh. No, piano piano, un nota, nota Felipe. Ciao Gianni, Prossimamente la filmare lo trasmette sul cinema. Va, Felipe, va. Piano piano. Oh, Baro, vai chiaro. Oh, Baro, vai già. Baro, Baro. Baro. Baro, vai, oh, Baro. Baro, Baro, si può. Piano piano, uccello tutto piano, uccello è un padre, vai, uccello, vai. L'uccello è padre. Ah, però Felipe no, piano piano, cioè, un po' più. Questa cosa aizzata era l'uomo. Ui, ho finito da Baro, no, è pazzo. Oh, oh, Pitone volante. Andiamo a fare la cardina, già faccio. Qua, Felipe. Qua, Felipe, ah, mamma, si è esagerato. Felice io voglio vedere che cammini da chi su cacciamo. No, ma sai che scena? Felice da sotto un tubo e tu a da parte. Mamma mia, Felipe, mamma mia. Mamma mia. Sai di qua? Felice, c'è C'è Rolalla. La gratulata. Ah, sì, sotto coi, fabbrica, oi. Oh, è qua, è qua, un punto, è qua. Wow, Felipe, va così a sorpresa. Va, va. Mamma mia, guardate qua, va. Un neonato. Felipe, mo ti saltare i capo. Vai, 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 vai. Se pigliamo, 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 va, ti pigliamo, Felipe. Ma ti faccio caricare la parte? Go, go, go. Vedi capo, un capello. No. Che bullo che... Aspetta, aspetta, non ti buttare. Chi è? No! No, Peppe Su. su... un frighettiere tu, vabbè. Aspetta, no. Mamma mia, grande Peppe, grande. Guardate, faccio un cavallo, è rimasto traumatizzato. E le mosse epilettiche, ma lì. Guarda qua, le mosse epilettiche. Quello che ha fatto Sta capendo niente, c'ho tre telecamere. Oh! Eh! Mamma mia. Oh Gesù. Ho fatto incubi iniziati così. Sì. Mamma mia. Mamma mia. Oh Gesù mio. va. Dobbiamo fare una partita di pallone. La partita di pallone, eh, dimmi il pallone, tenete. Stavo gambetta là. No, magari un mamma qua mi sai. Chi lo pallo? Su mezzo Ma io con voi. O bowling, t'imbriaca, tacco no. O ping pong. Oh, ping pong, ja. O ping pong, eh. O ping pong. O ping pong è più bello. Come È un bing. O bing. Oh! Bing. Però voglio a ma mettere una cifra che la dà essere. 10 euro per ora. Ancora! Oh, 10 euro per ora. Chi è te? Si 10 euro per ora. Ah, boh, 10 euro per ora chi è te? Chi è te? Chi lo uccello gira gira gira, non potevi sapere. Stasera voglio stasera facciamo B. Stasera solo è martedì stasera. O bingo pong. Ma o bingo è più bello però. O bingo ci facciamo cacciare stasera. O bingo squadra. No, bingo, se, o bingo secondo me stasera. Capito come parliamo? Tutto quanto bullying. Ma accanto può fare sondaggio, bingo. Co. Bullying sarebbe Ma che ci si fa? Si cosa guarda qua come mi fanno. Boh, ma che stasera è festa. Bullying a Mugnano. Ah? O bullying a Mugnano. E 5. No, bullying non mi piace. No, manca a me piace. No, bullying. O bingo, o bingo, o bingo. Ma direttamente da compagni felici. O bingo e tieni 10 euro, beh. E tieni per 10 euro. E tieni per 10 euro. Bingo. Però li lascia stare Peppe. Ciro, Ma darà l'ultima sigaretta e basta. No, a roba, ma no, no, mo no, mo no. A roba caffè. L'ultima roba caffè. Già più caffè, ah. Ma c'è più caffè in Già più caffè, ah, basta. Internet. E qual è la novità? Perché va va che cucciaruzzo? Chi va venire con me? Vengi, vengi. Unità da me, da Ceruzzo. Ma chiama tu. Fabri, tu vieni con me? A me e te? Ci sta pure a Felice. Ma sta si butta allora. Lascia stare. Felice, porta stare, non si che peccato, ya Felice. Ya Felice, mamma, ma bu fa niente. Ah, mamma, puzzate, non Mo fa niente, mo fa. Allora. A 127. Ma dove ma passato un cialetto? Ma chi l'ha chiuso? È tardi, sai. È mezzanotte e 10. Noi lo contattiamo, ti sta asciugato. Lo contattano per bene. Oh, puriamo la rossa. Oh, già va su così. Feli, vieni a qua. Feli, vieni a qua. Vieni a qua, ma lo su cosa solo che è difficile allora. Che vuoi? Sto coso caro. Guarda, appena fai così. Se... Sì, questo per i prossimi anni non so. E come si fa a mettere a. Bravo. Ha già la chista? Quei 5G. Con 5G. Ah, mamma, ma c'ho da robe. Oh, vieni con noi. Ma vieni con noi. Lei fa compagnia uccello. Ah, vai, amici. E chi sta solista? Oh, vai dei pesci. Vai dei pesci, vabbè. Sta laggando, ma mo finisce la gaccia. Oh, ho 3000 macchine, non io. No, niente, bravo, cose da pazzi. Ah, eccoci qua. Mo lagga un po' perché stiamo con 5G, mo riprende tutto. Oh, guarda, ma 300. Ah, siamo 349, eh. Ok, quando laggano poco è peggio Twitch. Ah. Andate al go kart chiudono all'una, mo è no. Stiamo muovendo, andare a finire in luces. No, no. 288, io che 335, 304, ma cazzo capisci niente. Poi erano 400 quasi qua. Oh, ma che ne sa macchina? Oh. Che bu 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 bu, ma che? Ma è originale. Ma proprio così. Ah. Oh, 335, Fabri, date tutti i bingo fake e andate. Oh, belle. Bingo! Allora, poi due numeri ce ne fui. Sgranatozzi, è sta strada di campagna. Sì, lag poco. Si mi ha risposto Twitch a che l'email volesse fare, mannaggia. Con curiosità che tengo. Ah, manca Flore può in coppa a chi l'ha telefono, mannaggia. Amo, ma può vedere tu, amo. Stai a Flora, amo, tu puoi vedere in coppa computer, ti dico come la fa. Flora ci stai in diretta, ti dico io come fare. Voglio dire in coppa ci sei arrivato l'email, eh? Si vuole. Qua pigliamo una bottiglia, si è già sbloccato il canale. Ma se vuoi ti rompo il telefono, andiamo e ci mando il telefono direttamente. A Flora? No, boh, che cazzo, giovane. Ma ma se ci sta, il telefono non mi ricordo il numero a me. Come faccio a tentare? Voglio sapere coppo telefono che ci manco lo a mettere la pagina a finestra. Amo, guardami a me, amo, sentimi a me. Manco po' computer, ci sta la. Quando vai, scrivi Google, ok? Vai proprio, scrivi sul motore di scrivi Google e vai là in coppa, c'è sta che lo segnetto Frank e Cerone, prima coppa e ce li metti. Devi, Fabri, però un secondo Twitch devi farlo. Devi farlo per qualsiasi evenienza tipo Cerone on the road. Non ci capi tanto che pulisce, tanto non ho capito. Su cell no, su cell no, amo, su quell'altro cell no, non mi funziona l'email, non ci capito perché. Purtroppo. No, ancora ci sta. No, lo so che ci sta ancora, però il, vabbè, comunque volevo leggere l'email si manda risposta. Su PC sta Daniele, e cacciala a Daniele, se facesse 'e cazze sui ca tanto sto facendo 'o cazzo. Ho, ho paura ad aprire l'email se c'è. E infatti perché la voglio fare aprire a Daniele per un fatto di, di scaramanzia. Daniele la potrebbe aprire. Daniele aprila avanti a Flora sul computer, così Flora eh, porta un po' di energia positiva. Che tu sei troppo nuchi da muerte, eh. Aprila davanti a Flora vicino al PC, vai. Apre Flora, brava, eh, brava, Dani, vai, facci la a Flora, fai così corito come fai tutti i ti. Se è arrivato l'email prima che niente, capi? Oh, e chi l'è un pestone, capi? Eh, lo voglio bene, ma è un poco state, capi? Non è colpa sua, è una poca una iellata addosso, capi? Dopo stampa. Ragazzi, non si possono avere due canali Twitch se sei bannato non è come YouTube. No, vabbè, poi c'entra. Qua speriamo, ma che... No, voglio capire se mi ha risposto cosa ha detto, capi? Se ha confermato i sette giorni, se invece riduce a due giorni, a tre giorni, si ha sbloccato. Ha sbloccato, penso che non ha sbloccato, poi mi sa risposto. Dove andate? C'è appena qua faccio, siamo arrivati? Sì, sì. No, ma cacchio, lo posso si chiude un'auto, no? No, non penso. Fabri il banale. Il canale è ancora offline, eh, questo lo so. Lo so. Ragazzi ci hanno bannato credo perché ieri facemmo vedere una foto sul telefonino di Barone che era un culo con due orecchie a Photoshop, capì? Ci hanno bannato credo per questa stronzata perché il bot di Twitch ha riconosciuto un'immagine pornografica, ma che cazzo immagine era? Ma chi le purtroppo i bot sbagliano, che ma fa? Non lo voglio capire. Era una faccia di un pelato, eh. Aspetta. Pagina chiusa. Vabbè, allora. Ad Antonio? Da grande figlio. Chi è? A punto Evo. Stasera senza macchina della vigilanza in borghese, ragazzi. Allora fammi sapere, amo. La sera stai in borghese, ci siamo appena sul caffè o no? Io voglio no. No, no. Signori, No, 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 che cazzo. Dai, amo. sa mai, Fate sfusione. successe mai. Già sono rubi pezza vicino alla macchina mia. Ma Tu chi tieni l'ha la c'è? Evo, io tengo la macchina modello Successe primo, mai? Successa cosa, è una cosa, è una cosa. Ma successe mai. Se mai da buffet. Solo quello me lo fa. Ti faccio mettere il rodo annanzi. Quando poi Oh, aiù. Ma fa piano un caffè. Oh, questo. Oh, oh Anita, ma fa piano un caffè con sala. Hai giulero o cosa con sale, chi sto scemo, Non so bevo, sfumando. No, in giù facissimo, va, No, mi il spiace, caffè mi no, spiace. Il caffè no, bravo, eh. beh. Ero sfumato. Se Natale già sta, mamma mia. Già settammo, frata, ma a posto. Ci sono due uccelli. Che è? Ha chiuso. Ma ha chiuso. E mo? Vediamoci male da parte, però non ti mi coraggio. Ci manca. Eh? Eh, per favore, tirare, che fai? Stai chiuso, ma da parte. Stai chiuso. Eh. Eh, se volevi appena qua festa chiuso il bar. Ma che è caccia alla di Natale, mannaggia, guarda. Eh? Eh, un poco però. Allora, c'è, sta chiuso. No, ragazzi, è chiuso. Ma chiuso, è chiuso. Mezzanotte. Ma chiuso su, mezzanotte. Esatto qua. Ciao. Oh, qua lu quando che dipende un caffè svegli 80 euro, ma la va. Ya, va giù. Ma bene. Poi offre Diego! Ah, Diego, ah, a posto, a posto, ma lui a mo grande. Lui a mo grande. O grande a sacco chi si pine Red Bull 5,50, eh, fai buono, fai buono. Fai buono, Scusa, fai buono. O grande costa 5,50 Red Bull t'avviso. Fai buono, fai bene. Stammi da parte. Ah, non posso grande, ah. Oh, grande scusa proprio il pa. Ah. Quando hai pagato tu, capito? Approfittano tu qua. E tu quando canti, eh? Ah. Cerone a Madonna, quella Madonna dell'arco, sto bordello, voglio mi dare il balsamo solo tu. Sì, sì. Stiamo quieti, che amma fa che gente. Poi amore, che dici? Amore, ma ha scritto amore Flora, Uah, spero che hai una grande notizia, mamma mia, offri un caffè, se una bella... Tre giorni, va fammocca, via! Via! Vaffanculo, via, via! Tre giorni, eh, ma tre giorni è sempre meglio. Uah, bellissima, fa bocca a chi destra morta, bocca a chi da morta, vai! Vai, ci facciamo con cazzo fuori tre giorni, ci facciamo bocca a chi da morta, bocca a chi da morta, bocca a chi da morta. No, tre giorni ci facciamo come pesce fuori, facciamo fare diretta con YouTube e fai subito passa. Via, via, via. Ah, fa bocca a chi t'è morta. Va fa bocca a chi t'è morta. Ma fa bocca a chi t'è morta. Ma noi abbiamo cagnato sito però, eh. Abbiamo cominciato a mirare, a mirare ancora un sito perché non esiste. Su, su Twitch ci ha fatto un bucchino. Ci fanno un bucchino ogni tanto. E non è giusto. Ah. Ah, il Bill non hai capito, ti hanno aggiunto tre giorni. no, no, no. No, ma Bello, bello. una piattaforma. Eh, ce l'ho capito, va giù. Almeno le IRL, andiamo in coppa a OnlyFans, eh, va giù, sai che avevano fottito però. Ma grazie Nayaf che ha mandato il ricorso. Ha fatto, Nayaf comunque riesce sempre a ridurre a tre giorni quando abbiamo i ban. È un mostro Nayaf. Vorrei sapere quello che hanno scritto, però vabbè, non so se è una cosa che è meglio che. Sì, figurati. No, no, ragazzi, è stata quell'immagine. Amo, puoi confermare che è stata quell'immagine da, da- da quello che hanno scritto? Anche se non vuoi dire quello che hanno scritto e fai bu. Mamma mia, come sono contento, tre giorni. Eh, peccato che YouTube non è organizzato come Twitch, perché purtroppo è così, ragazzi, YouTube tutto quello che vuoi tu, ci potremmo arrangiare, ma poi non è come Twitch, per esempio, mo è una stronzata, partivano l'abbonamento, partivano il co- mi scango per capire il tuo meccanismo, non è c'entra. Io ci mettere l'OnlyFans in mezzo, quando è vero di stasera si torna, eh, si torna a casa, cioè, quando torna a casa non morimmo, pensa che si, si torna a casa, insomma, io ho mandato a, ho mandato a Fece la, la, la foto dell'email, eh, eh, mo tengo in da macchina là, così me la leggo un attimo. Bello, la differenza cambia piattaforma, fa la differenza, inoltre ci sono i prime. No, eh, ma è ovvio, a parte, no, ma è proprio, capito, anche un, eh, insomma, OnlyFans, va giù, e le IRL le facciamo su OnlyFans, casomai, eh, vabbè, vado ogni tanto. Infatti che sto facendo un sito privato, sto facendo così. No, sul gruppo no, amo, non manda gruppo, gruppo, no, no, no. No, amo, no, sul gruppo no. Già che hai mandato a Felice, già Felice mo... Già, Va, già... Sta pubblicata sul veliero, mo sta. No, voglio leggere, io voglio leggere. E più o meno, amo, che faccio capire a parole due anni è stato quello che ha pensato? Sì, hanno ridotto il ban a tre giorni. Mamma. No, Luigi, io voglio fare una cosa su OnlyFans, che non è fare le dirette su OnlyFans, ma andare per esempio a fare le IRL su OnlyFans. Capito? Eh lo so Andrea, ma io ieri quando feci vedere quella foto, perché la feci vedere, perché allora ci stava Barone che faceva vedere le foto di Peppe Felice e le foto di, di Felice. Ma guarda qua, guarda qua, guarda qua, al terzo guarda qua, andai di fiducia e guardai una foto di un culo con le orecchie. Ma Twitch non c'ha da fare un bucchino, eh, di una foto photoshop. Ragazzi, nella mia vita non ho mai visto un culo con le orecchie. E Twitch ci ha bannato per un culo con le orecchie, photoshoppato. Muccacchi da muert, se questo è stato il motivo, capito? Allora è assurdo, capite? È assurdo. Mo forse non avranno voluto ammettere l'errore, però già che ci hanno ridotto, già pigliamocelo come buona, come cosa. Però sì, solo le IRL come esclusiva, senza fare più sub donation. Chi vede le IRL è abbonato a OnlyFans, se no non se le vede le IRL. Si vede la prima parte della diretta. Tanto noi tutte le sere facciamo più o meno dirette di 2-3 ore a casa e poi usciamo. E... Ma lasciate stare chi li puttana in coppa a Twitch che l'è nato punto, voglio, ne lasciate stare puttana, non paragonate. Troppo è un errore di, no, no, di, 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 di automatismi. Oggi purtroppo gli automatismi fanno fare questi errori. Fabio mi è arrivata la foto della mail, te la giro, ma non penso proprio che è arrivata la foto della mail. Ma mo per felice, mo arriviamo fra tre ore. Hanno detto che è stato sospeso correttamente, ma considerando i dettagli del caso hanno ridotto il ban. E allora avevano torto. Avevano torto perché è stato sospeso correttamente, ma considerando i dettagli. De... Scusa. Eh. Comunque è una stronzata. È una stronzata. Non potevano dire no, abbiamo sbagliato, siamo una franga di scemi, non lo potevano dire, però hanno ridotto ban a tre giorni. Perché sono una franga di scemi e noi in mano scemi non ci potremmo stare, voglio. Che stai a vedere? Sono pagliacci, sono pagliacci. Oh, era stanno che lì. Uno è meglio che ne dice si parò. No, e poi pure dice li puttano, poi Stanno dice... che li puttano veramente tutta nulla, ma pure qua a TikTok, mo cacci e muore. No, ma io i... Ma vanno nei stronzate, vanno. Ma Ragazzi, a me mi dispiace, ma io i VOD non li metterò più, veramente. Tutte le sere purtroppo i VOD non li metterò più disponibili, perché da in coppa a YouTube, voglio, mi dispiace. Sì, non l'hanno voluto ammettere, è chiaro ragazzi. I VOD da oggi in poi li vedrete su YouTube, io li tolgo da Twitch, da affanculo, non mi dispiace. Ragazzi, lo faccio per tutti quanti. Oggi capito? Giulietta, No, è così ragazzi, lo dirò continuamente in diretta, così ve li vedete i VOD, ma coppa YouTube, mi dispiace. Mi dispiace, è l'unica cosa. Antonio, quando sarà pronto lo facciamo. La live di ieri si può recuperare sul gruppo abbonati, ragazzi, sul gruppo abbonati. La potete recuperare. I VOD sono le registrazioni delle dirette. Fabio, sulla prima pagina della Gazzetta dello Sport, la tua mail redatta da un tale Ambrosetti Felicio. No, no, Tony, non è così. Sono i bot, è quell'immagine là. Io me lo sentivo ieri quando l'ho inquadrata, mi sentivo che ero sbagliato. Quell'immagine fanno buchi. Muori che la cosa, capito? No, è da capoccia. No, Ah, è da capoccia. Che sia la seconda volta che si affianca e dice la capoccia. E non la rete, la capoccia. Uccello poi come un secondo e chi l'uccello. Il trucco è mettere i VOD privati e basta la diretta non è sindacabile, ma sui VOD Twitch applica il ban, è vero, perché la diretta veramente brava, li manda sempre sui VOD. La maggior parte dei ban presi sono tutti sui VOD, quindi i VOD sono un problema, l'uomo i VOD da mezzo. Fa mucca chi dà morto. Fa mucca chi dà morto. Perché sì, perché quelli sono una ispezione un po' a diretta. Quello che è bravo. Non è che ti guardano proprio quando sei in diretta. È difficilissimo, difficilissimo. Guarda, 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 guarda. No, Felice, tu ti affianchi. Che sputo fai? No, mo, mo devi fermare, perché si ti affianca e mi fai neanche la sciuita. Che cazzo stai dicendo? Mongoloid! Se ti sei E mo coppo dice, Ma vai. posso dire la fa bocca. Ma l'ha fatta scendere da là, non ti riuscire. Va bene, va bene, cazzo, coppa YouTube, vai. Oh, vai già, gli buchi, vai già, ciao, vero. Comunque, va. Bello, bello. Io era capito che dicevano sempre la stessa cosa, la capoccia. No, io che pensavo, la freccia ti anzi ancora mi dice. No, dicevano sempre la stessa cosa, però mamma che la prima volta e poi Porti tempo, mamma ma. Ma poi secondo me che la parola in coppa ce ne manca tanto per bannare. Però sempre meglio non dirla, sempre meglio non dirla. No, voglio Twitch purtroppo te ne ha rubato in mano e non è buono, nessuno te ne ha rubato in mano, capito? Nessun sito deve tenere la roba tua in mano. Cioè, ma trasferì, piano piano la ma fa. Comunque 3 giorni significa praticamente martedì, oggi, martedì, mercoledì, giovedì, venerdì, stiamo in diretta. Ragazzi, cercherò, poi vedrò di recuperare sabato e domenica, che devo fare? Retrocenza, lo so, per voi sicuramente. Per me poco mi cambia, senza sto caos, sto coppa là. Va bene. Va bene, va bene. Venerdì ci siamo, venerdì ci siamo. Cerchiamo di fare venerdì, sabato e domenica. Vuol dire che sempre non faccio mai, però. Ah, buonasera, volevo dire che esiste un solo Nayalf. Ah, lo so, un solo Nayalf. Guarda, ci penso commento. Ci penso commento. Esiste un solo Nayalf, ci penso commento. No. Vabbè, ma pigli feste si ritorna. No, ma mo rimane po'. Mo rimane. Facciamo una bella maratona, un po' cacchi da morto. Fabio, al tono qui fianco hanno appena scaricato i prodotti, c'è la mail che ha ricevuto da Twitch sul cartone del latte. Per me Twitch non c'è un altro sito che potesse abbassare con me per fare la differenza, lo so, lo so. Lo so ragazzi. Lo so, però io non mi vedo più un coppa a Twitch, non c'è mai. Ma perché OnlyFans si sa che percentuale sono minime quelle che si prende. Comunque, oh, ma quando arriviamo a sto bar? Ma che ne sa, ma non sta bene, quale Ma bar che ne sta? sa, ci stai a Nolo perché andava Ice. Sì, ci sono gli abbonamenti su YouTube, ragazzi, ma sono vergognosi. Non c'è il Prime, comunque. Anche io mi aspettavo una soluzione completa, anche io sono deluso, ti dico la verità. Sono deluso perché non c'è motivo per il quale ci hanno bannato e non ce lo dicono. Lo schifo sai qual è? Che Twitch dice dei motivi, ma non ti dice mai il motivo bene qual è. E questa è una cosa che ti fa in freva, perché ti senti impotente, non sai qual è la motivazione che sei stato bannato. È una vergogna, voglio, è una vergogna, credimi. È una vergogna. Ci faticamo con questi siti, sti bastardi ci fanno sapere niente. Ci faticamo con questi siti, è assurdo. È assurdo. Prima o poi uscirà qualcuno che parla sotto e ci mette un cazzo in culo a chi si ca. Daniele si è abbonato al canale YouTube qua perché voleva provare sta stronzata e l'ha fatto. Si può ricontestare ancora il ban? Ma non lo so se si può ricontestare ancora il ban, ma io veramente lo farei, coppa D. È schifo, è uno schifo perché tu veramente c'hai le mani legate, non puoi dire niente. Ma ci fatico in coppa sti siti, fatico, fatico veramente in coppa sti siti, mucca chi da morire. E loro guadagnano pure un culo a te. Come fossero un datore di lavoro, dai se ne sostenere, dai se ne avere come se ne fa, se se ne sta accorto. La capi Peppo Fetish. Ma non fai video a Peppo Fetish. Sì, ci dovrebbe essere più comunicazione diretta. Io so che ho saputo, poi non lo so, che solo quelli che hanno avuto la partner all'inizio di Twitch hanno comunicazione diretta con quelli di Twitch. Chi ha avuto la partner dopo, negli anni dopo, no, non ce l'ha questa comunicazione diretta. Ma quando ci facciamo c'era questa comunicazione diretta con Twitch, che parliamo con Cristiano al telefono e diciamo sì, è successo questo, questo e questo, con cacchi tamburi. No, parliamo con l'email, parliamo con l'email. Ma è tutto così mo. È tutto così, lo so, Io però. dico, buffia chi è morta, chiude l'assicurazione ci parla a fare sulle mani. Ci posso dire fatta lei. Ma uno. Cioè è brutta sta sotto in piattaforma, voglio, perciò uno deve virare sui siti personali, perché là può fare quello che ci facciamo. Io lo so che è difficile, non sarà facile, però voglio dire che quello deve essere l'obiettivo. Piano piano ci andiamo a migrare, a migrare. Dobbiamo migrare su un sito personale, voglio dire così. Morite avrei, morite bene, chi muore bene muore avrei. E chi ci fa pubblicità? È così, chi ci va bene, chi può avere la diretta, viene un coppo sito fabriziocerrone punto com punto it e buonanotte. E poi verità la diretta, voglio. Non ti vogliamo bene. Come fa? Buona, ma la Madonna, Gennaro, beh, proprio ci E c'è gente che lo sta facendo Madonna. già, eh. C'è gente che lo sta facendo già, gente intelligente che già lo sta facendo. Magari all'inizio seguito non sarà quello che è, però. Ma poi voglio sa come sempre un capo. Ma sto desiderando su caffè sta sigaretta, ma quando ci facci arrivare? Ah, sono tutti scemi che Mamma mia, chi si sono tutti scemi? Chi sta portando? Barù. Mamma, Andiamo Barù, a Barù, a Roma per ci pigliare un caffè. Mamma mia, 3 euro per ci pigliare un caffè. Grazie Luigi. Ma quando è che sono? Io lo dico. No, ma non dico loro che sono a Barù, mamma, dai che lo saluto proprio con champagne. Facciamo una festa, ma quasi a Barù, ma dai che. Mamma, mamma. Queste strade chi te viva. Abni, ma non è che non mi piace YouTube, ma Cangop stiamo a 3 ore in diretta, scusami, stiamo da non so quante ore in diretta. Abbiamo avuto 11 euro e poi, come si chiama, donazione in coppa super chat, che devi sapere che il 60% se lo prende YouTube, quindi ha buscato 5 euro e un abbonamento ha buscato 1 euro. Cioè, capito ragazzi, è anche un fattore economico, lo sapete, è anche un fattore economico. Cioè tu non puoi fare una cosa che sta senza niente, voglio, io non lo posso fare. Quindi che stai? Cambia molto, su Twitch oramai ci abbiamo messo, ci abbiamo messi, come si dice? Fondamenta. Giusto perché sei un cittadino ma a posto di fare queste baracconate, Kite riuscime per lui Girizzo che non riesco a leggere. Per lui non so perché il messaggio era troppo lungo, non te l'hanno. Ah, buscato chiedi Daniele sempre. Ah no, non c'è nessuno, vabbè, lascia stare. Ci sta un bar, lo stesso proprietario di sta di fronte. Quindi là. Radio, la stessa un caffè c'è ma pigliare, eh. Non so chi è Naif, Federica. Oh, ok, oh, dai, che cazzo. Martina, non so chi è Naif, Mamma qualcuno ci dice sono Naif, non ci credo però. Per non rischiare non metto moderatore Naif perché non so chi è. Vai, eh. Intanto i biliardisti. Ah, na F è Avni. Sicuro, 100% è Avni, voglio. Come si fa come si chiama chi sta qua 'ncoppa Avni, pare un pesce. No, fermo pure che sei tu. Fai bene, non, non fai moderatore, so, ti posso sabotare benissimo dall'esterno. Maronna, mi un caffè. Ma chi sto verso uscire? Da qualche mano sta messo. Da qualche mano ti da affidare. Ah già fa Avni moderatore, mo faccia. Sì, ma che ce ne fotto che faccio moderatore, non faccio moderatore. Cacciatelo pure in dati. No, ma non mi. Perché non mi fido ancora, poi Avni mi dice in coppa gruppo si è. No, frega. Tanto il moderatore è trimo oramai. E infatti, infatti Avni, Naif, insomma, non c'è bisogno. Non mi viene, sono un po' diffidente. Ho un samanuri in macchina senza ci un caffè. Esagerato. Ah? Esagerato. Ma qui le vedi le donne, sai perché le vedi su YouTube? Perché ci sono ancora i nomi, nomi e cognomi. Invece su Twitch magari non metto il nome e cognome, però magari sono femmine. Però magari tu non lo sai perché diciamo chi sarà nome. Questo è. Eh sì. Eh. Ma pare che stanno più guaglioni, papà. Ricordiamo sempre che buona percentuale di persone scaricano Twitch solo per seguire te, me compreso, quindi può tranquillamente succedere con un'altra piattaforma. Esattamente, ci vorrà tempo, retrocenza, ma può succedere tranquillamente con un'altra piattaforma. Infatti, perché prima chiudo chiuso, io non uso. Uso perché vuoi dire a me. No, uso perché un po' tu dici, voleva a te, dice, ti, ti vedi sto scemo. E poi ho preso visto, non c'è scemo. Bravissimo. Eh. Sembra E siamo arrivato al bar a bocca a chi da morto. Vabbè. Comunque a suo modo questa diretta resterà alla storia. Ah. È una diretta storica. Vabbè. Ah. Siamo storiche, eh? Siamo tutte storiche. Diventano patrimonio della. Allora si mi ha da finire. A capocchia. Passato l'ora. Sì. Sta uccello. È un mirghellino, è un mirghellino. Ma io prima a casa l'uccello a fare lavoro, esordisce felice. Felice, mi raccomando, viene. Ma non voglio Sto rimane ci scassato cazzo, ma dopo rimaniamo. Oddio, ma ci è buttato per sparagnare, invece ci è buttato a casina. Mamma, ma. Capito? Oh, Fabrizio! Che è? Fabrizio, stai Come te ne sei? Come? No, it che pago il caffè. No. Facciamo un remoto, sono là, sono stato abbandonato. Ma che ce lo sei che? Cagà! Ma perché qua papà? No! No, nemmeno papà, bocca, cacci ci soldi del caffè. Lasci ci soldi del caffè. Faccio qua. La scommessa, la scommessa. La scommessa, la lasci i soldi del caffè. Guarda chi sta, tu sulle Ma come sono lì? Ecco. Tu ce la lascia? 10 euro. Ma come 10 euro? No, cacci so. Ne manco uno e mezzo, perché io posso scegliere 50. Uè, cacci soldi, mamma. Ma come? Pezza scommessa, cacci soldi. Ah, vieni allora, chiami, a piazza 10 euro, lì, mandi 10 euro. Ma come dici? Sì. Vacca che viene? Fammela i ciocchi. Passo bagno. No, amici, mi lascio stare, lascio stare, amici. 157 Ti piace il chiave, amici. Te sta, sta. Se ne appia il chiave. No, lascio stare in la macchina, no, amici, ma. Andava a issa, andava. Non c'è da. Non c'è da, sta da cagare il culo. No. Qua Diego, se non viene per da faccia proprio, eh. No, no, non facciamo trasì Da facciamo da si chiude la diretta, eh. Oh, prometti che vieni e pagherai. A posto, verrà allora, verrà, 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 va. A posto, ci hanno assicurato il caffè, va. Verrà, verrà. Pazzo Diego. La scummata, no, amici, va, ci siamo. Vabbè, che era? Si soldi, mantiene in mano, fa lì, va. Scemo il parone. 8.000 barra papà. Mamma mia, guarda. Se sei un barra mia, tanto. 8.000? Mamma. Oggi dire un attimo la rete con l'ecchit. Ah, ormai a ollo. Ormai barra. Facevo prima. Facevo prima. No, riga. Non ci arrivo. Sai con me, non c'è. Che dire? Ma dice una olla Oh, a chi è poco pure. Ehi, amici, mia. La Red Bull è mezza. Ha capito, Baru, la si merita chi la da paese. Red Bull stasera. Stasera 400 Red Bull ci ha messo. Red Bull cavato. Ah, io pavo, eh, state sicuro. Ah, Stasera non si è fatta niente. Quindi la tanto- cassa sociale io. Non pavamo stasera. Stasera cazzo è fatta niente, no, mozzo fa. Ma si fa qualcosa, allora eh. Hanno asciutto che le 3-4 euro No, eh, che non ci mancare su da fare. Faccio mancare su da fare. Ci sediamo banco, banco ci sediamo. Cazzo, troppa la musica, non si capisce niente, vero? No, sta troppa la musica. Banco. No, senza musica. Cazzo, paga la poca la musica, non si capisce niente. Potremmo fare la ludopatia. Ma troppa la musica, non si capisce. Oh. In fondo, va. Felice. Felice. Ah, oh, finì o no? Oh, non c'è fu Uè, ucce, lascia stare felice. Oh, a me non c'è fu Facile schiaffo. Burlizzate, hai detto burlizzate, burlizzate. Ma io non lo so. va. Ma metto là, il barucca, mi sono nell'angolo. Monta la trina. Oh, ma Fabri, no che ce la facevi neanche credo. Mamma, mamma, siamo a di. No, era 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 una carta. Mamma, ma se c'è male la carta. Grande Peppe Fetti. Sì, no, io non metto vicino a me qua. Fratello mio, vieni qua. Ma chi è che stava c'è là basso? Mettete qua, ok, lo. Ok. Riuscì a pure a chiappare. Da chi lo? Ha chiappato riuscì a pure. Quei caffè subito, subito, felice. Caffè subito. No, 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 sa- Approfittiamo. No, ce la faccio. guarda. Professore, Professore. a chi interroghiamo oggi? Professore. Si gira da rete. Beh, ma ti stai divertendo, non apprezzando, dici la verità, eh? Quando mai ti sei divertito così? Sempre da chi cazzo di bar di piazza Medaglia. Ma qua stai coperto qua, sei uscito fuori territorio e stai coperto da noi, dici la verità. Nessuno ti tocca, nessuno ti caga, dici la Non verità. mai toccare nessuno, insomma. Bravo, hai visto? Hai visto? Che noi siamo prima mai, non ci caga nessuno proprio a noi. Eh? E mo che pigliava pensavo ci portava a mangiare altro quanto. Che vuoi la Vabbè, si fa un gesto che Peppe entra negli annali, eh. Peppe, oh, oh, che No, ma pure se ci offre un caffè una sera, Peppe, ti entra negli annali. No, stasera no, però un giorno. Eh, sbagliato. Zio di Barone. Stai facendo proprio proprio lì. Ma che stai facendo? Giù a scasello, fa tre in mano, che mo per poi rimane così. Però Felice sta distrutta. Felipe, mamma mia, no, no, ha mangiato. No, eh, Comunque, non ha lo ordinato una cosa così se la mangiata metà. Però quando sa la insieme a te sei un poco meglio. No, sai io che poi in Sa fondo. che la, che, sa che la fotografia che ti va Telegram stai Ah, proprio fisicamente? Eh, No, però mentalmente sta fisicamente, sempre buono. Eh, mentalmente sì. Va sempre felice, voglio. Sa che la cammasella ancora sistemata, Eh, quello vabbè, ma fatto. uno ci mette in una bella. Dopo guardate, O e farsi capire. o facci immaginare eh, bella settimana poi. Eh sì sì, lo faccio immaginare. Cosa può fare dopo Ci sta chi lo sei ora a e vince. Eh. Vai, Vuoi pigliamo un vintero? vai, No, eh. Vai, ah. Io sono pazza. Ma come ci E fa, ci ci vicino a me. Poi chi sa Cinque. se la da si fa. euro lì. Sto lì, vado a pigliare un vintero, no? A me pigliamo pigliamo un turista per sempre. A te qual è il voto? 20 euro è da essere 20 euro come un piglio. Come piglio piglio? Se mi dammi 100 euro tu ci fai 50. No, anni Oh, 50. Hai visto come fa, eh? Ma vi dite qua. Si dice me la vinta la fuori. Ma te Enrico come è andato? Enrico come sta distrutto. Dopo il gruppo Enrico Molano. Enrico come sta distrutto. Poi, Maro, però quando si porta? No, oggi voglio un caffè proprio urgentemente. Ci posso staccare chi Se se dicendo il Masardone pure a te. Il Masardone. Però è bello il Masardone, sa? Maciardone, no Il Masardone. Masardone è chi la pizzeria, bravo, eh, la pizzeria Masardone. Un Peppe Felice, un Peppe. Come finale, il finale della serata sarà questo. Dai Peppe, sei andato sulle giostre che non volevi andare, mo la corsa la devi fare. Oh, Facciamo, facciamo anche un po' di ludopatia su di Oh, loco è tornato, è felice. Felice, io ci ho fatto un caffè. Ah, eh, ma Felì, mamma mia, sto dicendo. Piglia nu cafè accussì a me. Felì, piglia nu cafè accussì a me. Dice, voglio nu cafè e 'o porto ccà. A me, porta nu cafè. americano. Ah, mamma mia. Due cose di zucchero. Ci siamo? Oh, frate, fate so. Mamma, eh, boh. Visto sta da rattà mo. Sta da rattà subito. Subito, raga. Ma già sta rattando le cose, non sta capace. Infatti. E, e pigliatelo Felì, madonna Felì. Ma che collega? Fatti fare un caffè a me veloce. Aspetta, chi viene? Collega. Collega chi? Collega, sta facendo. Collega, ma che stai faticando pure tu? Il collega, ma che stai parlando? Felì, una prima bottiglia che sta qua, quella là rosa, eh. Siamo là. Ah, sì, perché quello che tieni tu. Felì, bastava dire al banco un caffè, mi portava a me. Eh. Scusi, Ah, poi ci sembra strano, guarda, pure la miseria. Aspetta, ma io mi sfastidio. Fa uno te. Mamma mia, guardate, così pazzo. Ma dai, qui. Un frate. Un frate. Chi è? E beh, Vabbè, No, non ci sono più. Ui, eh, Baru, che stai facendo qua? Fammi sapere. che emozione regala Oh, qui, Felice, un caffè. Grazie, prego. Abbiamo un caffè. Caffè al Belis. Tanto pago dico no. Tanto pago dico, paga dico tanto. Al Belis. Eh, che pago dico? Ma che gratta e vinci. Cazzo, pago dico. Tu hai speso i 5 euro Ma come fotta a me? Io c'ero 5 euro, non mi do qua. Aspetta un po', mica è mestiere tu, ah mamma. Ah lo so, il. Aspetta. Oh! O collega tu è scedato, no come te, fa lì. O collega, ma tu collega. C'è una cosa di Io? Ben fai un caffè Se in vetro. asciugato ci chiamo tu qua. In vetro però. E siamo in vetro, Ah, ah, Caffè al Belis. Tanto casomai non pago il Barù. Ma dopo Barone, Barù, 10 euro di ma. Ma stai piace come fosse una persona onesta. Caffè macchiato. Tu? Un caffè normale. Tu sì? Bravo, e poi poi il po' di spesa. Anche solo tu, amo. Ah, lo so. L'acqua naturale. Alla nocciola di mele. Quindi se ti caffè alla nocciola, tre caffè alla nocciola, un caffè normale, e uno caffè. A posto. Andiamo a ballare. eh. Ah, questi tre vanno a ballare insieme. Chi? Uno, due e tre. Maru? Guarda, Ma quando? A roba Due- no. No. Chietta una balla insieme, ma eh, l'hai detto. Ah, noi stiamo a ballare. Tutti e tre. Uno, gioia. due, Tutti e tre, sì. Ah, ho fatto i lui là, con Eh. Diego Nolo pure, ho detto pure No, Diego. Diego. Eh. Pure Diego stai, c'è Eh, pure Barone. Diego. Ah, pur Diego, eh. Eh, tu- Non manco uno. No, è un'ora, ti dico. Diego è ballava di Ma balla, ma- Con l'applicazione con il Batman per, per Diego. Madonna, eh. Sta, sta male, sta male. dance, andò da Sta male. Fetish dance. Mamma mia. Non saper sempre! Poi fatto, fatto Mamma mia, tutto ha fatto un ballo. Eh, state zitto! Madonna! E non sa che è così. Come non sa? Ma devo zitto che un po'. Ciao miseria. Quando sta distrutto, Barone? Barone, mamma A mia. un accento. Non accento, Fabri. Ma America che fa? Come sei cattivo a te vince? Eh, là ci sta. E vince? Là ci sta, oh. Avete capito? Sta la lotteria Un là, Super fa- Enalotto là è 3 miliardi di dollari mo. E quando vinci? Però sono 3 miliardi di possibilità che vinci tu. Che in Italia si può Ca, ca, rimane comunque c'è il catalovato. Tabacco, 300 euro. Naif, tu ricordi la guardia di sicurezza mo perché Guardia sta in borghese, giurata. guardia giurata, mo sta in borghese, la guardia dell'altra sera. Guarda il giurato e Mario. Politano. Sta facendo pure insieme, grazie. Ah, facciamo pure insieme. E chi rimane in base? Questo è bello, giustamente. A notte guardia giurata Marino Mariolo. Gennaro, guarda il giurato e Mario. Mariolo giurato, ma... Ma era pure in base, no? Fali, ma perché devi mettere la bascia? Fali, ma perché? Oh, era perché devi solo posto E mezzo e barone, sai, no, perché non sono a barone non si sblocca felice. Mezzo Eh. oretta là, eh. Oretta. Come fa, mo fa inquadrare, eh? Ah, Ah, felice, mo mette la bascia, il barone mo mette la bascia. E lo mette laggiù, eh. Capito? Guarda, è incredibile. Che viene da staccare, sì, fallo stare. Allora mettici a me, va, falli vieni a qua, eh. Enrico, ti fate mettere laggiù. Ah, mo. Però si per qua, eh. Si per qua. Si per qua, eh. Allora, tu stai a sentire tutto quanto a cambiare tranne Gennaro Barone. Eh, Già si contava. Già stasera si contava che stai a sentire a Barù. Tu a Barone non le stai a sentire. Ma che è il personaggio spawnato tra Oggi è la seconda volta che si andava a me e si andava a Barù. Hai visto come ti trovo? E isso come ti trovo quando senti a bere non sta a sentire a me? 'O cugino. 'O cugino. Italia smaga. Sì, ma stu euro stai aiutando, stai girando. Aucella da uccello là bascia, vabbè, mo metti là bascia. Che se no si che becca due presso là bascia. C'è del posto. Dai, fallo io. Oh, Fabri, è chiaro, per piacere, ma no, è su. È stato gomito, o gomito. Eh, e stiamo a qui, a sette falli per paro con piacere. Poi facciamo a felice uccello, se no chi si si suicidano, eh. Sì, no? Facile Si stare un attimo a suicidano. chi li Chi guarda a chi, guarda a chi, io posso avere Quando uccello. vanno all'uccello è felice avvicina. E guarda uccello, guarda come sta uccello. Ma spia, ci pigliate qua. Che pigliate? Dammi sti 2 euro. Guardate uccello, zara Pigliate i più. 2 euro comunque. Sta guardando The Crown, eh, qua. Via 2 euro. E due però. Cazzo, questi sono. Guardate 25 euro, ci vinci 2 euro. Mamma mia, comunque guarda che queste cose si deve proprio feccia la Guardate società. 25 euro. Oh, La feccia proprio. beh. Voglio una così brava, così intelligente a giocare a sta guarda, non lo ammetto. Ma che costa 5 Non lo ammetto, guarda. Voglio pazziare con un po' curiosità, ma per questa cosa guarda, non lo, non lo concepisco. Guarda Lo fa pure. abuso proprio. Che se, Ma chi se se. mangia 100 euro in un secondo a me. Uno è mio. Ma chi se è proprio CSU, come da che. Ragazzi, ci sono tre macchiati, uno mio, un altro di Matti Andate mio. e un altro del. E ne meglio di giocare diretto con me. Ah. Me ne pariamo. Un altro è del ragazzo contro il gioco d'azzardo. Andiamo là. È meglio una gallina in coppa a Twitch, una cosa in coppa a Twitch. Gallina, sì. Qua c'è una cosa che si in coppa a Twitch dura un'ora, un'ora dura, uno. Ah no, però. Un'ora durò. Ma secondo me non vale più, dai. Crazy Time, brave persone, gratta e vinci, rifiuti della società. No, è proprio particolare. A me ne pazziamo. Scusa, con me i soldi questi durano di più quando mi dai diretto. Faccio me 1000 euro con quelli là, ci ho fatto durare un anno. 1000 euro a mio padre. Lui non può giocare con me. Bozzo. Zardù. Con me per me sempre Guarda vale. buono 1000 euro, ma è troppo uno non. Sì, sì. Poi gioca con me come per anno con 1000 euro. Non sai come mi frego due, poi che la cosa è tutta a basso. Allora io ho avuto un coppo con la mia, gioco di 1000 euro e tiene palle, non ne tiene, non ne tiene. No, No, non ne tiene. non mi Mica che palle non bene. E i soldi? Sì, ti facessi un po' con la mia sera, faresti proprio un orario, sì, esposito, rubrica esposito. Ma non tenete palle, non hai mai visto tenere palle qua forte, forte, forte. palle, si i soldi. I soldi, bravo. Ah, Signori, sono 17,50. ah, eccolo là, eccolo là. Ah, ah. Allora 10 euro e tiene due, Diego, cacci 10 euro. A tenere allo barone, no, a posto, a Sono 10 posto. euro di Diego. Questo è un biscotto. Poi manco 7 euro caccia chi. Oh, frate, non caccia 5 euro di gratta e vinci, Eh. Vai tu. E che fa? È perché bravo, bravo. A GT ha cattivo gratta e vinci. light ha catto gratta e Ma perché metteva a me se vincevo gratta e vinci, non giocavi? Vinci. No, boh, è assurdo, eh. Caccia, barone. Ah, ehi, ma che gratta e vinci a GT ha cattato te, scusa. Che è? È zuccherato? Aspetta un attimo. Aspetta, mo. Mannaggia, guarda. Sei venuto del resto. Io te lo ancora, io tengo Peppe 2, grazie. Ah, io sono l'ultimo che caccia i soldi che andava a sta tavola, eh. Vado a cacciare di. Allora, voglio io e Antonio mi ha cattato i gratta e vinci perché tanto se pigliavamo giù ci pagavamo noi conto. Ma E non dire quanto- di no. Ma quanto pigliavo? Voglio che metti Ma no. i soldi. Ah, io ne pa, io ne metto. Ah, io me ne vado che ne metto. No, c'è finito. Finisce la A parte che ne tengo, quindi. Neppure pure se cacciasse, pure pure se cacciasse, neppure se cacciasse. Ecco qua. Biscotto. Sì. Voglio io il biscotto mio, no. Non lo voglio. Mai vista scusa peggiore, beh, meno male, la voce della verità nelle dirette, mamma mia. Mai vista scusa peggiore, guarda. Perché io cattate gatta e vince, che scusa è? Che stronzata È una scusa, sei un ludopatico, sei malato, sei un malato. Fare il dottor Zurigo. Bravo, te la fa vedere. No, papà no. Mo per mezza tu dava Peppe 7 euro, capito? La coppa a mano. Ma comunque 3 euro già le pagava prima perché era pagato 15 euro e quindi 3 euro per sta a mettere. 3 euro sta a mettere, 3 euro. Tu hai pagato 15 prima, come basta? Vabbè, cazzo. Scusa Peppe. Peppe, tu prima hai fatto hai pigliato 15 euro hai pagato, 18, ti vinto. Faccio la ispera. No, 20 euro. Non stai dicendo niente. No, sai, però ti do 20, no, Ma la 18. domanda è una, come arrivare a 17 euro? Come si arriva a 17 euro? Vabbè, uomo, uomo, piglia che oh, come si chiama? Poi come si chiama? Cassa all'euro 10. Pollo, vabbè, vabbè, arrivate lì, è chiaro, arrivate lì, a posto, a posto, e cagati in macchina, sì. È arrivata, è stato me parola, Oh, mi voglio. fanno piacere, oh, mi fanno piacere. Ti dico, con 10 euro dove stiamo a cantare grotte e vinci. No, non è vero, non è Eh vero. no, non è... Allora, fermi un attimo. Guarda che io mi chiamo Esposito e non Barone, tengo ancora la forza di Aspetta, mettere che adesso sono. 1 euro 2, quindi 1 euro 2, oggi stanno a pagare il caffè, la paga. No, mancano solo 7 euro, non ti preoccupare. Anche faccio la tesoro. Era 13 euro, ma ci piatti a Matti, lo hai storti. No, ma la geresi, ma la piatti. No, sono fatto solo i 15 euro l'applicazione. Ma come? Ma l'hai data a me, non ti ricordo. Ce la tengo. Oh, ma l'ha stracciata la mano, dice come? No, no, ce l'ha ce l'ha di ma no. No, mica il problema, va va alla cassa e ci pago il conto del tavolo. No, Domi, non sono tutti corretti i caffè, solo me l'ha girato corretto. Io sapete da nocciolo, è un resto macchiato. come. Ma ha girato con Bellis, che c'è? Ah, ecco perché come mi è arrivato. Oh, io mi ha girato con Caffè a Bellis. nocciolo, caffè a Christian Dior, caffè a Vuitton. Boh, Neanche mi è la in sacca pure tu. ti giuro. Sono sicuro che la persa da aprire. Ma Peppe, mo si numera almeno una sigaretta, guarda, perché io c'ero un... Ma chi è te? L'ultima, l'ultima. No, basta, è l'ultimo, c'è. Quando dico che è l'ultima, è l'ultima. E lui, ah, ma ci ha fumato stasera. Oh, beh, è l'ultima. Tu, Peppe, l'ultima sigaretta. Quando dico che è l'ultima, è l'ultima. È l'ultimo, beh, a dargli il mo una sigaretta. Wow, Peppe, ma stai perdendo per la Babbo, Peppe, che se me la segna? eh? Che se me la segna, Peppe, ti stai perdendo. Fabri, mannaggia. Ma non ti preoccupare, non ti preoccupare, la La giù. bottiglia che ho Ma che fatto. fa, ma A che me la carta dove la Ah sì, non allora. funziona. Tu sapevi, Antonio è bannato. È bannato. sapevi, ah, boh, ma chi si fa apposta a mettere bottiglia per far scassare? Per far capire nessuno, quindi. No, ma che sta scritto? Non passare col powerbank. Ma è figa, però boh, comunque. Peppe, che se me la segna che mi date una sigaretta? eh? Ah, giù, segnate perché giù c'è. Sì, ma ho dato una sigaretta. Sangue. Peppe, la prossima. No, no, ah sì, va, si è capito, ma ora si è tra approfittare. Ah, dato 15 euro prima, però. Ecco, boh, amico, chiama Peppe, scusa. Ah, Peppe, È questo ah. come manager, è Barone, Barone, Barone manager. Barone. Oh, bella sta canzone di Giolino, mi piace. Questa è quella là che mi piace di più. Molto. Oh. A casa può fumare? Sì, no fuori. Sicuro. Verso bar, eh. Questa è bella sta canzone. L'amore non è per me. Ma che è sto coso? Un riscaldatore? Sì, cazzo, ma è bello, eh? Sto col condizionatore, vedi? O posso che li cosi fuoco là. E mo critichiamo, ma poi il Peppe non è buono proprio. Tu che alla bascia, non ce lo fotte che stanno. Poi ma pure tu quando ci fanno buchi, non lasciaci sta. Allora, si viene chi le vicino a dare coraggio, te la dai a te. E Esposito fuma queste sigarette Slim Winston, questo. Winston, ok. No, gemanata in terra, man. No, boh, piccolo poco. Ah, comunque, l'interno non è buono. Metto un No, coppo io ti do. Metto un coppo sì. Così. Quando io con i pacchi, io con l'interno. No, perché quando... Ah, tutto quanto. No. Vuol dire vai palle, ti dico pure con papà i palle. Ah, tengo, no? Ah, poi ci chiamiamo bingo la prossima oh, ti dico, a me mi piace, però mi piace proprio. Felice ha le scarpe con i strappi, no? Ah sì, ma che è lì? Scarpa antifortista. Ma che sono Ma queste devo scarpe? annanzi. Ma perché? Si scarpe sono bellelle, si scappa, dice, stanno... No, sono bellelle, vero? Ah, boh, spara pure io volessi, sai? Che mi fa sempre rilascio. Io me la a me non faccio perché, perché i piedi fanno a piegare. Ah. Ma ragazzi, Ah? Ma che facevi? Come fa? Mo ci andiamo, voglio. pure. Ce l'hai già? In questi giorni. È stata una poco, scusa. Mi Mi cagate? Non andiamo. A un magà. E perché? La pizza mi è andata a passare. Ma te che è un poco strano, io faccio, eh. Non filo, non filo. Cioè, non mi sicuro. Vai, vatti a riposare. No, ma... Però prima ne casa l'uccello, l'ho prima. Vatti a riposare, va. Grande Diego, persona di parola, eh. Ha pagato un caffè, è stato... Adesso vedi. Vedi, io morì però, eh, dico. E ti fa nessuna mossa. E poi c'era un mossa. Ja, no. Alla mamma chi le belle buone. Ah, non fa morire a me, mi fa morire. Mi fa morire Diego. Ma posso dire che conosce a Peppe Felice, Eh, dai che bene qua. Tengari. Anche per Tengari. Meno male perché ti hai scazzato la fotografia. Ah, va, un buco, cazzo, facciamo questa, sì. Ma che è su cosa sta costruzione qua fuori? No, non è sfizioso, visto come è fatto. Eh. Penso che mo esce un proprietario là, si giù a macchina a sta porta. Ah, sarà. Mo sentiamo il clacson suonare di che capo in volante. C'è sbibi, c'è. Una tasta pure. Eh, che mossa hai letto? Che ha preso sulla parola Felice ieri ha detto che avrebbe messo le, le scarpe con gli strappi e lui l'ha fatto, eh sì. Che ore sono, va giù? Ma perché dice dal vivo un'ora e 26? Non stiamo a 3 ore. Espo, quando me ne fai 30 incappucciate? Quando me ne fai 30 incappucciate? Mi scappo all'ospedale. Mi scappo all'ospedale, Felice. Scappa ortopedico. Che l'ex macchina da Bersigliere, come si chiama? Scappo da ottobre. Ma Felice è già stato processato per la prestazione live di ieri, mi ha fatto già le scuse. Wow, se se l'è cavato Felice, wow, stasera avrei dedicato la live su Twitch a Felice, la prestazione di Felice attoriale ieri sera. Wow, ma ci sta diretto, voglio la replica, mamma, Felice sembra da i cavci in mall. In mall, boom, boom. Guarda, mi dovete credere, vabbè, ma ho sbagliato io e tutti voi, in bocca a chi da morto in da chat. Cioè, ma come Felice non bene, Felice non è che vai. Esposito avrebbe recitato meglio, 3000 volte. Vabbè, voglio solo fare la fotografia, che cazzo Ma so. perché non ci fa la fotografia? Andare, ero piccolo. La gente non si rifiuta una foto ai fan perché non capisce. Vabbè, fai, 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 Non possono fare. Ti ambarà, ti ambarà a campare. Io non lavoro. Che azzecca non lavori? No, non è che io faccio che stai a Beh, ma se fosse per tutto che si caga te guardano, ma tu fosse nessuno, non è vero? Tu Ma fosse non mi nessuno. portano femmine, non mi, non mi offrono un Eh, perché c'è sì. Perché mangia fa foto che, che fa con gente che non conosce? Lascia stare, ci facciamo, ci facciamo tra di noi, ci sta, sarà, stiamo facendo una serata, ci sta. Ma per una bella e buona, che non, non, non Comunque Peppe, sai che po' modo di Peppe, sai Peppe, Peppe Sono si, d'accordo, si sente eh. insoddisfatto perché vorrebbe guadagnare dalla sua fama. Però Zibuone poi perché ti hanno offerto 1000 euro a Catania in Zigliuti, quindi Zibu. A Catania ti hanno offerto 1000 euro perché in Zigliuti, a me te. Catania, a Catania. E pare un pesce, a Catania mi metti, giusto. Sì, ma tu quando a Catania? Hai capito quando lo volevano dare? Oh, 1000 euro, ma chi ti dà? Mi devi pigliare, o devi pigliare un mese. No, ma non mandai nell'acconto, perciò non si minuto, eh. No, come non Ah, se mandava l'acqua. Oh, Ma perché ti chiamano il festival? Oh, mi hanno contattato comunque. E perché non ce la fai? Pare un pesce. Vabbè, tu vai là, fai quattro stronzate e tre una cosa, ma tutto a poco che loggia così Ma è. non è facile come per. Ma che ne fa da compagni, ma che ne fa? Ma perché? Ma perché ti. Vabbè, tu vai là quattro Ma non stronzate. è che genio, E chi ti danno i soldi, fai come te ne quando possono 4-500 euro in mano. Io me- Napoli, ma non ma se c'è fuori mi fa. No, no. 1000. 1000 euro, ma sei pazzi a 1000 euro e pigli un padre di famiglia un baffati Sì, ci dà. Un mese però che pigli. Tu in Dana un anno stai abituato. Oh, per andare una serata, ma tu sei Eh, stesso scemo come io. No, però fai una prova, scusi, che no? Vabbè, ma ti accompagniamo noi, pare un pesce, veramente. No, mai. Ha paura. E allora, perché un mattina ti metto paura? Che ti tira? Che paura mia. Che paura? Vabbè, 1000 euro io mi devo passare porto tu l'aereo. Eh, lo porto tu l'aereo. Ma sente. Ma che andai, se sono soldi, fai 1000 euro quando allocati per su, ma fatti tu. E si sta cacciando secondo me? Sta cacciando chissà. Mezzo di Peppo, perché Peppo non sa voluto fare una foto. Ah, come proprietario? Ah, pure, figura, pare un No, pesce. ero proprietario. Come pare un pesce. Ti fai una fotografia e esci una serata. Eh, ma ma adesso se n'è uscito, se n'è chiuso. Eh, te che è un signore, è un signore, è un signore. Mica come chi lo però che barone, eh. Sì, che è venuta la cacata, la pavata, mica come chi sta accattato questo e vince. Ma scusa, ma Ma, ma barone esagerato. Che non si sente Ma stai dicendo? La pavato punto e se n'è chiuso, oggi. Chi che ne paga tu? Come? Chi che Ma ha pagato sì, la sì, scommessa? Apre e chiude parentesi. Ah, questo è pure vero, questo è pure, questo è pure vero, Però però ha avrà pagato, perché avrà se ragione, era dice, bello. ma e tu sangue, tu hai scommesso. Avrà ragione, avrà ragione. No, stai male, belle bu. Stai male però. Come si fa? Da cocktail qua. No, stai venendo in mossa ai piletti. Mo sta a te, stai in la macchina. Sta qua. Infatti gente, la macchina pigliata fuoco, là Ma devi rimane Sta andando un palo, mo tu la- Ma devi rimane in culo. No, quale male di panza, no. Oh, il clown per 1000 euro fosse da appena a Catania, ma se. 1000 euro va appena a Catania. Ma come ci può fare? No Peppe, però un coppa che se ti ricavi te lo dico io, no? Poi Peppe, stai sbagliando tutto. Quello, ma io no, io non me No. non mi interessa la popolarità. Non mi interessa Peppe, tu niente. già sei popolare, tu hai i Ma non mi soldi. interessa. I soldi, i soldi ti interessano. No, i soldi va I soldi ti interessano perché hai 50 euro si butti in casa di Ma ogni spirito. tanto, a costi Per che 50 euro in casa di queste spirito, cose poi tu qua. hai 4 balletti, 4 ci ci cucina, Queste bazzia! cose qua mi piace fare, senza impegno, eh. Senza impegno. Oh, Peppe, tu non impegnassi, ma ti avevi buscato 4-5 mila euro. Ma va che fino a là, fa 1000 euro, ma Oh, Peppe, mi piace. fra? Poi- euro. Ti faccio Ma che il sono conto mille Vabbè, tu ti hai fatto passare treni avanti alla vita che non so se si ripete. Non ne sa si fa sì, piace. No, ma che fa? Ci facciamo No, mette paura come fai il fotografia. No, meglio, meglio culo da ci va bannano che felice quando è ci bannano. Non mentre che era brutto. Non ci bannano in coppa. Oh, ci mi hanno bannato per, per felice in coppa. Ma te l'hai Cioè, sono andato. proprio peluso, eh? Quelli, mamma, ma guarda, mamma, mamma. Ya, non è più bannabile sta fotografia qua con culo che face tornare in coppa a Twitch. Mamma, ma era la figlia di Fandozzi. Eh, ma so... No, Mamma, guarda, è brutto. Fandozzi una scimmia così. Mamma, esagerato. Che cazzo, però. Ma che fare? Ma io bingo. Ma quale bimo ci chiama però. No, basta. Non prezzo. No, ci arriviamo. Basta, voglio io stasera basta. Arriviamo, cioè. Ciao, stiamo a poco che poi ci chiamiamo. Sono arrivato. Oh, bingo no, bingo no, bingo no. Vuoi fare Ah, no. Oh, quale quando per... Ma cosa? Che può fare? Ci possiamo andare. No, ci andiamo, voglio che ci andiamo a andare, basta. Ah? Nata mezz'ora. Oh, io lo so, io lo so, È l'uno, è Ambres. Ma che ambre? Ma che Come ambre? da ridere, cioè, che Ma che ma fa, oh, ma da noi! Ma stai tanta posta lo potete Ma qua pie caffè di bar, ma... Ma sono l'una! Sono ma che l'una! ce ne frega? Sono l'una! Stiamo un po', è a lui, scusa, è a lui. Ma dico, bingo veramente lui. Eh. Ma chi sono un buon bingo? Siamo andati Dai, ieri. io sto io. Tengo la macchinetta, vai. Va a pigliare la macchinetta. Eh, dove c'è un bello Non capello. taglia, non taglia eh. tutto rasato lì là da felice. No, perché? No, e ciò no. Ah sì, un poco sì, ci volesse, un poco sì. Fabri, sa da tagliarsi i capelli, non mo filo loro. Felice. Sa da tagliarsi i capelli. A te c'è? Ah, boh, ma perché ci potremmo tagliare noi i capelli a Felice? È bella sfida, pure a tagliare i capelli a Felice. C'è non sa c'è un barbino. Chi? Io. Oh, era? Prima fa guarda girato. Se vuoi, te tagli gratis. Oh, Felice, boh, ma mangiato, ma aspetta, ma mangiato Felice, Felice. Metti la foto che lui là. Farò da te. No, al- Lo farà domenica, potremmo. Senza, Ma lo possiamo senza fare? Farò, farò, secondo me è sprecato. Razzo sta no. No, lascia, no, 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 farà- farà, Vediamo non è anche un la problema. macchinetta che la senza senza fila che ricarica. No, a parte scherzo, può fare. Come non posso Perché sto immaginando a Felice con tagli che lui là, oh, ma siamo là faceva i team, là così, zzz, e poi qua solo le cose. O pizza. Eh. O pizza a cadere da mostro. Felice. Wow, ma tu ci pensi? Wow, spacca. E te, boh, però senza niente non può Bella fare. maglietta, un bello calzoncino. No, ma per senza niente non può fare, non Però, può fare. però, senza c'ha- però dai un bello taglio. No, è una cosa. Allora ci sono, date i 100 euro, date i 100 euro a lui. Guarda qua, Ah, guarda allora no, scusa. Guarda qua, dai un bello taglio, guarda qua, vieni a aprire, inquadra. Ya, ya, Fabrizio. Guarda qua. No, gli dovete dare 100 euro. Se, no, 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 Felice non accettare. Felice 100 euro da andare. Guarda che bello taglio. No, Pur senza Fabrizio del taglio stesso, capito? no, t'andare a 100 euro per fare il taglio. Ah, guarda, chi si sarà ritrovato? Vai, forza. Ti stassi di loro variato, io Però guadagno. per 100 euro tu potresti fare un taglio. Allora, 100 euro. No, chi le 100 dice sì, e te cacciate 100 euro. Io caccio i miei 10 euro. E io 10 euro. Oh, voi c'ha male 100 euro. Sponsorizza già sta. Io, perché? Ma quando per me può rimanere pure così. Allora, ma che cazzo tu? Anonimo, chi stanno per occhio? Io, che a parte che non ci sta mancando. Vabbè, io sta da guadagnare, io voglio guadagnare, c'è da risoldare, ci do pure. io. Ma io niente voglio fare guadagnare. Io voglio Allora, fare boh, una capito. 100 euro. Mandi. Chi la spesa 20 euro di cose, non ci fa fuoco taglia 5 euro, io c'è la spesa. Quando ci 20 Ma io c'è da, ma ma poi c'è da. No, io c'è tu regalo un bello, un bello maglione, un bello un calzone sistemato a pannino. Lo faccio camminare a Cristiano poi. Ma donazione qua in coppa non si capisce niente, va super chat qua non si capisce. Sono un libano mia, ci mi dà la libano mia. Ma perché scusa, ci da ma così, ci da ma così. Ah, donazione persa. Ah, è arrivata una donazione qua, che ne sacci, voglio, grazie a chi ha donato. No, No, perché prima stavano 11 euro. Ah, grazie, grazie, non so chi ha donato, grazie. Andrea, Andrea Gamer, grazie. Che la clinica no, no. Coppa grussa, la grulla. Hai tu prende coppa gru per 100 euro. 100 euro che prende una coppa. Sono 1000 euro. Sotto l'angolo per Fubis già è morto, perché poi è troppo corto. eh. No, che mi fa? Mi fa finire un record a felice corso. O facciamo una grande corsa felice e fetish a chi vince. 50 euro, dipende, no, esagerato. Oh, ecco, eh, Andiamo mo voglio canti, Facciamo per. bar. Vediamo un bingo. O bingo, o bingo. Vabbè, soffro tu sì, ma no, scusa, allora scusa. I 50 euro ti gioco tutto quanto. Non provo anche sigarette. Mamma mia, barone. Allora, sentiamo buono. Però mi sta a sentire. Ti fa i capelli, quella striscia mezza rosa. E chi ci fa Rosa? Che stu? Rosa, rosa, Proponibile, va. Domani mattina lo vado a prendere io, ti faccio Eh, chi scende nella mattina? Io lo vado a prendere. Ma se da fare in diretta, da fare proprio le basi, ma. Il ciuffo, dai. Ma striscia rosa no. È anche un fenomeno. 50 euro no, fa lì, ma 50 euro come ti fa sti capelli così? Ah, si ti dà, si ti dà, si tu può fare, o fa. Decidi tu come lo fai. Ma con i E capelli ti devi fare la Allora, mette che la foto, scrive i team cosa là, come si chiama il? Come si chiama? Come si chiama? Come si chiama il? Come si chiama? Feli, ma che tieni mo? Avrà ragione, Feli, ma vieni a qua. Avrà ragione, ma come a venire fa gna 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 con la bocca, pare cosa là? Pare nonna, ma eh, mamma. C'è SUV1 SUV1 gioca a Fortnite in live. L'ho visto oggi me la volevo. Sono pazzo non so. Feli, oh, vero, ma Non lo so. No, quella già via, l'ha scaricato. Ah, Dio, rimane pazziamo, io come sta? Oh no, Eh, sta distrutto proprio. Qua ci penso taglia chi lo ha Ronaldo, stanno dicendo, chi lo ha tiene i capelli solo qua e poi tutta la sa. Chi sti, chi sti? Ah, ma Felice volete fare brutto, voglio Eccolo qua il taglio. Eccolo, beh, che se voglio tagliare Felice? Qua Felice, mamma, ma come andasse tu in terra scambia. Qua 100 euro ha donato anonimo, coppa D. Ma 100 euro, l'ha già visto pure, fra. Coppa D, è qua. 100 euro, fra. Ma non so Ma dove no! prenderle queste 100 euro. Giulia, Ma no! Ma non c'era 100 euro, mo, forza. Ma Ah, non prima che Daniele mette coppa PayPal. Ma non lo so perché a me non mi arrivano più i soldi di YouTube, mannaggia la git pure, ho donato in coppa YouTube, non c'era una finire. No, si vanno Non lo so, non lo so. Non mi piace, Fabri. Non lo so perché non c'ho più Google AdSense, ma va la git pure, ma poi 60 vanno a YouTube e 40 vanno qua, avete capito? È uno spreco, perciò io su, Ah, su ma comunque sono YouTube arrivati schifo. 100 euro. Tu 100 euro. Non so dove. No, e non so dove vanno. E chi c'è? Zero, guarda, che ci fu? Allora poi prima para per Carta collegata a account. No, la pezzo Google AdSense, vi giuro, devo andare a capirlo. No, si è fatto tanto, voglio stare con me. E va la git pure, sto dicendo a 3 ore, non è posso ogni No, un minuto. modellino da, da, Ma io mi è scaduto Google AdSense, non sto scherzando, non ricevo manco un euro da YouTube io. Coppa D. No, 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 no. Modellino della collezione. Non so dove vanno e se si possono recuperare, in Coppa D non lo so, veramente. Daniele non Da sa sti giorni niente ma no. ci organizziamo una Oh, cosa dimmi come dice, ma io non lo so. Guarda Daniele come dice. Perché poi non ci scudato Chiama Danilo. No, anonimo, mi hanno sciupata turco e dico in coppa a PayPal. Ah. Mamma mia. Aspetta, mo prima. Ma noi così facciamo in coppa YouTube, in coppa a PayPal, che super chat o CES. Si capisce, è una camorra, è una camorra. Però mo 100 euro ci sta. Dani, Non so dove sta, si scema. Sa prima, sa però. Cioè, ecco, c'ho un po' già il fondo di 50. Non mi 10 hanno donato 100 euro. Sabato fai venire. Ma i soldi fai venire no, in ti vanno questura. pigliare. E gli spieghi Ecco, Fabrizio. Bravo, Domenico, lo sto dicendo. Non lo sai. E chi ti porti Che a cosa? presso Non sa, come Danilo. Ma compagnia? che da sapere chi sa manco cazzo. A chi ti porti a presso come compagnia? Non puoi vedere se ti vanno pigliare i 100 euro, perché era una scommessa. Te lo porti chi l'ha fatti firma fatto. No, voglio io mi è squadrato Google AdSense, mi è arrivato un messaggio un Te 15 lo giorni porti fa. subito con me e te lo scendo con te. Ah, ritirato, così fa ritirato. Ah, boh, cioè. Bravo, da spammo PayPal della Ah, ha somma. tirato 100 euro. Danilo già sa pigliato 100 euro. Non capisco cosa significa ritirato. Una fa una grande. La ritirata. Ah, caro, la donata e poi la ritirata. Che cosa si può fare? Si può fare. Ah, si può fare, meno male, fatto buono. Mamma, ma lo sto dicendo a 3 non donate su. Ben più ancora però. Ma andiamo collegati Steam là. No, lo so, sto dicendo spammate PayPal, ma chi chi là i moderatori stanno figurati, non spammano coppa a Twitch, figurati, spammano coppa a YouTube. Scarune, scarune. Scarone, scarone. Eh lo so Domenico se c'è qualche moderatore o Daniele può spammarlo, questa è l'unica cosa. Io non posso, non faccio neanche un moderatore, non posso Sta pure sta forte. Non devo manco. Ah, chi sta fatto? C'è una barca di Ah, boh, se l'ha ritirato anonimo va bene, eh. Però cazzo ha sempre scritto 101. Eh, mi si mette in mezzo. Ah, poi gli diamo un Daniele, ma Daniele che ha da fare, ragazzi? Ma Daniele è un, è un- Sto chiedendo il link. Ah, lo sta spammando Flora, però. Spammalo mo Flora, però perché ne sa chi mi ha Vai, donato. donazione subito, ragazzi, subito. Non so poi come. Solo quello di 100 euro, taglia streamer, e perché barba, non sciampa e capello a ferro. Il horror. Amo, ma tu pure su spammi, come faccio a sapere che mi ha donato in coppa a PayPal? Non è che mi arriva la notifica. Non arriva la notifica. Ah, no, ma Mi dà arriva. la macchinetta. Ah, macchinetta. No, qua. Tronco una mano pure se no. A noi non esce più la 100 euro, allora l'ha ritirata. Ah, boh, comunque a noi fatta meglio cosa che ti pigliate dato che 100 euro che ne buttate. Eh, ma la conferma che te la pigliato, però. Sì, sì, dice che l'ha ritirato, non lo vedono più il messaggio. Chi lo va in. Come si dice? Mi più di una cosa. E cava, boh, noi prima noi, però chi là sta, tu esci un messaggio. Io non so che la tua preso. Non ce l'ho qua, PayPal. Ah, siete due sta lui. Non potevo fare l'audio. Però se Anonimo dice che me li manda su PayPal io ci credo. Anche se poi Anonimo cava la sapere chi è. Però anonimo, Ah? Ah, boh, meno male, bene, c'è una per pure qua casomai. Si potrebbe, ma come glielo dico qua la password? Ah, non è detto che ha ritirato. Anonimo, casomai dona un euro per dire ho ritirato, non ho ritirato. Tu devi dire tua password, chiama il telefono e sono telefono. Remind te, Ma proprio collega mio, ah, vicinanza mia. Chi ci sta sotto la pompa sempre là? Non lo so. La prima pompa. Non lo so se si può impostare Streamlabs, ma Daniele se lo fa in mano, entra nel computer se senza. Scusa, amo, quelli fatti. Aspetta, amo, quelli fatti si a fare Daniele in coppa computer che non fa niente. Tra in coppa computer, ma che fa? Non fa niente, non fa niente. Ma c'è domandata, non lo so se si può fare. Sa fa niente, tra in coppa computer a piacere su. Stavano pure compagni a telefono. Non li ha ritirati, io spero di sì. Stai chiamando pure compagni a telefono, Barone. Giacomo, Giacomo. Forza, vado alla cinema. Ma dopo tu ti fai sti capelli per 50 euro. Mi hai detto sì. Ah, mica detto che sì. Ancora ma. Ah, è giusto. No, amo, ma che lo riaccetti a fare? Chi non sa fare un cazzo? Pure accetta a fare. Ciao. Ciao. Pochi piedi. Mi piace, no. Si piedi. No, ci faccio. Non ci faccio mica si piede poi. Che stile? Che stile, cazzo. Che stile, cazzo. Comunque, va. Lo so, amo, non faccio manchi. Sappiamo niente che passo. Più nazzo fatica. No. Non ci sta che le più Ucchello, sei passato, ok? Ok, subito buono. Sai carico, ok? Siamo. Ecco via. Chi è una pinza? Ma No, ma non lo per. Poi no. Mamma un attimo, vieni qua. No, questa immagine no. No, questa immagine. Ah, madonna, non si può fare niente a questi qua. Pure. Ma chissà chi che ne sa, nei botti pensa che stia accurtolando al cielo. Che l'hanno pigliato una curva nei orecchi per un culo. Figurati, si vede caccio curtolina fuori, è finito. Omicidio. Riporta gli Lo so, ma chi lo voglio purtroppo, sinceramente, coppa no sito privato, non potremmo fare niente. Essere se stesso in coppa a sti social. Hai capito com'è? No, eh. Capito com'è? Impossibile. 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 Boh fa. Vedi che Instagram non è bannabile assai, eh? Instagram. Dipende. Ma tu stai su Non lo so. Instagram, metti una canzone in sottofondo, cosa? Dai. Sai che leva la storia. Mi è successo, mi è successo. E tu prova a fare una foto al Duomo di Milano, metti una canzone e vedi che succede. Che succede? Te leva una storia. Di meno. Ah, non giù, copyright, cosa qua? C'è una cosa di pazzi. Canzone si chiama Danni, ora me canzone. Ma perché non ti tu in coppa YouTube, ma sul copyright, se no coppa YouTube sta. Non è E che poi tu potessi mettere il fatto che ci guadagnano loro che canzone, ma tu mettono. Ma chissà che licenze c'ha. Ma chissà che stronzate tengono di 10 cervello, dici. Tiriamo da macchina canzone, no? Tiriamo a mettere la Stanno pubblicità proprio da parte. distrutti, Sempre pubblicità per te. E tu hai la pubblicità. A barba sì, Io c'ho una barba a Come un bastone. pezzetto qua come Hitler. E poi capello. Anonimo e Zerbin. 100 euro è arrivato con me. Ehi, ehi, ehi. Un capello rasato Ma dai, di questo lo pazzo fa, eh. Mamma. Sappiamo chi è questo. Amici, mi ammettiamo taglio forza. Ah, ho finito, no? Ma che sa da fare per senza niente? Fotagli per senza niente sa da fare. Come Gianni Savastano. Ah, se l'hai tirato, hai capito? Ha fatto bulk, non si sa per quando si so. Eh, fa spam. Eh, ma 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 me ma metti l'Iban tu il logo. Ma non lo posso sapere se me li ha No, metti l'Iban mandati. proprio. Ma fai chiudere, e pochi me che ne sa ci siamo la non lo posso sapere. Metti l'Iban mi si Poi, ma perché ti cacciato che c'è dato a chi se non Ma ci che capi? c'è la gente? E allora io ti trovo, ma voi pulite, come si dice? O cazzo, come si dice? Pulite zizze e cazzo, come cazzo si dice? Eh, non lo so. Ah. Ma dopo pure lui sta telecamera. Faceva la telecamera. Leva. Ma Felice mica può fare senza niente. Sì. E perché? Che stiamo regalando. Che congia Ma quando mai? Ma quando mai? Ah, la luata, allora a posto. Ah, non mi hai ritirati, ah, sta a posto. Credo, poi non lo so. Ah, la loata? Anche io spiego che sta Eh, a posto, a posto, a posto. Che ci nasce tanto in faccia a Barone. Eh, ma ci andiamo a caffè. Che come gli fa una cosa, venimmo a casa tua e te la San Matteo capito, mucca chi tamburo. Venimmo a casa tua, che copelli, te la San Matteo capito, mucca che la puttana di mamma, via. Vieni, vieni tu, via, stiamo nella casa tua, te la samma pure i pillo in coppo cazzo, ti facci pesso a me. Ti revi la coppo cazzo, facci i cazzo. Ah, ok, posso che uno ha da fare cosa per far divertire allora e basta. Ce l'ha fatto lei Maradona. Ah, facci i cazzo. Michael Jackson. Ma che ti no? Michael Jackson. Mai visto Maradona? No, Maradona, sì, non l'ho mai visto che No, a Maradona ma si Non sapevo, non sapevo. Ma perché, vabbè, no, Sai che se Peppe. faccio schifo su Maradona, la panza e baro. Caro, quando andare a dire? Eh, fammi, no, fammi mandare a me, fammi se riesco a fare link. Ma come sta a fare? Fai di capire che si pure mettono la coppa in pozzo per ma no, no, scemo allora. Lei a Maradona con una sola. Dopo questa Sono stati già di secchi il Maradona quando faccio io. Mo c'è mia basta. A me mettere un tondone. No, ci ritiriamo, poi abbiamo fatto. No, Era mai. Era mai. Ci ritiriamo, no. Era un ritiro. Oggi questa è l'ultima serata, ah. Vogliamo a fare una corsa così, facciamo una corsa. Ma in Ma che Dorione. sa pista cavallo. Eh, Filippo, ma in Dorione. Dorione. A fare una corsa. No, questa è roba Orione. Roba Orione, eh. Orion non so chi. No, sono da fare i capelli. Chi dei? Cosa ritiro non lo Mario, ma perché fai una cosa? Ah, boh, perché le Fine me. Eh, dici. Dici ah. A sorpresa, chissà. Ma quale sorpresa? Che c'è? Qual è? Rimbella a me, andare, andare, chia. Andare, andare, chia. Andare. No, ripeto, non ci capisco niente. Ah, ah, quello mi piace che l'idea. Quello mi piace che l'idea. Vai, piace? Oggi vorrei pure questa idea. Oggi sapere. Ah, bella idea. Voglio sapere, ora mai Si può fare, si può fare. Su traffico. Lo so, visto veramente, lo so. Oh, c'è, che mi fa? Ma qua i soldi, oh, guarda qua. Alessio, non lo so, non lo potrò mai sapere, mi dispiace. Se hai donato, grazie, ma non lo potrò mai sapere. Solo ne dare tanto si può vedere in coppa a PayPal, ne dare a nessuno, amo. No, no. Come fa? Fammi capire. Che ci besu. Vabbè, non può. Oh. Che è? Fai marusca a cacca, sei scemo. Ma che busca a cacca cosa? A rovescio. Ancora un cufino di sabbia, là. Si può vedere, voglio pure. Ma che è? Pasta? Basta, eh. Uo, eh. Chi l'ha buttata la bottiglia là dentro, no? Tu vicino alla bottiglia. Barone è più distrutto di te. Poi tu vedi sto dicendo, ah, sta Questo sta segnando Napoli, ma andrei che ci adesso commento tu, andrei che ti ha bannato, Ciccio, Ciccio, beh, ti ho bannato. Pure fu figli e bucchi ne ti bannato di dillo mi, figli e bucchi, arua, arua a paccheggiare. Ancora più cartocci. Quindi dice a catena E che te nei dolci chi? Oh, guarda, è un frigorifero i dolci. Te ne roba congelata. Ma per rispetto, tu che sul ristorante facessi trasire i dolci a te. Tu a roba mangiata erano a fare un discorso chissà, non so chi faceva come avevi i soldi. No, ma io niente ti diceva. No, ma l'ho bannato pure io, l'ho bannato a due secondo me. Cioè, come no. Peppe, cosa consigli? La GT o Gandhi o Bing. Eh beh, e tu puoi un caccio nero. Gandhi eh e il bingo, ok. Ma con quali soldi giochiamo? Oh, io caccio soldi più che fa. Ma anche, quindi a Con posto. quali, come giochiamo? Ognuno gioca con i soldi suoi. Tu investi tu? Io come, gioco quello che voglio giocare, mi do un limite, poi se, voi, se volete continuare poi continuate. Cinghiere però, Per me si può fare. cinghiere però. No, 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 Dieci però. Dieci però. Massimo 10. Massimo però. Ma siamo 439 in Coppa YouTube. Ma un bingo qua però, un bingo mai solo a Mugnano, voglio. Mugnano, se sono È l'unico- l'unico. L'unico bingo che ci fanno. Oh, che ne sta a bingo fra un Allora massimo, massimo 5 euro ciascuno. Sì, sbagli pure a Roma. mo. A Allora, dimmi sti pasti, Bravo. andiamo a scendere con. Tu a qua, perché stai Bravo, aiuto. Allora, dimmi sti pasti, mangiamo su sti pasti e poi ce ne andiamo. Vai, vai, mangiamoci sti pasti. Vai, vai, felice. Felice, fe. No, no, vabbè, è passato già mezz'ora, è fuori la festa. Era oggi dici. Si dice che è passata la festa. Ah, Feli, va, va, va. Scarta, scarta, scarta. Che è passato quella festa? Mamma mia, guarda a Felice. A Felice, ma lui piace, comunque Felice oggi ci ha fatto una grande cosa. Un applauso a Felice, no, serio, però. Felice. Aiuto. Che non l'ha buttato nessuno il pasta, però. Manca chi che l'ha buttato il pasta. Ma chi se l'ha buttato il pasta, però. Ma chi le... Ma chi si è esagerato? Mamma mia, però Baro era però eh. Ma l'ultimo giorno tu, ma una bottiglia, una cosa, cioè, è assurdo, eh. Mamma mia, avrà giù, non volevo credere la risposta. Oh, guarda qui, oh, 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 ma guarda, oh, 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 piglia, facci ambre, facci ambre, sappi che passa, si si mangia cosa lì. Fa lì, aspetta, prima offre prima là, offri prima là, offre prima là, te fa lì, non ti permettere di pigliare il passo prima tu e offri. Poi pigliate il passo, Peppe, piglia, come sono solo Vabbè, ma come sono solo Ma fammi... No, come sono solo Ma che ma lo so se sono solo Ma com'è che stiamo... Aspetta, non mangiare, ma da qui sto. Ma non mangiare, allora le piazzi il passo, lo fa sapere, allora pigliato, lui mi ringrazia la pasticceria. Flavio, che l'ha faticavi io pulire. O pulire te la regala. E chi lo fa i pull, mo fa il pasto. Tonino dal viso. Ma che sa, lo sa per i pull, sa per i pull. Ma che tu hai un'ossicina in dentro. Un nugget. Ma dopo le scine, la pasticceria. Non mi fido assai. Perciò che, ah, quella volta buttò al suo pullo sapeva il babà. Ma oggi capito. dai, babà, Hai capito? Hai capito perché? Ah, boh, mangiamo, ma prima dopo. Vabbè. Da chi si ma vabbè, ma che Oh, vabbè, tu fai zitto zitto, però, ma che maronna. Sono là, pigliate. Ma ci pigliate già, ma tu fai proprio zitto zitto, va, oh. E ci vuoi pigliare? Ma sono sordicci, Oh, oh, boh. Matti, va dietro, Matti. Cazzo, faccio mangiare sulla margherita. Sì, bello. Oh, come da parte? Sei gambo, una sola, vabbè. Dai Peppino, dai. Che sono? Che Oh, ho distrutto. Ti fa tutti insieme, dopo e poi. Vabbè, a mano. Appena, eh. Mamma mia. Prendi. No, il crozzatino vado. Pistacchio, pistacchio. No, beh, ma mi piace, fa lì. Voglio pistacchio. Non mi piace. Mangiatelo tu, basta. Mangiami la crossatina, cosa più buona, a posto. Piglia ancora, se ne mangiare tu qua. Fa lì però una cosa, tu, ma senza fazzottino, ma rulini, fa lì. Che ne sacci. Poi ma piatto di fazzottino, barriamo, fa basta la mangiata tre pasta, ma non fa niente chi. A piatto di fazzottino, mangi, non c'è. Non c'è, mangi, neanche si mangia tre pasti. Ya, due fazzolettini, grazie, ma fa lì, su su cartate, non fa scusumate e più si Ya, va a due fazzolettini, non c'è pazienza. Ya. Due fazzolettini, oh, oh, fa lì, e poi tassa a Roma e lascia male a me. Ah, e te ne chi siamo, meno va. Fa lì, va a chittarsi cose in ammunezza. Oh, che da, da chi so? Non mi fa sentire il carta in terra. Butto in ammunezza, un po' scemo, fa lì. Metti in ammunezza un po'. Ma vedi a chi sotto il carta in terra. Cos'è da pazzi? Cose da pazzi. Ah. Poi Robè, però mamma, ma stai sempre in prima fila quando ti mangia, quando ti caccia soldi, vedi come stai, eh? Ah, mamma, vabbè. Mamma, si è esagerato. No, no, dai, non ci mangiamo. Il panzerotto non hai pigliato mano. Ci pigliato io, però non ero mangiato. Cose da pazzi, guarda. Porti fame, quando vuoi no? Che ha fatto? Oh, ha pigliato tre bottiglie d'acqua, Barone, che se ne vende? Baro, facci lo scontrino. Facci lo scontrino. Senti il suo proprietario la guarda. Come ce l'hai regalato? No, ci pigliato un frigorifero. Vivo, fammi. Come s'ha rubato 'e butteglie? S'ha rubato 'e butteglie d'acqua. Uh Gesù! Ma come s'ha rubato? Ma come va rubato 'e cose? No, ma che schifo è che? Ma pure i bicchieri entro dopo a pagare. Ah, Felice facciamo pagare. Ah, non so se era rubato. Ah, no. Non so se era rubato 'e butteglie. L'acqua cosa più E mo chi lo fatta a Felice? Ma chi non faccio più a Felice ma l'ha detto. Lo so, per tre bottiglie quanto Mo pino sta già a Felice 8 euro. 4,50. Oh, ma me una, una Red Bull costa 5,50. Era meglio una Red Bull. No, era meglio bottiglie d'acqua, era meglio l'acqua. Meglio l'acqua che una Red Bull. 4,50. Ho smandato un bicchiere d'acqua così fatiendo, ma non voglio però. No, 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 voglio no. Nera alta temperatura. No, non mi non Va bene. Uè, Checco, magari t'hanno nascosto un'altra volta, ciccio! T'hanno nascosto, fammi venire a fare un buchi, vieni che vieni a fare un buchi. T'hanno nascosto un'altra volta, come stai bella la casa a fare commentare così? Ti banno subito, facci e merda. O ti sta a pensare, facci e merda. Saluto, sono bello. Comunque va bene. Come sta pasta? Ma cosa dici? Eh? Mamma quando fai schifo che Mamma mia, fai schifo proprio. Fai schifo proprio. Quanto sta distrutto? Vabbè, però mo una sigaretta, mo sincera, quando è vero Oh, di... però è l'ultima, eh, basta. No, è l'ultima. Eh, perché È sei l'ultima, sto esagerato. dicendo che è Ma l'ultima. tu sai cacciare le sigarette da ieri? No, in di meno, io uno c'ha giro. Oh, Peppe, una. Eh, ma l'ultima dai. E sto dicendo che è l'ultimo, vabbè. Allora, non ci- vabbè, dammene poco una sigaretta perché sennò è veramente... Lo fa avere, però no. Eh, dammi a bere, via. Ah, eh, aveva ragione, dai, eh, aveva ragione. Io sto asciugando pure. Fa buono, fa buono, sa da asciugare. Eh, io lo facciamo per, per eh, stimolare, capito? Felice sta lavando i piatti. Allora, allora felice. Mamma. Sciandone, sai quale? Ti faccio- Quelli ma che ci va a venire tre ore. Ma che pigliate? Io Da che si mano in coppa cosa, ok? Prima di mettere mo. Chiusa, chiusa. Cosa da cosa da Ma una goccia di caffè Sono la pigliuccia. scontrino, guarda, come fiscale felice. Pure, ah, fece commercialista. Mamma Eh, Felice commercialista. Voglio resi uscio di Guarda, euro e vinto. Quelli devi devi pigliare La portare. No. Fammi E faccio lì sta a fare. Ah, tu non dire. Ma che è che vogliono tu? Non ce le vedi sti soldi mamma, oi. Non ci soldi mamma a chi sì. Come mantiene vicino a Felice, un per me. Ma che pigliate? Vogliono tu rubare, pigli dei soldi. Cazzo, bravo Felice. Cose da pazzi. Sta facendo questo? Che è un cane? Oh, un cane? Eh beh, non l'ha luccato, se no chi se ne fu. No, sarà un cane in strada, sarà. Ja, per me E però mi ho vinto però. Eh, non te posso promettere. Non te non te posso promettere, non te posso promettere. Assaggi su caffè mondiale. No, no, voglio no. Assaggialo. Ah, non lo voglio. Assaggi. Ma nocciolo. Assaggia Ma non è zuccherato. Sì, zuccherato. Vabbè, ma sto qui da ripida. Anche non mi grido. No, ma tutti i bot che io mi piglio caffè nocciolo non carro mai, non Ci pure ridi. Ma che maron. Per lucesse mondiale. Oh, È buonissimo. esagerato sto caffè, eh. Senza. Eh. Che cosa senza? Hai visto tappi di Peppe? Oh, voglio. Peppe, facete un po' di luce, luce. Mamma mia, signori. Guardate là, Schopenhauer. Oh, Schopenhauer. Oh, Peppe, paraparapam, paraparapam, paraparapara. Eh, no, è mo bingo. Eh, oh, vabbè, questi scarpe. Eh, non ci fa trasi poi. No, voglio o particolare quale, eh? E chi ci fa trasi questi scarpe? Quale particolare? E chi su qua particolare? Sta là, è qua. No! No, Peppe, che è che sta e che sta. No. No. E che ah, boh, però eh, le avrei proprio, le hanno da proprio. Salti in bocca che se non la sono passare. Oh, le hanno da proprio, Peppe. Peppe è elegante. Mica Oh. è elegante. Un zingaro con me. Oh, Schopenhauer, fammi picciare. Pure. Ah, io passare ancora in pasta là ancora. Ah, vai. Eh, ma andiamo a villa per peccato. Qua, buono pito ogni Ma tanto. creo col prima. Mamma mia, c'è de... Questa è l'acqua, lì, ma che è? Un bicchiere ma ti butto. Dipende, stai a buttare tre bottiglie di avuto, solo. Arthur Schopenhauer, eh? Ma che solo, perciò bevo. Ah, e chi la beve è solo, se non bevi in surasse, lì. Però aspetta, posso dire, facciamo una chitarra d'uccello. Poi il giubbino non lo mette mai. Tanto, tanto là di. E crema che è a stagione, metti un giubbino in Una culo. chitarra d'uccello, per favore. Eh, come? No! Gittiamo, aspetta. Mamma, ma mo mi si è piaciuto, Felì. Me la buttiamo, hai ragione. Ma che è che la roba là 'ncoppa? C'è? Poi gittiamo, aspetta. Eh non lo so, Felì, pure tu però. Scusa, è inutile che criticai, chi ne ha pigliato? Scusa, ma chi ne ha pigliato? E mo la piglia E piglia le ghiette, le parla, non ci capisco, sta a giudicare, giudica tutto quanto. Un attimo. Tu giudichi troppo, troppo giudicatore, Felì, che la gente. eh. Io non lo- Un attimo una domanda importante, ma ci scappi di qua sull'asolo? Aspetta, vieni, vieni. No, no, a me piace. A me mi piace gli scappi felici. Ah, Felice, te la. Guarda perché se fare una cira, a me, a me piacciono. Guarda, ti dico la verità. Sicuramente meglio scappi felici che scappi Peppo Felice, ti dico la verità. No, a me piacciono Che tutti e stanno un due. sacco di soldi queste scarpe. Di meno, eh? Quanto costa? A me me l'hanno regalate però. Queste sono le church. Ma te l'hanno regalato che già non tenevano che costa? No, Ah, tu tenevano già? Perciò te l'hanno regalato. no. Ah, ce l'avevano? No, erano nuove. Erano nuove proprio. E come hai fatto a luoghi costa? Se ne è venuto, si è consumato. E lì vuoi pure chi là? No. Come no? No, Vabbè, ok. fai, devi No, fare. si sta lasciando scarpe. Scusa, così è squilibrato. Vabbè, adesso Io lo asso pure quello. è un tappeto particolare però. No, ma comunque guarda che Peppe c'è. No, Allora, se mi metti non sto bene, ma Peppe sta benissimo su scarpe da Peppe è così è classico. Bravo, Peppe è elegante. Ma pure a me sto giubbino mi piace, eh. Peppe, che numero hai, Peppe? Peppe c'ha uno stile suo, eh. Guarda, Camicia, attimo. Peppe. È prima da... Eh no, non si è visto il blu. Peppe c'è uno coglio, ma è uno stile esagerato, Peppe, impazziamo però. No, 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 guarda Ah, che se stile. sta meglio di me Guarda sicuramente. che stile, guarda qua, vieni a Elegante, dai. Da là. Vieni a pare Thomas Shelby. No, ma Peppe a me, a sei in estate. 45. Eh. È la busta, sì. 45 metri. Dimmi. Thomas Peppe. Guarda là. Addio, ma lascia stare, lascia stare, lascia stare, eh. Cagreca. Lascia stare, non si può giudicare proprio No, Peppe. fai vedere. Maglioncino. Ci può dire certe cose, ma Peppe è un tipo stiloso. Guarda Guarda là, addio. Oh. Addio. Giacchetta coordinata. Però Peppe, sempre Peppe sui video sportivi non va buono, invece a così sta una bellezza. Però mantieni un attimo, mantieni un attimo, guarda che sfizio. Se voleva giacchetta e voleva se volevo giubbotto, guarda che paro contro loro. Oh, vero, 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 che stava ragione. Cioè, c'hai biglietti, biglietti, oh, vero. No, è stronzato. Eh no, vero, vero, aveva ragione. Ah, già dice che è che, ah, dice. Ci va tutto quanto. Questo è vero, questo è vero. questo- Scarpe di Felice e scarpe di Peppe, là c'è un No, per me vince la scarpa, cioè Felice è più bella come scarpa. Dopo che ce ne hanno qua, eh. E poi ci facciamo una sigaretta. Ma quanti anni ha Peppe? 1800? No, no, Peppe è un uomo del passato, un uomo Un uomo di altri tempi. di altri tempi, è vero, questo è vero. Comunque Peppe, tua mamma è una signora squisita, eh, la giù al telefono è squisita. Oh, vero, mamma coppa di, mamma Peppe è una persona squisita. Squisita. Quando hanno Mm? Quando hanno Non lo so Peppe, quando è? Quando è? Mamma, era fissato un anno. Mo si schiatti. Mamma mia. Ah, chiamici un bicchiere a psicopata. Caro, Chiamici un bicchiere. caro, questa macchina 1400. L'hai saputo vedere a uccello che ha messo il bicchiere là in coppa, ma in coppa macchina esposta, niente per nessuno. Ne hai viste? Eh? Ah, ne hai viste, stai guardando che lo stai guardando. No, lascia, lascia. Ma no, chi lui come sa da fare, chi sei, chi sei, chi sei, BB e Coco. Ah, volete finire o no? Chiamaci un pacco, dai, va, dai, va, chiamaci un pacco. Chiamaci, va, va, chiamaci un pacco, chiamaci un pacco. Chiamaci un pacco. Facciamo Chiamaci un pacco, ragazzi. No, in live. Chiamaci un pacco, no. Non fa niente, se ti fa cosa... No, Stiamo noi qua, chiamaci un pacco. Dai, chiamaci un pacco. Dai, Feli, chiamaci un pacco. No, andiamo, andiamo, non ti vuoi. Chiamaci un pacco. Chiamaci un pacco. Ah. Ma non so bicchiere, alza che lo bicchiere, alza che lo bicchiere, alza che lo bicchiere, pigli lo bicchiere, no, pigli lo bicchiere. Chiamaci un capo come fatti, so. Oh, ti va. Chiamaci un capo. Messo cosa Non devo mettere il cielo qua fuori, non devo mettere il cielo qua fuori. Hai capito? Ma nessun bicchiere dietro, lei. Oh, chi ha messo qua macchina? Chi l'ha messo qua? Io mi l'ho agitato. Io metto la coppa macchina è qua. Vabbè, che l'ha messo dietro. Ah, e devo mettere il cielo un bicchiere. Oi, ci metto, oi. No, metti da Non mi metto, tanto fuori, non ci piace una cosa che sta fuori. Antonio, beh, guarda inquadra, esposto che fa? Cicco ci scusa a Felice, mamma. Perché da più perdono. eh. Cicco ci scusa a Felice. Non l'ha messa Felice. Come Cicco scusa? Chi non l'ha messo? Sciaga. Io il mio c'ho ancora in mano. Ma come sta bene? Scia miseria. Peppe, allora come fa? Allora voi? Ha bingato. Da tre Oh, volte. bingo. Oh, bingo. A Modena, che hai detto a Modena? Modena. Meglio bingo. eh. Ma quale B? Fa bingato. Allora, come punto di riferimento, secondo me l'unica. Bingo a Cercola, sta molto un anno indietro. Però non fare- non lo fanno così con il telefonino. Ah, devo fare Non lo fanno Solo così. Mugnano fanno. No, no, vai giù voglio su Big. Neanche io bingo giù. Se vogliamo fare 5 euro a testa, ti gratta e vinci. No, ma quello che a te, ma voglio finire. È oro. Di basta, mo. No, ma sta ma... Già sta. Ma sì, ma basta. Sì, mo ci Rimane a faticare, faticare. No, mo felice ce lo portiamo con noi. C'è una prima prova. Attaccavo mano e piede. No, tu vieni con noi, felice. No, ci mettiamo i capelli, tipo orecchina. No, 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 no. La usi, No, stiamo. Oi, ma tu hai detto di andare a mangiare, ti ne Ah, beh, no, beh, no. No, big no, big no. Tu le fai che la cosetta tu, vero? Le fa. Voglio sapere. Non dice a nessuno, non c'è. Eh, se non dice a nessuno. Ma che città, Barone? E Barone non può dice niente a nessuno. Ma chi E chi lo vai tutti i giorni da nessuno? Scusi, senza sapere venga presso a voi. A così. Ah, no, non volessi lo stesso. Eh, ma chi tanto un cesso. Eh, tu là sicuramente là di Baia Domizia, alla coppa che strada sperduto roba terra, solo due Batman poi ti È felice perché sanno che lì signorini che ci piacciono. No, poi ci diamo, Io quello quella di casa nuovo. Ci rimane, eh? Ah, no, batti vai. No, a fare che le E voglio sapere che Non ci fa la manata di bingo Allora io vado con Bing solo se Barone caccia 50 euro offre a tutto qua. Allora vado con Bing. È l'ultima sera, sa, so, si va con si caccia. Mo di l'aereo 5. Ma che bucia, chi rimane hotel, ma no, che bucia. Ma se me ne sta America, no, una serata di compagni miei, ce la facesse qua un Bing 50. Sì, sì. Una notte da leone ci fa passare. Cioè, vado a chi lato. No, una notte da leone no, perché ne ca un po'. Però 50 euro Bing e Chi pure. mi fa la notte da leone io faccio Alan. Eh. No, no, ti cago con dei. No, no, io così vengo. Il mio Bing 50 euro. 50 euro tu che cazzo? Il mio Bing. Ya, mia. È andata? Ah? No, che si c'è fa? Oddio, non 50 euro da sa. O tiene le fatte le prima. Non è la mia, è stato scemo la rata. E poi no, questa c'è già da cucina. C'è da la cucina. Ah, c'è stato. Perché stai in America? Ah, allora ah, ecco, mamma capite. Ancora me le già le mi scoppo rebbito. È aumentato. Allora, uè, allora Barone, se no ci o abbiamo big 50 euro offre Barone o ci andiamo a io me ne vado. No, no, non paga solo bing, Allora me ne vado. Allora me ne vado. Allora me ne vado. Ma chi lo muove a me, l'euro non ci servono più, ma vedi com'è fatto questo. Servono i dollari. Rimane se ti faccio una cosa. Rimane sera, chi sa da io? Ma se hai stanotte? E 4, nella partita? Ah? Nella partita? Ma tu un po' la fai. Ui, lascia stare fuori. Ui, ma che boh, fai un po'. Ci chiamo, fuori, ma tu ne arretra. Ne arretra, tu fai capecca. Eh. Si sta a fare un incontro in box nella palestra. Lui. Senza pigliare la linea. Eh sì, a così, ma fa un paio tu. No. Però mamma mia, chi te però, però grande te, eh. Però fosse bella guarda. Peppo comanda l'angino Facciamolo senza Guarda là, ci piace. Facciamolo senza live. Ci piace, ci piace. Maro, l'incontro del secolo. Senza live. Sta calma live. E che Rocky Balboa e Chilo quando fanno fuori dal lo dobbiamo sapere solo io e Saranno di pugna così, sai chi lo pugna. Facciamo video, abbonamento. Mamma mia. No, vabbè, ma ce la vendiamo. Stasera ti scrivo Coppa Onlyfans. Coppa Twitch, ce la facile. E fai l'abbonamento. Che io avrei l'incontro con Rimane stesso, può fare però. E non mi dà lì. E ci scriviamo Coppa OnlyFans, non ce lo dico. Ah, mi dà lì. Noi abbiamo a fuoco contenuto però. Perché si pigliamo l'attrezzatura e facciamo in mezzo via parti sola. Ah, perché ci sta una palestra che si piglia la linea. Abbiamo sta palestra si piglia. Però, Un ring. Da bellino però. Però, abbascio Bello. Ma tu perché? Eh. Vero? Oh, alle tette. Ah, e vai, figlioletti. Oh, all'angolo sinistro col peso di 13 kg, Peppe Fe, 13 kg. Baru, ya. Basta, ambuce, Barone auto offre, in auto continua la serata. Auto continua. Lui ha tagliato i capelli. Barone non ha voluto continuare la serata, ragazzi, andiamo. Sì, Baro però potevo fare sta cosa, mamma mia che esagerazione. Mamma mia. Ah, io sono ancora dolce, là, con uccello. Non ce la facciamo, non ce la faccio. Hai dettato pure il quarto, mo. Infatti, fetta mangiare tutto. No, basta. Detta in Finlandia chiuso il magno Va, va, fagli, va, va, va. Oggi Fili, domani. mangia I dolci, i dolci. No, Fili, ma non tu dolce domani. No, i dolci al cane, dolci. Un cane no, non si mangia, scemo. Ma che si scemo, un cane dolce, ma si pazzo. Non si può mangiare un cane dolce. Vabbè, vabbè. I fighi ste per. No, non mi piace. Sei pronto? Vabbè, per la copertina Ah, della la sfida, va. No, non mi piacciono queste cose a me. Matteo, Fabio, vieni laggiù. Vuoi fare un look? Pre? No, non mi piace. No, no, un look. Adriano, ti prego. No, no, Adriana! Non ce la faccio più, guarda. Comunque Peppe secondo me pagato lo fa questo incontro, lo fa, lo fa eh? Eh no, Ma sì. non ce l'hai fatta, boh. Accettano pure scommesse. No, non mi piace. Peppe Balboa, mamma mia. Mamma mia. Mamma mia. No, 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 non mi piace a me. Boh, voglio dire. T'hai capito a te, Peppe? E beh, ma non è che te tagliava proprio i cazzo tu pesante. Un incontro regolare. Ma non l'hai fatto. Ah, perché Felice l'ha mai fatto? Felice mai fatto? Felice l'ha mai fatto. Allora. Che quando uno state che protezione, quando uno. Ma che stai facendo? Come più là io spero che me la dà. Il pezzo male faceva così, eh, no. Oh, come face? Lì, pare Fandozzi, pare. Un metro. Si faccia una pelle. Un metro. Ma poi ti fa una cosa per coprire? No. Mamma mia, no, né chitarra, no, né chitarra. Perché non dà la macchina in mezzo. No, portate là a casa, né chitarra, non per mettere. Sì, è tu magna. C'è la capotta. C'è una femmina, c'è la capotta. Ci pareva la capocchia. Metti la macchina, fatela una A voi ambuci e mia, barone un po' fa niente, ambuci e mia, barone un po' fa niente. Sta distrutta. Barone un po' fa niente. Fili, vediamo la busta, come te puoi? Poi ne fa nemmeno per quello poi No, andiamo. non so c'è, non posso Piglia una busta. Dicevo, Ma la busta, come te metti? E non faccio. Ma chi? Chi mi ha dato l'acqua in coppa di Un barone vergine ingurnata. Ingurnata. Ah, tengo la povera, si sporca. Come metterla così? Dai, ci ti fate una busta a sto maron, va. Ah, poi qui basta che ne fai cadere in macchina, lì, in rete, poi non fa cadere però. E chi sta, lì, non chi sta si passa, No, mi fa mica piago voglio un ta. schiaffone veramente. Mica voglio ta. Allora ti delle mani ne fa cadere, ya. O ti fai una busta, ya. Fatela una busta. Ma no, ma quando è scemo barone, guarda. Quando è scemo barone, quando è scemo barone. Non chi sta là con coppia e pasta, ma roba barone è proprio assurdo, è ingestibile. Volevo prendere. No! Guarda, ma grida, tu scemo, ma boh. Un po' scemo. Mi credi? Tu scemo chi Io volevo prendere te. No, boh, ya. Hai fatto che Ma stai ce fatto? l'ha buttato l'acqua a coppa che si No, Esposito, non sai chi è più scemo tu Ois. No, pure tu però, da Gicete, pure tu sei scemo. No, vero, voglio, cioè, ma che maronna, ah. Guarda là, che peccato. ah. No, non si fa sta cosa, voglio, che maronna, sci a fame se la miseria. Io moro. Ma muore pure un cane, facci morire pure un. No, si dà assurdo, eh. No, ma non si mangia. Sì, no, chi non si mangia, non si mangia, si mangia. Voglio, siete esagerato, vero? Siete esagerati, veramente. Ma io no sulle paste, ma che buco. No, siete cominciato e chi siete tutti e due proprio casi ignoranti proprio. guarda. Butta l'acqua per passare. No, voglio vedere, siete esagerati. ah. No, basta. Perché finisce le mie paste di birra. Cambuci basta, mi facete sfastiare quando facete queste cose, vero? Facciamo l'ulevi, poi mi facete queste cose, mi facete proprio sfastiare. Cosa fanno queste cose, ah? Basta, basta. Siete esagerati, siete proprio. Io sono esagerato, ma voi non sono venuti proprio a me. Da chi là, tu? Quelli tu pare un pesce, manca ti scansi. Ah, lo pesce, chi li passa in mano pare che sta aspettando. Se all'acqua sei scansato. L'acqua ci si va, Ma non è. L'acqua va da me per Ce lo dici tu. No, No, l'acqua te l'hai scansato, c'è. L'acqua sì, l'acqua di metà. L'acqua è fatta così. Ma poi Felice ha buttato il passo, che le botte da terra. Che è esposito, il è sempre esposito. Le spese una cosa sotto, le spese una cosa sotto, no, è peccato, voglio veramente. Guardate scena come da. Baro, la ragione c'è. Cioè, se chi si passa la macchina. No, tu ce le le c'era. Tu ce Barone, c'ha richiuso l'acqua, lui a solo. Eh, tu sei buttato in terra, che fa? Si asciuttava. Si asciugava, non le fa. Ma pure un poco d'acqua. io- Ma no, perché vuoi fare? C'è sbagliato, ci sta ripasso un Lui là. a solo e la chi non l'acqua, sì. Ma tu che l'hai buttato a terra? Scusa. Bella. No, non sei nato. Già sei nato quando l'era avuto. E poi mo mi rimetti a cane a casa. No, ad boh, ma è scemo allora. No, ma Parone è scemo vero allora, eh. Parone è scemo proprio fornuto. Non sta mangiando. Ma non se la. Sta mangiando. Ma non si può mangiare. Ma mica lo mangia sempre. Ma non si può mangiare il cane dolce. No, vabbè, ce n'è mai a capo perché sennò questi qua mi fanno, mi fanno bannare pure YouTube a me. Feli! Feli! Da chi lato? No, è mucemmia. A mucemmia, basta. A voi aspetta. Oh, come si mangia? Feli giù fa mangiare. E che fa? Va là. Guarda, mo se io fa una cosa appena una pizzetta e daggela a chi lo vuole. Si può mangiare tu, c'è la pizzetta sì. E come si può mangiare la pizzetta? Ciao, però. Vabbè, ma lo si deve fierri, eh. No, vabbè, ja, voglio, faccia finire in diretta, faccia fare più, eh. Piccolo. Se li può mangiare? Ma proprio si mangia per... Sono velenosi per Sono velen... Ma perché ci piglia una pizzetta? Hai ragione, dai, è vergognoso, avete ragione. Ma piglia la responsabilità io perché io non c'ho già. A chi si cane l'ha già fatto più. Facci la pia, va, fa lì. Oggi piglia la pizzetta felice. Ma veniamo, vieni. Vieni a me. Vieni qua, vieni. Vieni qua, vieni. Piano piano si fida. Cazzo, però ci si sta mangiando. No, fa vedere il suo cane. Ti ha abbandonato da poco, secondo me. Mannaggia. Cicci. Non ce la vogliamo stare sulla casa. Accarezzalo, accarezzalo. C'è accarezzalo però. Poi pigliamo la pizzetta, io ti piglio fiducia. Non ci piace la pizza. Non danno più, Caggia leggere, amo, che devo leggere? Caggia leggere, pozzi là vicino e ce levi cosa o cane? No, ma già si è mangiato. A si ruchita morta, nitta da roba in testa, si ruchita morta. Se l'ha mangiato già. Perché siete poco, tu hai un poco kill, siete due chita morta. Ma perché? Perché siete due chita morta, o di chi? Amore proprio, ah, sta bene. Sta Sta bene. Non danno se, senza la bocca. Da chi là? Ma ce ne ho. Ma c'è la pizzetta lì? Sta via. Eh? Facciamo la pizzetta, eh. Ah, ma nessuno si porta a casa. C'è una muta? E che tu pigli tu c'è? Ce lo. Ce lo tieni qua? Ehi. Quelli non morì. Quelli là, va. Ciao, va, lì. Voglio fino a fare. Io 1,20 euro, faccio sparagnà. Eh. La foto con Peppo Guaglione. Ma poi, ma che stringe accordi con chi? Ah, aspetta, ma che maronna. Oh, oggi te Ma fatti che già ma voglio pa' 3 euro, ma che boh. Ah, adesso sti cofoli, va ci dice a si mette con le pagine a Peppe per la fotografia. C'è stato cazzo, e si fa. Solo iPhone. Quanti ne anche? Ah, Oh, c'è chi si vede chiede però. Infatti, ti voglio. Aspetta, sta non fai sotto la macchina mo. Allora. Voglio, ma chi si può chiamare? Vabbè, si può chiamare qualcuno per i cani abbandonati? Ma chi pensi? Perché chi Ci dai? vediamo. Chi dai? Scusa. C'è qualcuno, fuori andiamo a mangiare tu. Come cazzo corrono qua? C'è il numero, lo sa, Ciro è il numero. Io da pensare. Questo è il numero di che sai, c'è veterinario. Prima sono che l'una notte, ma chi... Non sai, non si può mai sapere in vita. C'è un numero notturno per l'abbandono, e come si chiama? Fai su Google. Boh, numero abbandono cani, come mi scrivo? Sì, ma secondo te no? Che Ma non si può mai sapere in vita, scusa. Empa. Fai una foto con questo ragazzo. Oggi nascosto, io a capo mi fai sempre un buchino, frate. Protezione animali. Se, sì, lo portano al canile e vedono se ha il chip. Empa, una cosa che si chiama. Cane vagante, chi chiamare, lega del cane, a me è asciutto. Insomma, di sicuro non risponderà. Che dai, te sei notturno, perché no? Falli, ma pare che dai te in macchina, noi. Vedi. Edoardo? A Milano. È Milano? sceso a Milano. Sta a Milano, voglio. Mandatelo il numero, che ciao. Voglio, ma perché non mandate in coppa chat? Ma andate a stronzate. Ma cosa? Il numero di una specie di canile notturno. Ma che non vedi più qua? Ma perché non ci sta però a Napoli, sta solo l'Epna, come si chiama là? Il centro... Recupero animali Empa. Ma 02 è Milano. È sceso Oh, beh, va a te! E c'è tutto cazzo! E va a te! Non mi rompere il cazzo! E che voglio? Stai pa para para per saiolo, va, che sfacci? Sta là, oh! Sta, solo Oh, tutti ce ne poche pizzette, fa lì. Va, va, allontanato, chi sa mai. Roma. Ah, dove, dove come? No? Oh, benito, 100 euro. Piano piano, ehi, piano piano, non chiamo 100 euro. Perché quando passano in macchina sono tutti. Oh, lo che va. Ora bestia. Vieni qua, vieni qua, vieni qua. Per un bello qua. Oh, bello proprio. Ma io boxer. No, non è un box. Come dici? No, quale Vieni. Sa cosa con poco guinzaglio? Non ce l'hai il guinzaglio? No, Sì, io con te- mare, no? Cino vigile Cerro, devi cercare il Cino vigile. No, c'hanno te no. Sì, ce l'ho, ce l'ho. Ma mandate un numero. Ma io non c'è un numero di telefono. Ma si chiama direttamente i carabinieri. Falli, non fa fui mocca che la puttana so. E demovere. E demovere. Si chiama direttamente La i polizia carabinieri. municipale loro si occuperanno di cercare il proprietario o portarlo al sicuro. Puoi chiamare la sala radio della polizia Come municipale. chiama la municipale? Ah. Ma non credo. Ma non credo, ma che ne sa? Si è esagerato, Folì. Ma Si è esagerato, Folì. Allora hai fatto voi? Baro, caro stammo. Marianella. Marianella. Chi quando passano in macchina poi. Io Eh. non vedo sotto. No, più vicini ai Barò. Asl Cani, può essere mai Asl Cani? Se no chiamiamo la polizia municipale. Asl Cani notturno, oh, senti questo numero, sì. 800 178 400. 800 178 400. Vabbò? Hai segnato? Sì, posso chiamare. Bravo. 800. La telefonata verrà registrata. Ui, ma che fai parlare felice? Tu c'è, parla tu. Eh, ma tempo che ci ammazzo, ci ammazzo. Sta chiamando, ma risponde qua. Stacca qua. È bello però. Pronto? Salve, buonasera. Senta, io ho trovato un cane randagio per strada, come mi dovrei comportare? Spaventato, signore auto, è spaventato. Spaventato. Uccello Salvatore, il cane è spaventato. Eh. Sta ancora a stare il passo in macchina. 331 80. Secondo me qualche cane l'ha investito, qualche macchina l'ha investito. No. Però è E si va così bello. È strana sta paura. Giù. Il cane praticamente è per strada ed è, c'ha un collare, credo che lo abbiano abbandonato. Chi sta sulla strada principale? Allora, quello che deve fare è contattare, può contattare l'ASL. Allora, questo è il pronto intervento per animali feriti. Ok, mi può dare un numero? Nazionale e il numero del regionale per soccorso animali che necessitano di un soccorso veterinario. Nel suo caso deve contattare l'ASL di competenza, la sua ASL di competenza quando riaprirà o i vigili della zona. Sì, sì, sì. Sì, l'unica cosa è che il cane è zoppicante, è ferito anche però. Vabbè, una zoppia non giustifica l'intervento. Non ho capito. La zoppia non giustifica l'intervento per soccorso, per sangue. Sì, un po' sì, però non so l'entità del danno qual è. Se è grave, se non riesco a capirla, però non sono un veterinario, non so, non saprei. Quindi perde sangue? Sì. Attende in linea. Come fa? Cioè in Italia non è da perdere sangue. Al sole. Ma Poi vi devo acchiappare poco. Eh? Vi devo acchiappare poco. Comunque senza roba. Fatti venire la rete e fa tu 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 zi zi zi, fatti acchiappare. Il cane è contenuto? No, il cane al momento è su una via principale sul marciapiede. Sì, riuscite a mettergli un guinzaglio, qualcosa per tenerlo? Ovviamente l'ambulanza mentre Sì, arriva sì, il sì, cane si può nel frattempo Lo che controlliamo, lo arriva controlliamo. lo controlliamo noi, non vi preoccupate. Non posso togliere il soccorso. Mi può ricontattare quando è contenuto? Sì, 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 no, ma sta qua, sta. Sta qua. È qui a 1 metro da me, tranquilla che non si sposta, gli sto dando dell'acqua, del cibo. Attenda in linea. Quelli vedi poi quando l'indirizzo è buono qua preciso preciso. Ma tiene una corda. Cova bar, co. Una corda, una cosa. Io sono curvo, capisci? Quello è come come acchiappare. Poi mi metto un cavallo. C'era la macchina, c'era. Sono definito però. Adesso non c'è. Quelli vanno poco vicino, va bene. Ma la pizzetta vado a mangiare. No, sono già una. Serve una corda, una corda. Non c'è la chissà, stanno qua abbandonata tutta una pizzetta, fa, te la faccio fare, Peppe Fe, vieni qua, vedi, chiama chi lo scemo Peppe Fe, dice, Peppe Fe, vieni qua, ti dici una cosa, mo tu un cazzotto capo, vedi. Ma che te ne vuoi? Vieni a ccà, fa coccosa, vieni a ccà. Ma che, che stai chiamando? Eh, Barù, tu che sei un figlio 'e bucchino, porta a Peppe Fede, la fotografia per Peppe Fede. Scusa, c'è un cane qua fuori, ma date una... Salve. Salve, buongiorno, mi dica. Salve, in pratica abbiamo trovato un cane randagio, credo che sia appena stato abbandonato. Il cane è zoppicante ed è ferito. Perde sangue. Allora, le spiego una cosa, siccome il servizio funziona esclusivamente per gli animali randagi, lì intorno c'è qualche, pensa ci possa essere un proprietario? No, non credo. Le spiego un attimo come funziona, per quello si fa le... Ok, perché noi attiviamo l'ambulanza, Buongiorno. l'ambulanza verrà sul posto, qualcuno deve rimanere col cane fino a che arriva l'ambulanza, dopodiché il collega che viene con l'ambulanza stabilisce se il cane va portato o meno nella struttura di pronto soccorso. Una volta che il cane viene prelevato però non può più essere adottato da chi l'ha segnalato. Ho capito. Quindi... quindi che dobbiamo fare? Sì, fatele venire qualcuno. Non può essere più, no, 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 Un attimo solo, non ho capito. Non può essere adottato il cane dopo, va bene? Dove andrà? In canile? Non ho capito? Andrà in un canile, penso. No, non lo so, non può essere adottato da chi lo ha segnalato, poi non è detto che non venga adottato da altri. Ma l'iter quale sarebbe? Cioè, non voglio che il cane venga soppresso o qualcosa del genere. No, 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 Ah, no, ok. questo non c'entra niente, no, no, la soppressione non c'entra niente, assolutamente. Soccorso? Va bene, sì, quindi aspettiamo il soccorso. Allora, sì, un attimo solo le chiedo, lei è il signor Salvatore Uccello? Sì. 331? Sì, sì, sì. Via... come si chiama? Che via è qua? Aspetta, Google Maps, Un attimo solo. Via variante 7 bis. Via variante 7 bis. Marigliano. Marigliano. Mi sa dare qualche indicazione? Cova sul Bar. posto? Cova Bar. Cova Bar. Marigliano, quindi non Sì. Mariglianella. Marigliano, Marigliano, giusto? Carici Marigliano, vedi. Marigliano, Cova Bar. Mariglianella, Mariglianella. No, perdonami, Mariglianella. Perfetto, va benissimo. Ok. Va La bene. chiamerà un collega e arriva con l'ambulanza. Va bene? Quanto tempo più o meno? Non glielo so dire questo, magari glielo saprà dire meglio la persona che la chiama, perché dipende da se l'ambulanza è impegnata già oppure no. Va benissimo, la ringrazio. Arrivederla. Ciao. Oggi chi si passa tra 3 ore? Come funziona? Tra 3 ore? Io non penso che passi fra le ore. Sì, ma ma Cioè, la tiene non una funziona. corda, una fune. Se mi riuscì a acchiappare poco, a chi. Ma che fa? Tacco qua. Ma si fa acchiappare? E chi non si fa acchiappare? Tu mi sì, che piano piano secondo si fa Piano acchiappare. piano, Con una pizzetta tu Ma dove sta? acchiappando. Scusami, adesso dove è andato? Sta là, sta là. Siamo come c'è più Ma si mette quasi... dico, No, no, magari esce una andassa terra. Senti che ho messo microchip. Vero, questo non lo sappiamo. Però, o se fosse qualcuno, tu non puoi fare lasciare così caffè. A mettere casa se ne è fiuto. Allora chi l'ha avuto con Gesù fa? Perché noi se riuscissimo a acchiappare non potessimo stare con parte che si portano i cani abbandonati, no? Come? Adesso. Aru. Canile. Questo è lo canile, questo è il canile. A questo Martina e a me arrivano in un'ora e mezza. Sì. No, io Ah, io Peppe sta diventando un Quando sto ghiacciolo. piacere, accompagnami Che non conosco. Ma lo so che lo voglio. Ma come chi? Ma breve. Sta là basso, vedi se hai visto, vai, non vedo. Ma chi si tutto mangiano bene, si fide, come? Signor Ambrosini, dove va? Caro, Mi dica, dove va? vedere il cane dove va. Dove si mette in cammino? Vogliamo andare a vedere di là? Andiamo. Andiamo. Stiamo qua fuori, ma veramente che ci sono Oggi ci rimane, buonanotte a tutti. Ciao Espo. Ciao, Espo. Oggi uniamo a Brevend. Va bene. Sicuro Marotto va No, ma io non vedo più però, eh. Non lo vedo più. Credo non lo vedo più. Non vedo più qua. Ah, no, lo vedo. Ma paura mia, che se ci aveva preso, ma poi non so, mi sa eh, me lo gioco guai. Non vedo proprio, voglio. Adesso. Aro? Ah, forse. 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 Sta. Io l'hai spaventata, ragazzi. Mamma mia. Mamma mia, metti. Senti Senti rumore senti carrello l'attenzione. Ah, eh, qui c'è fatto io. Metti mano alla vicina, sei morto. Ma che mette male la vicina tu, Filippo? Ah, no, dici. Cazzo ci arrivo la vicina. E questo già ti metti mano alla vicina, è morto. No, ma sono su quasi, morto. Ma sei che? Si vende? Ma che si vende? Ma che è Si qua? vende, vai, fai Un museo. shopping. Sto museo qua. Museo Marigliano. Boh. Non lo vedo più. Boh. Che fa? Ah, ve ne andate? Vieni con me? Eh? Vieni con me? Tu a Roma? A casa. No, ma come Salvatore a me, sta pure Mattinapoli. Ah, va buono. Ragazzi, ci vediamo in questi giorni. Ma Ciao. Peppe, dove Peppe, lo da lasci? buttare a Peppe. Peppe, ce la faccio piacere. Ah, sono tornato. Babbo, ja, ciao Peppe. Peppe, non puoi aspettare, capito? Lascio stare, Peppe, fa niente, andiamo, state bu. Vabbè, insomma, ci sentiamo in azione. eh. Ciao caro, ciao Ciro, ciao Peppe. Un pezzo qua, non voglio. Comunque una cosa, a me Peppe mi piace come se quando ci ho fatto insomma io, andiamo cena. Non c'è zicco quando fotta a te, ma che fotta a eh, te. chiuso, a me E che aspetta che se mangi non faccio. Caro pesce. Perché Ah, sei tutti scemo io veramente allora. Allora sto. Voglio un pezzo qua. Oh, ma non faccio mi se ne frega. Ma a casa sta però. Ma sei su in terra qua? Ma non ci sta nessuna Ho cosa. visto che ci sono buchi però. Sì, mettiamo la laurea, ne fa lui. Non sappiamo che denuncia. Ci se ne frega. Oh, io lo vedo. Chiamo la laurea. Ma che ti ho detto? Aspetta sul posto. Sì, scusa, quando chiama chi l'auto? Mamma briga la macchina torno torno. No, Oh, ci sai in la macchina, no, sai che Ma che non sa che. Chiama la laurea, fa- Quando ti chiama chi l'autobahn, ci dici vai guarda, quando se ne è finito. Punto. Chiama un'altra volta, fammi vedere mi fa pigliare che denuncia. Boh, non c'è fa come tu. Il suo numero ti ricordi? C'è cosa mi sta Che cosa riuscire? Io che no, ma stai Ma impaurito. mi fatto allo perdere. Non si fumava un attimo. Animali senza padrone. Ma sì. Ai sensi della normativa vigente in materia di Oh, io non privacy, ci sta più. la telefonata verrà registrata. I dati personali raccolti saranno trattati esclusivamente per le finalità di interesse pubblico, perseguite dal seguente servizio e saranno conservate nel Sì, ci abbiamo pure qualche denuncia. disposizioni in materia di Al protezione dei dati No, vabbè, scusa la verità, ma quello è il problema. Il titolare del trattamento è l'ASL Napoli 1 Centro. La prosecuzione della telefonata è intesa quale consenso al trattamento dei dati personali. Bisogna più il caffè, quello che c'è Io ce l'avevo detto, come fatto. Io sono come di là a Sì, pure io. E sta a fare un giro là, io, che la sa. Non puoi chiedere nessuna parte, capito? Ui, a Pera Rotondo. No, vabbè, pure una No, pera. che la macchina sta in sta strada, però vabbè a un certo punto chissà che cazzo sta. Però sta un'ora a mangiare se ne fugge. Ma Eh, è però morire, capito? È strano che se ne fuori qua, destra la zona, forse. Io ho abbandonato da poco perché si vede quello, sai che la cosa è spaventa. Gli operatori sono momentaneamente occupati. Eh, La sua vabbè, chiamata piano, sarà eh, gestita Ma dal dove primo chiama? operatore disponibile. Questo ma chi vediamo? Questo è in Italia. Salve, io ti ho fatto una segnalazione pochi minuti fa, uccello. Sì, mi dica. Senti, il collare del cane si è in pratica, cioè praticamente spezzato, il cane è scappato, io non riesco a rintracciarlo ora perché aveva Va bene. paura. Non so Va come bene, bisogna. Allora annullo la chiamata, devo annullare la chiamata perché non può, non posso. No, se lo ritrova ci ricontatta. Sì, sì, mi faccio un giro in macchina e provo. Bene, la saluto. La ringrazio. Arrivederci. Che siamo ambulanza. Che siamo, ma ero tutto quando mo. Oggi stiamo passando a Pronto? strada, poco muoio. Buonasera, Chi è? la collega, sono il dottore Citarella. Salve. La collega mi ha dato questa chiamata per un cane ferito. Sì, salve dottore, io proprio ora ho richiamato il numero di segnalazione per riferire a loro che il cane in pratica era talmente impaurito che è scappato. Io non riesco a rintracciarlo ora al momento. Se vuole venire Quindi ho lo fatto stesso. annullare la segnalazione. Se vuole venire lo stesso. Vabbè, allora annulliamo gli interventi. Sì, la ringrazio della chiamata. Buon lavoro. Ma fa, cazzo di. Mi dispiace. Quello che sarà fatto, sarà stato fatto. Ma fa, eh, oh. Vedo che sei chiuso là, ma la gista proprio. Qui la GC a casa. Là. Di qua. Io ci sto stivo qua sotto. Stivo qua. Eh, qui la GC. Ci stivo qua. Ciao, sto dicendo. Non fa con buco non ride. Ma fosse, fosse venuto Sì, qua. però, non c'è buco, non c'è passaggio. Barò. Eh. Barò. C'è passaggio? Sì. Era strano. Passa a mezzo di cacca tu sto cane. Niente da fa. No, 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 no. Foli, ma cazzo stai, c'è lo pesce. Eh, lui ci pare che Ah, lo pesce, foli, mamma. Che poi non stai zitto, guarda. E abbandono sta felice. Ma quale passaggio? Dove cacca tu? Ma mo- ci porto la mamma da te ti rimango qua. Mamma mia, che ma abbandoniamo a Felice, bravo. prima di abbandoniamo un coppa sta Chiamiamo, chiamalo stesso a chi stringe, dice che è Felice cane. Abbiamo trovato a Felice mezza via, vogliamo. Ah, filmalo poco. Aro, Mattia, aro ci. Mattia, aro ci, è passato. Cadere. Magari è qua, letto completo, molto pesante, 03. Ma chiamaci, c'è il telefono, sky. Chiamato il letto. Guarda. È di coccruna allo sto figlio e bucchi. Ma meno male, è di coccruna allora. Ora è trasuto per la raggitta. Wow, ma allora è un cane libero, cioè è un cane che sta all'anima, chi è morto, chi è bi, sta qua. Infatti pareva strano. Wow, che bella storia. Wow, bellissima, va, tutto è bene quel che finisce. Chi è morto? Ma così la gente. Ma lei Come lei? Guarda come si fa carezzare, guarda. È perché mo sta a cadere. Ma sta sicuro. Eh beh beh beh. Ma non sembra lui. Oh. No, no, non fa niente. No, come è No, andato? l'occhio dolce. Piccolino. Non è una casa qua. Ma ma sicuro è lei- Is. Ma sicuro è Is. Infatti. Sì, è isso. Guarda là, guarda quando guarda quando la scodella dentro. Ah, tiene scodella te, piccolo. Che paura. Ma non mi pare. Piccolino. Cioè, però pure così, perché mi sapi. Ciao, se. Eh, scusa, l'hai visto collare prima? Sì, non No, non si mette paura. È bello, eh? Allora sta a posto, eh? Oh, meno male, mamma. Oh, che sospiri sollievo, Però mamma. gli scaloni così, così, sia loro. Eh vabbè, ma sono cani qua fuori che noi siamo impressionati, noi cani qua. No, allora, noi Eh, fa che ste capi, per la gente nuova. Però ho fatto in macchina che passano corrono. Ah, boh, ma chi mica è strunzo. bravo, Eh, chi lo sa, perché. Guarda, non se ne fu. Belli, eh. E non guardi i cancelli, però. Com'era che lo vedi là? Guarda che Niente, che li tu. Chi? uccelle. E chi lo sa? Chi l'è traso dalla GT all'Andrea? Io quando ero riuno. È roba Orione. È roba Orione. È roba Mariglianello. No. Ci sono un po' pesce a fare parliamo malamente, ci rimmo proprio in bellezza. Tu riesci a trovare pesce tu. Ah, boh, c'è niente. Poi fanno un buchino a fritto. E ci blocco il canale. Ci fa, sta bloccato il canale. Un buchino a fritto. 50 euro. Non so. Fece del cane una storia d'amore che ci meritavamo. Chi chi film? Non lo so, comunque è più bella di Twilight, ovviamente aggiungere tanto. Io ci vengo ogni tanto. Eh. Sì, ma si sta arrapando, no? Ah no! Eh no, sta facendo un movimento poco No, strano. io che sta. E che sta, sta facendo che vedi, eh. Ah, addirittura, non c'era. Solo donne. Belle, eh. Sono donne, felice. Eh, che padre del punto c'è il barone se ne chiude. Se è Boh. pezzo parole. Io ma come si fa a carezzare? Ma sicuramente non c'è Eh, ma io non so già lui. No, io vedo una cosa tipo. Boh. Non lo so. Dici che è Ned K. Non lo so. Ah, ma già se ne... No, io pensi sì però. Cioè, non so No, qua che perché cosa, qua magari è sta qua. tranquillo. Non è Ma- spaesato. Ma sì, sta ma sarà... bravissimo. Sì, sapesse, capite, nella sua... Non vedo che abitate qua, non è una casa. No, è un... sta scritto qua, è un... Ma rimane potesse pure chiamare. Ah, boh, Deposito... cara, bravo, pavimenti... Come si chiama questo? Oggi è... Rimane potremmo chiamare. Rimane potremmo chiamare, senti, un cane vostro, piato questo numero, e facete uno screen. Bravo, eh. Coge, impresa edile showroom, 081 341 46 73. Potimmo pure chiammà, è vuosto stu cane. Magari ci segnalammo, forse ci stanno buche asciute, che ne saccio, boh. Ma il buco è ancora qua che è asciuto a forza. A qua? Ah sì? Ah, questo è largo esce a qua, dici tu, eh. Cazzo, non so, no, no, non può essere. Magari... E allora esce, scusa allora, adesso E che già chiama, forza in da live, mascolo, lo chiamiamo al pomeriggio quando, quando mi su. Ce lo pesce. Non si chiama pure io, vabbè, ti faccio sapere. È lì, è più tu, non pure. Sì, bello come Non è che esce perché tiene fame. Esce perché tiene fame. Oh, bucchina, si mette proprio il telefonino. Devo salutare. Ciao, c'è Bruno. Bello, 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 bello. Senti, proprio forse tiene fame, esce perché va a provare. Ma cuciniamo guarda proprio. C'è la capocchia. C'è fa di scherzi. Bella, eh. Baro, ma una pizzetta ce la può offrire o cane, oppure manca la pizzetta. Non mi sono fuba. Poi hai pure o cane, l'hai. Poi lì, ma ci potremmo, ci potremmo accattare, poi. Non sono accattare, io già la pizzetta che non va buono. No, cose chiù, che ci potremmo accattare cane in due bar, vai giù. Non vuole che ce ne andiamo, perché sta abbaiando. Che ci potremmo accattare per mangiare o facciamo mangiare un poco così durante la notte, così magari non riesce. Sta chiedendo aiuto, no? Vabbè. E i patatini, no, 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 i patatini addirittura. I biscotti. No, L'hot eh, dog, l'hot dog. Non te ne visto? Stanno sulle cose loro. Ah, quelli va. Quelli vedi si tiene cosa mangiare a livelli. Senta, ma non mi cosa fa? Non so, sono Tu tieni cosa, tieni una cosa, devo trovare. Quelli va là e dice qualcosa per un cane, te non che so. Te non che soldi. E paccatta pure il sigaretto. Aspetta, io parlo con barista. No, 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 si può fare, si può fare. Vai, eh. O tempo che... Ah, ci comunque ammazzare. Mica niente luce però, non No, fosse. dici che c'è, pigliamo. Cosa qualcosa di cane, fa lì, ah. Non c'è venuto, vieni pure tu. Qualcosa per compagnia, vieni. Ma prima serve manca roba di cane. Sì, guarda cosa faccio, io voglio Ah, ma compagnia. prima cose rustica. Ah, ma bene. Vieni, vieni, metti, parlo, vieni. Ah, compagnia, vieni, non ci fa serio, tu. Fa lì, ma vai sette zitta un po', che ha. Oh, accatta una pizzetta al cane, sigarette a Fabrizio, che Eh. via più. Io eh, che stai dicendo? Ci pigliamo da chi si qua. Come si chiama? Allora, Ice sì, Ice no. È pure a mattina. Ah, uccello chi sta da venire? Come si Chi si è troppo perucchio? Come si dice? Un poco d'acqua con una scodella. No, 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 non ci banani, non banani, non banani. Azza, sai, sapia di sta scheda. Ma vi vedete muovere? Oh, li dai mezzati. Sciacca, bravo. Ecco qua, questa fa. Ma noi ci hanno fatto la baru, c'è voluta una. C'è voluta una. Abilità. Abilità per fare la baru. Lascia stare, dai. Ah. Fammi rubare, via. Pino pochi latte, baru, visto che sei. Bravo, il latte, piglio il latte. Eh? Il bicchiere. Latte Ah, e qua la bicchiere. funa. Ah, it, comunque ho appena visto Google Maps, c'è l'immagine di un mese fa, il cane c'è sempre anche la cuccia. Eh. Sì, sì. Chi light, quello affidabile. Light Cerone come prima che sarebbe, sarebbe Dribs è l'affidabilissimo. Allora, affidabilissimo. Poi ah, grande Andiamo Dribs. così, lo Ci sta, si sollevano, eh. Vabbè, diciamo, meno male. Meno male, ah, mamma mia, se è brutta a sapere. Meno male mattina perché ha visto che sei cadente, eh. Chi light barone? No, no, Ma guarda. no, ma non sei mi sa ridere, Eh, che è entrato fra se lo pesce barone. Che c'è? È bello, è vero? Zitto, sotto la settiana. Sta voce. È bello, vero, eh? O bucchini che sono dentro la casa da lucchetta maniera, eh? Mamma mia. Vai, tengo mi In fa. inserrato. Tengo mi fa paura. Guarda come trase e esce. Ma non è che se la gioca. Secondo me, dato che ho detto io, Andate a stanno buca, Il buco la is passa. Qua c'è l'enda, ma tu ti la sempre c'è l'enda che tu diretta non capisci. Mettetelo in sicurezza in auto se abbanda, ragazzi. C'è l'enda, ma ti pide si diretto, si non debosciati scemo. E mi pare 'a wall. Oh, sei 'o numero uno proprio di scemo, non è che 'ncoppa a D, sei 'o numero uno. Ah, mamma. Ma oggi visto è scemo, ma Celentano proprio si... Teneva guaglione a faticare, mo c'ho, si anni docet. Oh, sta a 20 minuti di differenza, cioè. Ma che tiene Celentano? Un Nokia... Mamma mia. Una pizzetta, aspetta. Pizzetta, Sta mangiando il chilo, sta mangiando. No, pizzetta. Chi si viene fuori un bar a scroccare perché sai, sa che sta... Può può darsi. Però forse stai troppo spaesato, mi ha sbagliato, cioè non volevo. E chiude forse poco dopo. No, lontano no, perché chi se un bar lo tiene come proprio come, capito? Boh. Cioè, potremmo domandare a chi lo bar però, se è un cane che sceva, come si misce? Mo ci chiamo a dire. Celentano se lo hanno abbandonato. Annaccio, sangue chi te vive, Celentano. Celentano, mamma mia, maronna mia. Guarda, hai ragione solo se pigli 2500 euro mese. Se pigli 2500 hai ragione a essere come si. Se no, se ne pigli e vai a faticare, è inutile la tua diagnosi. La di testa. società fallita. È inutile, è inutile. Se pigli 2,5 hai ragione tu, puoi dire il voto. 2,5 pigli ogni mese, sta queta, ogni mese sta queta, non ne problemi. Mamma mia, mamma mia, ce l'ha. Ma vero fa, ma sta con Internet Explorer. Mamma mia. Peppe, ma Peppe pare un cazzo. E poi tu vieni più te. Bene più. Sì, sì. E te no, c'era una troppo stronzata. Io faccio troppo stronzate. Io faccio stronzate. Io. Cacchi tempo morto. A rovesci là. Qui. Che pure a me appena pagano con le temperature. Cioè, intanto sta guardando la diretta su Twitch. Tutto che bannate, ne ho messo. La diretta ieri l'ho visto un poco, l'ho visto. No, ma l'hanno salvata da qualche parte? Sì. Sì, sì, sì. Speriamo che quando ci sbannano ci salvano pure che la diretta, però vabbè, comunque sta salvata, se non sa poveri, sa poveri. Sa scarica e sa. Troppo non sanno come aveva grimato. Oh, cazzo. Bravo. Siamo 506, come sono io non chiamo più a Ma Peppe. quando felice ci vediamo qua. E infatti. Conviene. No, è troppo attaccato, è troppo ansioso Peppe, capi? E chiama che facciamo che va cazzo, creatura, mamma ma devi pigliare buttare una parte e te ne hai, che fa? Così devi fare. Che se da stare tranquilla così, che c'è piano capo ma sta tranquilla, non si sa Ma stare. le creature che non si riescono a stare ferme. Non si riusa, eh? Bravo. Che ora si è fatto? E non lo so ragazzi, ma ci tocco telefono, che appena tocco telefono si fa buio. 1:30. 1:30. Penso 2:30. Sì, 2:30. Prima erano i 2, quando stavano ancora Barone, cioè Dimmi. ancora Esposito, già erano i 2. Sì, è bella, eh. Che? Che? No, e manca a me, ma Esposito io non so come ce l'ha già più. Si ti avvicina quando sei fuori. Sofì, poi stai nella sua Sta comfort comfort zone, zone, bravo. bravo. Guarda come si avvicina sto bucchino. Bucchino, ma vuoi finire, bucchino. 2,23. No, troppi scimità, Esposito troppi scimità. Il voto guarda per da capo, a rovescio. A rovescio. Ho visto che si è abbonato King, grazie King. Insomma. Cazzo in bocca hanno mettere, che corrono come pazzi. Ma non sapevo che fatto che mi sembra un paio di Che cosa? Che hai fatto la live con un paio di non lo so. Non ci credo. Infatti. Però guarda, se si invece cucina, faccio cazzo, è bella soddisfazione. Sono poco freddo, Eh. Ma che mi sembra che sti qua, sembra proprio una un. Capito? Sempre 500 che ci muoviamo, ovunque andiamo. Anche se qua 500 non pensano tutti quelli di. Non si tutti quelli di Twitch, cioè, eh. 500 sono pochi su YouTube. Ah, 3,55 in realtà. Kate. Su YouTube sono pochi, penso, 3,500. 3,50. Però mi aspettavo peggio. Aspettavo peggio, aspettavo peggio. Anzi, in realtà mi aspettavo pure qualcosa di più, perché poi insomma mai sa. Però vabbè, 3,55, stanno venendo. Poi ha fatto la mano di coriandoli, chi lì. Ultimamente su Twitch quando ero? Ma mediamente sembra 500 alla fine, mediamente. Sempre tra i 5 e gli 8, 9. Non sto periodo giusto, cioè vengo tardi, a volte mi addormo, non sto seguendo più troppo come prima. Sì? Stai faticando? Sto chiamando. Ah, stai chiamando? Allora meglio così, meglio capi, così. quando torni cerchi di... Vabbè, quando... Però crollo proprio. No, Ma stai faticando, stai? no, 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 sto studiando. Ah, stai studiando, a posto, a posto, a posto. Ui! Che merda che si cae. Ui! Oh, guarda là! Signori, barone! Guarda qua! Guarda là, barone! oh. E che, e che ha da fa per ci fa cacciare euro? Sai ce ne posso qua? Comunque. Ma si fa pure quando si fa Fabio, il barone. Chi fa Ah. al bar, il fatto del cane. Ah, guarda, ero proprietario. Ah, ce li domandate? No, ce l'hai ti fatto, ma lui sta con il fuori, dirlo quando Lo... Ha confermato con cane qua? Meno male. ah. Caffè. No, no, ha confermato, ah. Baro, boh. Baro sta appiccicando con cane. Ah, che era un frisbee, Baro c'era. Baro, boh, caffè. Un frisbee. Meno male, ah. Come ce ne danno? Abbandonato. Usare il guanto per fare l'esame della prostata felice in live mi sembra eccessivo. Quando tanto però sono da farli. Felice, ma poteva fare controllando poco, eh? Sai che... Questo controllo veramente. Eh. Ah, ciao, ci staglia quella da. No, no, la pavatissa, poi barone, guarda la carta tengo, mi preoccupa. La pavatissa, ma è la carta. Sì. Chissà, programma carta c'è la carta. Non c'è morto, man. Sta solo ma Io come da fa? me. Come fa su? La carta? Ma si dà già da te la carta? Io se la già da mano. E che tu ti fai dire carta a mano? E Ma non ti posso affidare niente a te! Allora, Niente, posso affidare. affidare. Ti la faccio io, ma ti fai via la carta mia. Ma si scende. Mannaggia morto, Io ci guarda. pensate di abbandonarti e mi piglio qua. Che ne pensi? Sì. È un affare, penso. Pensi che la mamma ti è contenta. Tu dici no. Io Ma per esempio che te si mi accendi. Quando stai? Poi aspetta, che si sa magnuccella, aspetta. Oh, tu. Ma non possiamo guardare come non vannato. No, voglio, no, no, no. Ora Lui come fai? Visto? Quando fa così, sta dicendo una bucissa, sta dicendo. No, mangiata, mangiata. Fare un audio. Mangiato. Ah, mangiata, mangiata. Ha mangiato. Ma smozzica la lingua. Guarda, Massimo Bo. Dai, ci penso, oh, ci penso, vi immaginate arrivava l'ambulanza, se lo portava e il proprietario non se lo trova più domattina. No, ma, mamma mia, mancato poco. Tu guardi se mi si fa. Bot per fare una cosa buona, fai nuove. Ma sembrava strano. Questo fatto che ha paura, non ci capito. No, ha paura. No. Ma ha paura fuori, dentro no, però visto. Ma ci fatto con Canada sta con sangue, cose scandalizzate. Cioè, vergognoso, eh. Mi sono levato un bello fatto, eh. Una bella... Se non stavo a morire, bene. Tu c'è così, non stai dicendo, c'è tu fatto lo sangue. No, non però capito. Ma chi non sa le persone, Meno male che Ad non esempio, c'è una bugia, da diretta, Ma diretta tu, ma io so perché è una corra, perché chiamare sono tutto registrato. Però ha da essere... Se no chi diceva, boh, ma Stavo malo malo. Ci voleva una Peroni per il cane per digerire questa pizza. Ma tengo la tendenza, no. Ah, è No, bello. Baro, specie, Ma volevi ci pigliare pizzetta e se lo fu. Baro, rompigliela. Come si mangia così? No, io Caro le dita. O i fierro. Ma era 3 giorni fa, sta cosa. Secondo me è tipo che la lì così lì. Sì, è rimasta. Che mattunelle. Quanti spezzi? Prima che ve ne andate, rimanete un gaviscon al cane, siamo andati mezzo chilo di rosticce. Quanti spezzi? Quanti riesci a spezzare? Cosa sta mangiando? No, sa male. Mi creatura. Mi creatura. Uccello, uccello, barone padre. Cosa bene, ce l'ha davanti. Manco cane, oh. Guarda, mi piace pure Quando mangiamo, chi è un cane, si mangia tutto con... Ah merda, la pizzetta a merda, io l'uccello ti vuole la mangia. E sta così bello, sta così bello l'uccello, ti vuole che pare Gino, sta una bellezza. Ah, e te, mannaggia maron, sto Sai. Barone mi pareva strano, eh? Mi pareva strano Barone. Barone è la persona più incontrollabile nella diretta, la più incontrollabile. Il si è esposto. Il si è esposto ti aspetta sempre una cosa, un colpo di genio. Ma tu non riesci a. Mangi solo, mangi solo tu. Non riesci a dire aspetta, mo io muto fa. Cosa mangiare? Ma stiamo scherzando? No, boh, chi lo con la, la soluzione. Giovane mi ha dato un morso lei, lo sa? Te riesci a mangiare? Io. Pigliate un bastone, cosa, ho tirato la pizzetta. Quindi non c'è nulla. Poi scavalca e tagli la vista. Eh, eh. No, sto pazzia. Arrestano. A cane non frega nulla del cibo, vuoi fare l'amore con Felice. Come la, come la pigliamo quella cosa là? Lascia, ma sa mangi, sta rimane a te, ma stai buono. Mica deve tenere a me. Ma l'acqua non ce l'avete via. L'acqua non ce l'avete via. Vieni, ah, mi dava un alciato morto. Ma l'acqua non ce l'avete via. Oh, è già via l'acqua. L'acqua c'è via. Ah, era Felice, mamma mia. Mamma mia, cazzo. Mamma mia, Felice, guarda i numeri, i numeri, i numeri. I numeri, Felice. Felice, allora mo ti dico una cosa, va a pigliare l'acqua e piena accendita, se no guarda, ma che Ecco, to giù ti rimanga aperto, ti rimanga aperto. Guarda qua, guarda qua, si Eh, scusa. Ah, scusa, guarda la scusa. Capito c'è, capito, scusa. Eh, ah, scusa, sì, sì. Felice, sta stanco. Ya, Felice, ya, mia, ti faccio mangiare, ti faccio venire a mettere, che sennò chi si può. Non fa niente, Felice, niente Ah, lo voglio fa, fare niente, tocca niente. stasera, tocca Sta camminando, e sta alleggerendo un poco, ringraziamo Madonna. Ma tu mangi solo, tu alleggeria camminare. Ma io ho mangiato proprio. Tu ne hai mangiato? Oggi no, stasera. Felice, sì, tu oggi stasera no. hai mangiato per tre giorni, ma che fai? Oggi stasera già sì, oggi. Stasera, eh, oggi oh cazzo, poi voglio dire poco ti hai mangiato oggi. Come a ieri che ti ne mangiato e poi ti hai mangiato Ieri mozzarella e ho mangiato puro. poco. Eh, poco, sì, Oggi sì. oggi non ho mangiato proprio. Sì, vabbè. La vita è poco. Ah, la vista accendito. Dove bar, dove ne accendi? Che è? Mi pare due dici. Sant'Anna Vergine, Felice. Ah, pure mangi a picciare, non solo. Porta l'acqua cani. Non solo sto accompagnando, mangi a pigliare pure l'accendi. Cani. E che adesso, ma tu faccio tutte e due cose, puoi fare tutte e due le cose. Scusi, sto accompagnando. Io lo so. Visto manco c'è una sigaretta per picciare. Cose da pazzi. Vado aspetta, Flora. Eh? Flora. Ecco. No, chiama. Aspetta. Attraversi. Flora, dimmi. A te sotto. Eh, Fabrizio. Eh, mo c'ho detto, ma fammi la Cazzo. traccia di Fabrizio. Io l'acqua. Se ne aiuta per passare ancora qua. Oh, se ne chiudi che è ansioso, va rovescio. È ansioso, ah, ca, ma là, e batti. Mamma mia, Peppe. C'è sta ancora? Edoardo? Pere. Lo buttare in terra. Ma che scimità che può fare? Che è sta scimità? Quindi magari l'acqua in terra, eh. I travasi si mette a fare chi mi sai. Mettiamo una bottiglia. Vabbè. sì. Bravo. Ciao. Ciao. Mettiamo una bottiglia. Parla poi gli siglietti che sta qua. Eh, mi piace adesso. Fatta sotto. Che sta anche sta, no? Ah, un piatto di plastica, dove fai? Un piatto... Ah, no, no, vado no. Mannaggia miseria. Ma vita, ui, bufa, ua, fa lì, ma grida, a giamba di correre. Ah, ma mangiamo A giamba. Vedi si sta in terra. Vedi si trova in terra. Ma come trovo un piatto di plastica? Vedi in terra, che sa chi ne monnezza, come lo troviamo i piatti di plastica. Ci sta, Boh, fa niente, oh, non vuoi fare niente. Piatti di plastica. Non può fare niente. Tu sfaticato se ti andavo a mangiare Ah, solo. mangiamo. Travestiamo, vuoi mangiare solo chi sto Io mangiare. voglio mangiare. Cazzo, non può mangiare, no? Che può fare? È incredibile, guarda. Voglio come c'era che sa come un cane. Due bicchieri. Due bicchieri, l'acqua in due bicchieri, io sono botto in terra. Poi se sono botto in terra ti faccio a cava, Ma cioè. due bicchieri, ma due piatti come metto? Come come Se metti in faccio due? la rossa, non ti può Fai ma perché che sei te? Ah, faccia Ti infuoca. La faccia La faccia ti infuoco con un piede, ti credi? Mamma mia. Ti infuoco. Ma ja, voglio come ce l'ha l'acqua? Vai giù, felice l'acqua. Quello lì. Vabbè come c'è l'acqua. Tu regnere troppo. Mettacela là in terra mo. Ma che poi baspi, mettaci. No, cango. Chi l'ha in terra. Stai zitto. Stai zitto, c'è a me. Allora, se metti a terra, si sta Cioè, metti la cavacca dentro, devi ferrare. Cioè, metti- metti in Allontanati, fammi vedere come si piglia l'acqua cane. Esperimento sociale di Felice. Ah, poi quando senza sabbi. Fate senza sabbi. Metto un altro bicchiere, non lo fa. Metto un bicchiere, chi piglia un bicchiere. Ma che stai facendo? Sì. Va, stiamo fa, sta là là, quando la sa bere. A posto, eh. Ci andiamo, eh. Non sta buono. Va bene, non te ne sete, scusa. Non te ne sete. Ma c'è no. C'è mia. Ciao Billy. Sposi. Fantozzi. Guacci guari guari. Guacci guari. Magari a, a Bianchini, come si chiama? Quella? 124. 124. C'è mia. In pratica il cane ha mangiato più di quanto mangia Danilo ogni giorno. Sta pazziando, eh. C'è mia Fantocci. Ma che sta facendo? Sta variando. C'è mia, sta variando pure. Ah, pure io lo bevo, bevo quando ho bevuto. Ci andiamo? Qui. Così abbiamo. Ma boh, va lì. Ah, Ma quindi 100 euro la donna che ha fatto? La via da lei, la ma lo felice tutto cazzo questi 100 Che non sapevo. E se la via da rete pensi. Ah, A fatica. Pure con l'acqua la mano. ah, ma che fanno se fanno là fuori? Eh. Buttiamo l'acqua qua a terra. Gitta roba intera. La prossima io offre il cane, per forza. La prossima io l'ho freccato. Ucce! Ma che state dicendo? Questi fanno i vecchi, i vecchi hanno sangue. No, siamo stati fortunati, ce l'enda, hai capito finalmente, ce l'enda? Con si parla di internet. Fate sedere a Felice la macchina di Fantozzi, sarebbe un bel. Siamo lì. Potete fare da sin la macchina. Va, mettiti vicino, ti faccio una fotografia là vicino, la ripresa. Va, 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 solo vicino, vieni, vieni. Vieni, cammina solo vicino, cammina. Fammi, fammi. Ah, Felice, io ci chiedo una foto vicino alla macchina. Fammi, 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 ce lo chiedi. Va, Felice. Scusi, può fare una foto del mio amico vicino a questa macchina? Si può? Ma guarda, Ah, Felice, vieni, vieni, Felice! Feli! Felice! Felice! E guarda Barone. Sono lì, eh! Va bene, ah, facciamo sta cosa. Ah, mamma, quanti propri momenti meno opportuni, ah. Va, Feli, va. Metti la canzone di Fantozzi, va. Va, Feli, metti dai. No. Il signore è disponibile. Tanto non se la pigliamo, che non preoccupare. Ti, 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 sta qua, sta qua, ti. Wow, Feli, guarda che... Mamma mia, Feli. Feli, sorridi. Mamma mia, Feli. La canzone, Baru. Wacci wari wari, wacci wari wari, wacci wari wari, wacci fantocci. Wacci wari wari, wacci wari wari, para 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 para, wacci wari wari, wacci wari wari. Wacci. Bellissima, mamma mia. Wacci, guarda là. Sveglia e caffè, barba e bidet. Presto che perdo il tram. Fabri tiene accendino, tieni. No, appicciate qua. Grazie. Prego. La calufa stia. Mettava la cosa. Dice Pina, Pina! Pino! Pino! Momento! Mariangela. No, non c'è no, non c'è, non capisco. No, chi la dà un bar? No, dai, dico, dai, no. No, madonna, zona, metti da... Facci girare, vai, sai dopo faccio più, va. Mamma mia, grande Felice. Questo penso clip del, del secolo. Clip della sera, un finale. Oh, mo sciaccato. È bellissima sta macchina. eh. Felice, tutte le luci, no? Felice, consuma là, consuma. Ma casa fa dove la ruppietta? Stiamo auto. La ruppietta di marcio. Eh, E poi, sì. Oh, scusa, grazie. Se fa ruppietta di marcio. Dai, la ruppietta. Andiamo a calcio. Alla porta sai veramente. Chi scazzava? Felice. Felice, che fa la mamma? Felice, la gente che andava a rubare, sta rubando. Che fai? Ma Felice, Felice, c'è andava. Fate finire un secondo Oh, io a chi so a pigliare, fandocce, fan... Ma vedi pure a me. No, fanno... Grande Felice, è un grande. Ciao, La grande. tocca dopo che La roba, E te ne munizione. Io ti domandavo, voleva fare quando parla stiamo per una cosa che non ti piace. Allora mi dici, no, sei a posto. Una sola cosa da dire veramente che due. E allora vai come vuoi. H24, non dico. Ora No, per una piccola. Ma che E Red Bull a 5,50 va a Ah, eh, A un certo punto conviene prendere la grande perché o svarioni cioè hanno sbagliato pure hanno messo la piccerella a 3,50 la rossa a 3,50 a questo punto la rossa sta a 5 euro ma manco in una pizzeria in un ristorante No, Cannavolo su più caro su. ma siete della televisione Noi siamo del Veliero, no, non mi sto riprendendo, non sto riprendendo. Siamo Per di... carità di Dio, Possiamo io- riprendere? fino a che non facciamo affermazioni Ah, lo posso, posso. no no no, vabbè, ritengo posso. che mangia fa ancora un anno Ah, allora. Non discutere però. Va bene, va bene, va bene. Ma Mo c'è mia? No, è in diretta. No, noi siamo il Veliero, siamo un giornale. Solo in diretta. Ma come che tiene? Ah, boh, come si mette- Il Veliero, il Veliero, è un giornale. Cioè, Abbiamo un sito online, facciamo in Sito diretta, online. non passo sito il veliero.com, insomma, stiamo là pare. Delirio. Veliero. No, Sì, sì, Ah, delirio! No, Veliero, guarda delirio. Ah, siamo delirio, voglio! sì. Delirio, eh. Non può fare questo delirio! Veliero, chi è un giornale, Un non giornale, si è un giornale. No, Sì. È un giornale, è un giornale. Il Veliero. Giornale serio. Un giornale serissimo, eh. Vabbè, ah, Andiamo! è stato un piacere, maestro. Vediamo le No, maestro, ma mai scende che fanno furia si abbiamo fatto proprio. Passiamo tutto Natale. Eccoci un po'. Facciamo delirio! Guarda delirio! Sono delirio, ne voglio. Guarda delirio! Piglio portafoglio la Ah, pigliato portafoglio! Poi, poi ti vedo portafoglio. La fatta la foto che mi ha pigliato portafoglio! Fa lì, facciamo dalle tasche, facciamo dalle tasche. Ma fai a pigliare portafoglio! Felice se porta fra chi felice bello e poi andare alla curva. Chissà Mariola, è stato acqua. Ah, c'è stata a posto. Ah, io penso, se, ah, pigliamo porta, ah, sì, tu diciste, sì, certo. Ma scesa non mi ha portato portafoglio! Andiamoci, È stato un piacere, maestro, grazie, grazie, grazie. No, baciamo, ammazzammo di stiamo caffè. Arrivederci. Grazie. Un bacione. Ah, mamma mia. E pure su YouTube abbiamo fatto una, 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 una storia. una Un po' di storia di YouTube. Eh, Giorno parecchio che d'oggi. che avevo trattato ma YouTube, non trattavo più. Stiamo buttando fuori. Guarda, io che clip fa lì rimane Mamma mamma. E che mi scrivere su Twitch da lunedì a venerdì o su YouTube quando c'è Ci banner. vediamo. Te lo vai Matti? Sì, la macchina qua? Sì, Ah, ti piace la macchina fino a me? Che se ci mette la famiglia. Ah, buona, finalmente Mattina poi si può muovere nelle scorribande senza Ah, ma mastro. già tenevo, però. Ah, quando sei tu mastro ti piace la macchina, Eh, detto, vabbè, se che mastro Ah, sì, mi treno che parlo una tank semplice. Ma oggi stai che teniamo la macchina della famiglia oggi. E vai, ah, metti Napoli. Sì. Fatti sentire. Fatto piacere. Anche a me. Sì, felice. Da là va. Ti sei da martedì indietro, saluto felice, non so se non più. L'uomo ti ha sconfitto coi panini, ricordate. Sì, voglio, ma... Lo mangiavo, mangiavo, ma ma anche- No, ma io mangio, però non esagerato, questo è vero. Sta stata sì. Vai, ah. Ciao. Che può fare? Ciao mai. Che ci facciamo una bella partita di carte. Ma quella partita? Ma Eh, è stata buona caga. Non andiamo a nessuna Ma non finisce mai serata, babù. no. Ehi, ma Mannaggia io, ma ci dai lui. Vai, ah, fatti te carta che Ma va già quanti sci a fumare così in balanza tutto quanto. Ma mica mi fa qualcosa. Mannaggia io, no, io mannaggia io, mannaggia io. Amici. Amici. No, mannaggia io. Mi ha perso un'oretta a domenica. Sono che demme, io mannaggia io. Ma è Mannaggia. presto. È un presto, è mezzo. Ma t'ha già vinto chiamano pacca che stiamo a tu. Eh, perché... Girate la telecamera ti faccio fare cape. Perché troppo a Twitch. Eh, mo tu- E inizia mai lo Eh, presto, eh, ciao. No, mannaggia io, voglio no. No, mannaggia io. Dice, no, no, mannaggia io, voglio. voglio. Andiamoci. Via. Allora. Vai in moto. Wacci da là. Wacci vari vari. Mo, e mo ci andiamo, capo. No, state da fa, sta la macchina più bella della nostra. Ciao ciao. Ma chi si secondo me deve portare il tasso alla fine dell'ottava. Il horror con questo tizio. Baru, sai è strano. Uh. Dove mai? Volato apposta allo studente. Dico, qual Ma è poi la che ore prima sono? fermata? Sui tre, oi, vai. E due e mezzo. Eh, ma voglio Ma dire, io sta morendo. fa- Ma Ma sta cosa- ma, ma ma, ma barone. voi siete tu sto Ma per che certe sei cose, barone, no, certe magari. cose questi qua gliele dici, ma non ci dà a casa, ci esce da là. Non è tardi, capito? Ah, ma quando mai siamo scesi all'8 però? Capirà, no, no. Ma siamo scesi alle 9, ah, Sì, già non te era tardi, pazienza. Ah, sapete che sono prima. Sì, lo so, lo so. So tutto, io so sempre tutto. Ah, bravo. Da già stasera veramente abbiamo fatto pescagna stasera. Per non rimanere senza. Baru, ma prima di te o prima di te? Ma siamo a domenica, sicuro ti stavo salendo in coppa. No, ma chi si muore? No, voglio no, veramente, seriamente. No, ma- Prima di te? Sì. Ma guidami tu, eh. Bella serata, ma eh, ci facciamo serata stasera. Serate di ripiego magari fossero tutte così. Come vai su YouTube perché ora sono entrato? Dai. Hanno fatto un buchino, state, ce lo state chiedendo a sta tre. Signor c'è una casa che aspettano le pantofole della massaggiatrice. Spero che il suo livello di borghesia sia sotto. Ah, Jaff, lei è un cretino, con qualunque nickname scrive. Rimarrà sempre un cretino. No, mi fa piacere, mi fa piacere. Anzi, grazie Nerf, il messaggio di due messaggi funzionano sempre. E Streamlabs vedo che qua ti blocca i commenti, non so. Venerdì siamo di nuovo su Twitch. Rimane mercoledì, prima no. Come fa? Ma io non mi è successo. No, però me l'hai detto, me l'hai detto e te la c'hai. Baru, ora c'hai? Mi sembra. Che è successo? Come fa, eh? No, va bene, te è successo. Che è successo, voglio? No, no, niente. Ah, ho cadato la tarantella, che è successo? Che è successo? Succede? Nulla. Dici, ah. Ma fa lì dice che è successo. Niente. Madonna quando uscì. Quando lo schifo a quest'uomo, mi dovete credere. No, perché è live, perciò non può parlare. Ah, non si può mutare? È muto. Si può mutare qua. Disattiva il microfono. Parlammo meglio. Poi scusate, ma parlo di certe cose che per me potevo parlare pure qua vicino, però Non sono tutti d'accordo. non sono tutti d'accordo e quindi parliamo così, questo è. Però vabbè, comunque avete capito perché voi vedo che scrivete. Questo, questo è. E io sono d'accordo con certe cose, non mi interessa. Io voglio bene a tutto quanto, però quando certi limiti non sono da superare, non mi piace, non mi piace manco a me. E a voi sto cercando, non mi piace, facete buona che mi piace, questo è. Le persone hanno sapere, poi non sbagliamo, hanno sapere pure dire scusa, oggi sbagliato. Questo è. No, scusa, oggi sbagliato, sbagliato. Assumere le proprie responsabilità. Questo è, voglio, è così, la si Poi voglio tipo quella cosa pure che mi è successa di ieri che non sapevo, non sapevo proprio. No, ma là che non figurati, Eh, vabbè. vabbè, quello che io ho sbagliato io, io ho pensato fammi dire che Ok, mi fatto ho andare a capito. niente. Ma veramente. va bene nessuno, eh. Non ti ho detto niente. Non ti ho detto niente perché veramente ma passavo da Gesù un che già rifatto mia, già ci fammi dire come fare. Ma hai fatto era una città niente, è una Ma cosa che la- dice che lui ci sfacci. Ma là nessuno sapeva perché la. Cioè, Ma infatti non sto parlando proprio di ieri, io ci ho parlato io stasera No, ci vabbè, siamo però comunque io mi divertiti. assumo la responsabilità e io ho chiesto scusa. Cioè io ho chiesto scusa, voglio. Vabbè. Oh, mio, ma Vabbè. Rimangono sfacci l'accendino. Maroccano. Sì, sì. No, poi nata, ma anche esagerare in dai diretta che dici dici co, perché sì, no, ma infatti no, e poi, poi ci sono sempre qualcuno che esagera. No, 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 voglio niente, ca, niente così. Ca, siamo gente che siamo russa, siamo vaccinati, no, vaccinati ma l'ha fatto vaccino, però siamo adulti. Però c'è tipo a da chiarire, a dare che ci facciamo, quando uno sbaglia, a dare sbagliato. Lo deve dire, non potremmo fare dire vabbè tutto a posto, non è successo niente. Sbagliano tutto quanto. No, tutto quanti pure a occhio, quando avevo da È sbagliato. umano, non è che- Quanti volte ho sbagliato? Pure io, ma per carità, uno se lo deve dire. Ma non so se sta mia. Quasi baro. Ah, sta sì, cadino. Sì, abito. Ero ecco. Ma che sta succedendo alla chat? No, stanno parlando. Hai detto qualcosa sposo che la chat non è più sta scrivendo. Ma lo chi sta facendo guai, ma poi. Ma infatti sto dicendo, per me basta, ma forse l'ho anche detto, io non lo so come si chiama il canco pespo. Forse l'ho anche detto mi dispiace, forse che stai. Ah, sta minacciando in chat invece di fare la brava persona. No. Vabbè, perché poi chi lo legge i commenti, voglio comunque voi punto, ma voi mettete a fare tutto quanto contro tutto qua, tutto quanto contro Esposito, perché poi manca siete buoni, manca voi. Quindi non so fa che. Nessuno è meglio no. Esposito ha già parlato io e c'è già diceria Esposito, è già la, ma Esposito già lo sa, però io lo devo dire io. Non è questo, lui non siete nessuno per dire queste cose a Esposito e ne, per insultare, mucca chi tamburo. Cioè, di Marocco. Anzi, chi insulta viene bannato. Di Marocco. Con chi tamburo. Eh? Ciao, Fede. Ciao, bello. Guarda, ma quando ci vediamo? Salutiamoci domani sera. Vogliamo rimanere alla lavoro. Rimane alla lavoro. Ciao ragazzi, un bacio. Ciao, vero. Buono. Tanto pure. Accendi tu, dimmi. Oh, vai. Ah, l'hanno bannata Esposito. E chi l'ha bannata? Oh, l'ha bannata a fare Esposito. Ma non lo so se è vero, vero. Ah, non è stato bannato, infatti, un po' permettito. Facile scemo. Momento che non si può neanche tutti sono zitti a guardare. No, ma infatti, Nai, ha capito, no, no, ma per carità. Perciò dico, no, in diretta si viene con un certo con, con una certa cosa. Che lo so che a volte purtroppo io sono. A volte non. A me non mi piace pensare a certe persone di non poterle far comparire in live perché sono. Perché possono avere comportamenti che non sono, diciamo, come dire, consoni. E a volte ci pensi, che, però non potremmo arrivare a questa, a dire, ah, boh, alcune persone pare che non possono venire in live. Non è così, però boh, non lo so, voglio. Non lo so. No, infatti, no, ma andata con, non mi piace, a me tutti contro uno non piacciono. Però non mi piace manco che una queste cose che succedono in diretta non mi piace. Leggi Flora, e non so cazzo la legge. Leggi Flora, a me mi escono i commenti, mi escono pochi commenti. Spannate, spammate, spammatemi il commento di Flora perché non so cazzo lo legge. Flora It, scusami. Se posso entrare già dicendo facitemi nu bucchino. Ah, quindi, ah, eh, vabbè, eh, allora, eh, allora scusa, che ti aspetta? Che chi là tu trasi e dici facitemi nu bucchino e chi ti dice ah sì, mo ti facciamo nu bucchino. Eh no, espo, no, non funziona così, espo. Non funziona così. Su questo no, espo, su questo no. Su questo no, espo, non, non hai ragione così. Ti metto ancora più la parte rottura e non va bene. Non va bene. Paro per vai trovare. No. Mi dispiace, espo, no. Ma eh, da città pure dici scusa, chiedi, eh, mi dici mi dispiace a Felice, e tu no, no, no. La parete poi pure ti fa troppi sfaccimi e l'orgoglio sì che se vanno quazzo l'orgoglio pure di farlo, perché l'uomo non è uno che, che dice no, io no, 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 no. L'uomo è uno che dice, come fanno passare, mi dispiace, Felice, hai sbagliato, hai ragione tu. Guadagni una stima che manco hai idea quando uno fa una persona fa così. No, voglio sa da crescere. Coppa si fatta sa da crescere. Sa da crescere. Assolutamente, espo. Coppa si cosa sa da crescere. Poi prima pure c'era fammi un bucchino, ma che sia la verità? Questa è quella che hai detto a te. No, no, infatti non è un segno di debolezza, assolutamente. Mi dispiace, mi dispiace. Ma veramente hai ragione, mi sono fatto pigliare, ho fatto strunzo. Tutto a posto. Questo è. Perché poi uno ti va bene, io ti voglio bene, no, veramente ti voglio bene, se voglio che mi si simpatico. Però siamo a stare in sto contesto qua, di dirette, a sta così. Queste sono le regole, sono le mie regole. È così, voglio. È così. Perché a parte che qua io faccio dirette, sono qua in coppa, non è che posso. Eh? E poi ma sono anche comunque le stesse regole della mia vita, sono le stesse. Queste. Se pariamo, qua in coppa pariamo. Punto. Poi la stessa cosa, la... non siamo non è che siamo robot. Queste. Qua stiamo sempre qua, eh, quando uh, stiamo qua. Però eh, senza fare i, i cosa. Sì, è un atto di maturità sicuramente. Ma spiega magari ci combina. Ma sto comunque senza. Ma che cazzo tiene su? Ma perché fa così lì? Quando tocco il cellulare. Sì, infatti c'è dei Daniele lì basta. Eh. Comunque qua la colpa è Ducchello, fra. Sempre. È sempre Ducchello. Perché Ducchello, mentre succedeva tutto questo, stiamo pensando al grande finale. Eh? Finale di stagione. Ai finali di stagione di, delle sue di Beautiful. Che è finito male. È finito male, insomma. Oh, felice, ma Davide con che si bassa, basta ci feliamo ci piano con netta con la marmellata e là e guardate com'è contento. Oh. Felice, chi le ride pure quando ora qua scende palla felice. Come arriva ieri quando si vinta chi lo posto, e come arriva. Felice è un grande. E come arriva. Solo che lo face. Solo che lo arriva, la faccia di merda, e come arriva. Come arriva ieri, e mi smontava tutta la parte che io facevo con Peppa. Ero pesce, pare, ma ci stai diretto in letto, guardate, assurdo, mi devi credere. Tu te la piglia a capo, cioè. Io primo pensiero che ci tenuto quando sono tornato a casa. Sì, vorrei dire pure. Ma l'ho vista quasi tutta, una certa mangi due, ma ci faccio il panzi che sa. Ma come mai? Io oggi mi sotto carico telefono perché devo quasi spento, ma ci subito a vedere subito, guarda, ti invito a fare una piscina, ma ci sto lì. Oh. Uh. Eh sì, è certo, voglio. Non riusciva a non ridere. Con Felice stessa fa LOL. Guarda, però. Adesso subito. Però era difficile pure il suo ruolo, perché conoscendo la Felice come fai? Non è che la quando stanno Forse pure è. No, ma io sbagliai me la portava proprio, io non era trasita eh, no. Era i soli e Peppe Felice, ci avevo pensato la roba. Doveva andare soli e Peppe, soli e Peppe. Ma... Massimo tu, capi? Sai, sai mantenere la parte, capito? Però guarda, non si è comportato proprio male. Chi? Cioè, Felice? Comunque ci ha fatto ridere pure a Sì, noi. no, no, alla fine. spettatori ci ha fatto Sì, ridere sì, no, pure. alla fine ci ha fatto ridere. No, dico, se volevamo far mettere paura a Sì, Peppe vabbè. Felice. Eh. Uh. Ai te sposo stava venendo. Beh, ah, lo stava venendo. Ah, Ma è lui che ha esposto il commento però, eh, sono sincero. Continua a minacciare gente a caso, pensa sia meglio che il moderatore lo timeoutti per il suo bene. Ah, in nuovi proprio. No, allora a questo punto sì, dategli. Sì. No, Esposi, stai pigliando a parola la chat, non dici niente, ma per il bene di tutti. No, io non lo vedo, cioè non riesco a vedere i commenti di Esposto, sono sincero, non riesco a vedere. Non so cosa sta scrivendo perché non lo so. Sta scritto Antonio Esposito. Ma, ma non accanitevi pure voi, eh. Tutti contro una persona, perché guardate che non è bella Ah, non stanno dicendo niente? No, ma non sta, ci stanno parlando in chat. Amore, dimmelo tu perché non capisco. Ah, è un contatto fake di Esposito. Ah, vabbè, a posto. Che l'accanimento. Ah, è un contatto. Vabbè, può essere che è un fake, infatti. Anche l'accanimento è bello. Se uno magari fa un errore, lo riconosce, magari ti riesce a chiedere pure scusa, basta. Ma poi Esposito sta, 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 si sta via la parola a qualcuno, a qualcuno la via la parola is. A chi lo punto fai buono, a chi lo punto fai buono. Non accanite contro nessuno. No, se qualcuno piglia, allora, se qualcuno piglia a parola Esposito, Esposito giustamente si fa rispettare e dice a fa bocca a chi tempo. Se parlate con educazione, forse Esposito parlerà con educazione. È così quello. Il cane non vedo niente, la verità non lo vedo, non lo vedo. Leggi Flora, leggi Flora, ma io non vedo Esposito qua, che ti devo dire? Ma sì, vabbè, comunque voglio via. Basta, comunque voglio ma tutto cazzo pure a me perché non capisco un cazzo. A cadere non si capisce. Voi avete capito che a cadere non si capisce. Perché non si capisce a cadere. Io non riesco a leggere i commenti, mucca a chi dà morto. Mucca è morto con sti parla e non capisco che cosa. Non so che se si è esposto, non lo leggo, non so se si è visto. E non lo leggo nemmeno perché non lo riesco a leggere. Questo è. Un bel nome suo. Mucca a chi dà morto. Però così mi vado a credere, non di ma ci passa pure oggi. A 10 sono 3 ore, 4 ore in coppa. Volevo fare una serata, volevo mangiare una pizza con Barone. Solo perché il Barone se ne va. Ha detto, ma faccio pure la diretta e mi state cagando pure il cazzo, la verità. Quindi mi ha scassato il cazzo, noi andiamo a casa, la diretta è rotto, mi ha rotto il cazzo. Pure perché pure per senza niente, a essere pure che mo, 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 fosse mica io invece a leggere i commenti. Andate a fare in bocca a chi è morto, ci faremo rimane, non so se ci faremo rimane, state buono, buonanotte, stiamo tornando a casa, ciao, state buono, andiamo a fare. Come si sta? Coppa X, buonanotte, facete cazzo vostro, faccio ridere. Sì, poi ci vado pure.